Batman to go crazy against PRX Volume 2? Yes, that's exactly what I'm thinking. And I'm thinking Mako never has a bad series twice. Okay, I think Mako never has a bad series twice. It wasn't that bad. It wasn't yesterday. that. It was one bad map. Yes, okay. it was a bad map. That's it why did hurt the build diff a little bit, to be honest. Yes. But it was one. Yes, exactly. It was just one map. But I was a little bit on the fence here because today What do you is have, a Suka? rematch day. And if we Hi, look hi. at the scores from last time, and I think a lot of people have gone by the scores from last time, but I think when you're in a rematch, everything shuffles. So I was really debating putting Hyunmin at the top instead, and until again the What Komodo the penalty fuck? came up, and then I was like, oh, maybe I'll just ดิจูโทกิสวัสดีครับไฮเกมสวัสดีครับพี่น้าสวัสดีครับปื้มคุ้งสวัสดีครับไอคิซิโร่สวัสดีครับ across the แข่ง board. กี่โมงครับวันนี้10 นาทีครับเนี่ย And I'm going for Hyunmin today. วันนี้แอบกลัวนะรออะไรอ่ะวันนี้น่าตึงนะ DRX. Two rematches and Full Sense and Global and Paper Rex. Full Sense and Paper Rex won out the very first time. Was it 2-1 in both of those? Yeah, so it was kind of close, หิว especially. อีกแล้วว่าจัดกินอะไรดีเพิ่งกินหมี่คุกข้าวเอ้ยหมี่คุกไปอยากกินว่ะพี่น้าสวัสดีครับไอคิซิโร่สวัสดีครับ ตีนสวัสดีครับโมจิสวัสดีครับ I'm ZTX สวัสดีครับ โซจูสวัสดีครับ โอ๊ตสวัสดีครับบีสวัสดีครับเอ็นเตอร์กอดซิลล่าสวัสดีครับคูมาสวัสดีครับไฟดีไนท์บอยสวัสดีครับมีสวัสดีครับฟาบิโอซ่าสวัสดีครับเฮเตอร์เซนสวัสดีครับ แบล็กเทียสวัสดีครับผมมามอนสวัสดีครับเบนโตสวัสดีครับท็อปชอบสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม I mean, we had an interview with Termi where he told us basically, you know, they had to bring Hermes in แป๊บนึงนะ very last minute coming into this season. So I think the fact that they've been changing up their approach. มันคือหมี่คุกซีอิ๊วจัดไม่คุกข้าวกูงง changing up the map, ไอ้เหี้ยเอ้ย series and kind of สัตว์กูหล่อนเองอ่ะไอ้เหี้ยโทษทีใครเทนส์โบรกอัพ yes I know is very, very surprising. แบล็กบอยสวัสดีครับโอมสวัสดีครับกล้าสวัสดีครับไอ้เหลือบี The quality of the coaching staff and the core that exists. กินเหนียวไก่ทอดไหมพี่กินอยากกินเลยว่ะ this far, 'cause I definitely thought that they เดียบางเรื่องตั้งโคตรร้อนเหรอเฮ้ยของจัดแป๊บเดียวเองนะ And they looked really good on ของจัดจัดดีเหรอ ultimates. To be fair, ตอนรอเลือกตั้งกูนึกว่ากูจะระเหยกลับไปเป็นไอเหรอเฮ้ยของจัดโอเคอยู่ and you can just run Zeta into ของจัดคือแบบง่ายมากเดินเข้าไป if you're not คิวเริ่ม and you're playing that comp and อ๋อ you're เลขเท่าไหร่ครับตึ๊ดโอเคครับไปครับ โอเฮลเซอร์ปริมมี่ haven't had that all help me all help me bro play like slightly different. He's all help me bro adjustment since coming into DRX, right? I mean, he's played some เรื่องของจัดโอเคของจัดโอเค roles in the past, right? But playing it on a different team with different teammates is a whole แป๊บนึงนะ game, right? เขานับคะแนนกี่โมงมาแชทหลัง5 โมงใช่ไหม And the rest of the guys are kind of comfortable. Freeing is absolutely loving it, I'm sure. Back on the tail. I mean, it's นั่งรถไปนานกว่าของเขา3 นาทีเสร็จเนี่ยเหมือนกัน been able to ไม่ของเธอของเธอมันแค่ไอ้นี่ลงแค่นี้นี่ approaches ไม่ได้ไอ้นี่เนาะเพราะเธอล่วงหน้าแล้วอ่ะ FS ยำแค้นครับ วันนี้บอกเลย 2-0 DRX ก็แค่ขนม โอ้โหสาธุครับน้องชายอันนี้สาธุครับดีไอแค่ขนมก็สาธุครับหลัง5 โมงดีครับบางอาทเมลสวัสดีครับโอ้ยคาดว่าผลน่าเริ่มรู้หลัง6 โมงครึ่งเฮียแม่งทำไมมีอะไรให้ตื่นเต้นเยอะจังวะวันนี้แชทฮะทำไมวันนี้มีอะไรให้ตื่นเต้นเยอะจังครับทุกคน เพราะอะไรวะ Saw what's happening with Full Sense, to be perfectly honest. It kind of feels like Nongshim broke รีแมตช์เหรอใช่รีแมตช์ครับผม seems to have really shaken them. บ้านจะฝนตกไหมหลังจัดกาปุ๊บเดินออกมาฝนเริ่มตก จัสไม่ร้อนเพราะจัดชินกับการมีดวงอาทิตย์บนหัวไง ครับเฮียไอ้สัตว์ไอ้นี่บูลลี่นะไอ้นี่บูลลี่ตื่นเต้นอะไรมึงต้องไปลุ้นเนี่ยเอาไม่รู้ว่าก็นิดนึงอ่ะ ชนะ4 รอบอาจจะยาก แต่ผมอยากเห็นคนไทยในงานว่าถ้ามาสเตอร์ไม่มีทีมไทยมันเกลียดดู เฮ้ยมันก็จริงครับก็หวังว่านะครับเราจะชนะนะวันนี้เนาะทุกคนเนาะ4 รอบติด 2 win 2 L ตอนเนี้ย At least I see what you did there with cruising into. ตื่นมาเจอข่าวเทนผมเศร้าแต่ข่าวเทนน่าตกใจเลยนะเทนกับใครดีเลิกกันอะ Has been Jit Boys. I think he's having เริ่มกี่โมงครับเดี๋ยวเริ่มแล้วครับ hard time. On the IGL, he's not playing an easy role. เทนเลิกกับใครดีครับเลิกกับแฟน He is on งงเลย himself on his own ตื่นมางงเลย times to be calling everything. มึงกาพี่เต้ใช่ไหมบอกมาตรงๆบอกให้กูชื่นใจว่าอยากขี่ไดโนเสาร์ไปทำงานเอาเข้าไปครับ So far, when Full Sense look down, when they're not หากช่วง5 โมงเย็นยังมีคนต่อแถวต้องให้คนที่ต่อแถวลงคะแนนเสร็จ คิ ก่ ด อน ถึงนะคะพี่จัส เฮ้ยสวัสดีครับบินบี้ able to stop this, ขอบคุณสำหรับดูนี่ครับ lows are ยินดีต้อนรับกลับครับยินดีคิดถึงครับ extremely high. So we're just trying to ดี see ครับสวัสดีครับ WAD ground for Full Sense. แต่วันแถบฟันทอมดีไหมอ๋อแต่ว่าฟันทอมเฉยๆวันเดาดี Primi putting up record numbers in
มันคือใครเดย์ครับใครเดย์ไม่ใช่ใครแดนะมันคือใครเดย์เลิกกับเทนส์มาหาผมทำไมเลิกกันหนอเห็นเขาโพสต์ลง IG Story ว่าแบบพอมันอยู่ด้วยกันตลอดเวลาทำงานก็ทำงานด้วยกันอยู่ก็อยู่ด้วยกันทำอะไรก็แบบทำด้วยกันตลอดเวลาแบบงานมึงยังแบบงานเดียวกันอ่ะมันทำให้จะมันอิ่มตัวก็เลยเลิกกันครับเลิกที่จะแยกย้ายกันก็ไม่รู้นะเทนเห็นจันน่ารักกว่าเทนจะมาจีบกูนะครับพี่ชายเรียกพี่เต้ใช่ไหมบอกมาดีเดี๋ยวเราจะรอเต็มดูไดโนเสาร์นะแคมราแมนเลิกคืออย่าครับเขาไม่ได้แต่งเขาแค่มั่นกันบ้านหรือแต่งงานกันวะแชทโอ้ยศาสตร์ห่างกันเกือบ3 เท่าเฮีย ACS 123กับ319ครับมึงหมอยเทนหรือหมอยเซนกูหมอยเทนกูเลยหมอยเซนกินข้าวอะไรดีจัดกินก๋วยเตี๋ยวมาก๋วยเตี๋ยวดีไหมวันเดี๋ยวไปจ้าวันเดี๋ยวโคเค้งคู่วันนี้มีแต่ทีมคู่กัดคู่แข่งใส่บนจริงครับวันเดี๋ยวโรแมนติกแมนพี่ครับบอกให้ไอกรไปอาบน้ำหน่อยไอกรเพื่อนรักไปอาบน้ำหน่อยนะเพื่อนเริ่มนะกลิ่นเริ่มมานะสวัสดีครับพี่จ้าสวัสดีครับดาริ่งสวัสดีครับส่งยำกลับบ้านเหรอหวังว่านะกูไม่ชัวร์ว่าแต่งไหมกูคิดว่ามันไม่น่าแต่งว่ะมั้งนะกูไม่รู้คิวสวัสดีครับผมคิดว่าสวัสดีครับกูจะทำผัดซอสฉันได้กินก๋วยเตี๋ยวว่ะพี่ครับจานสวัสดีครับมาโลด็อกจะมีวอชปาร์ตี้ดูผลเลือกตั้งไหมจัสมันดูได้ไหมอยากรู้มันดูได้ไหมมันจะโดนคือมันดูตรงไหนอ่ะมันดูตรงเว็บไซต์ใช่ไหมคือถ้ามันไม่ได้แบบเป็นช่อง3ช่องอะไรอย่างเงี้ยกูว่าดูได้บนเว็บบนเว็บได้ถ้าบนเว็บได้โอเคเว็บข่าวอะไรอย่างเงี้ยจ้ามาสวัสดีครับงั้นก็ดูครับดูก็หลังดูแข่งคู่แรกเสร็จพอดีใช่ป่ะมันนับหลัง5 โมงก็รอก็แบบให้มันเริ่มนับไปก่อนนิดนึงดูละลายไม่ได้หรอจ้าถ้าดูบนเว็บได้ครับแบบเดอะสแตนดาร์ดอะไรเงี้ยผ่านเว็บไซต์ได้จัดอุ้ยไหนครับนี่ไงนี่เปิดทิ้งไว้เลยโหวต69 by the match อันนี้ได้ป่ะแชทเว็บนี้โอเคป่ะเว็บนี้โอเคป่ะเว็บนี้ได้อะโอเคไอวี่มอสวัสดีครับทานอะไรยังเรียบร้อยครับไอวี่กินหรือยังครับพี่จูได้ใช้สิทธิ์ไหมใช้เรียบร้อยวันนี้ส้มต้องชนะครับใช่ไหมจัสตัวรักส้มใช่ไหมวันนี้ต้องส้มแล้วเว้ยต้องถึงเวลาแล้วเว้ยใช่ไหมขอบคุณสำหรับ20ซุปเปอร์แชทครับขอบคุณครับส่งจุ๊บให้คนชื่อเฮงหน่อยครับเฮ้ยเฮงไลออนเพื่อนรักจุ๊บมานะครับเฮงเพื่อนรักนะครับอยากไปเข้าห้องน้ำเลยว่ะอยากปวดขี้แล้วจะได้ดูเซียป้าทีมสปิริตโดนย้ำไม่ได้ดูเหมือนว่าไอ้เหี้ยมันวัดได้ป่าวเมื่อวานเหมือนมีคนวัดแต่ก็วัดไม่ได้อะไรอย่างงี้ป่ะรอบนี้จะพลิกไหมหรอโอ้ยหวังว่ารอบนี้ทุกอย่างจะไปได้ดีนะครับเคนโซสวัสดีครับผู้มาดีครับเปิดโอเคเปิดโหวตนายแป๊บนึงนะพี่จัสว่า PRX ยังจูนไม่เข้าไหมครับรู้สึกเหมือนเคมียังแปลกผมก็คิดเหมือนกันครับก็รอดูครับว่า FS จะมีแผนใหม่หรือยังผมกลัวเหลือเกินไม่ภายในวันเดียวคือถ้าทำได้คือเก่งมากผมคิดอย่างนี้นะแต่ผมว่าไม่ครับในความคิดผมนะมันยากวิภายในวันเดียวแบบจะหาอะไรใหม่ๆได้อะแต่หวังว่าจะทำได้มาคือกูฝันว่า FS แพ้ 2-0 ไอ้กล้องร้องไห้เอาแล้วไงไอ้เหี้ยมีคนฝันละทำการบ้านเนี่ยดูสตรีมพี่ไปกินไปโอ้ยกินให้อร่อยครับเฮียเชนสวัสดีครับผมวันนี้ส้มแค่ชนะไม่พอต้องได้สอเกิน250ไม่ถึงก็จีเฮ้ยเชื่อมันดิวะ
ทุกอย่างมันถึงเวลาแล้วเว้ยของมันอ่ะ วันนี้ขอ3 แมตช์ล้ำลั่นเหรอเฮียเดี๋ยวเครียดตายนะเพียวจ้าสายบนไปทีมไหนบ้างสายบนหนองชิมอาคิวผมไม่อาคิวครับเป็นเล็กแข่งเหรอครับวันนี้เป็นเล็กครับคู่2 จัสแอบชอมมานานแล้วเป็นความลับระหว่างเรา2 คนนะเดียวเร็วๆนี้เราจะแต่งงานกันนะจัสเดียวให้แม่ไปขอนอนรอที่บ้านเลยเต้าหัวถั่วของเขาโอ้ยเธอไม่เขินนั่นเนี่ยโอ้ยแต่กูฝันว่าวันนี้ส้มชนะเลือกตั้งเหรอฝากดูสตรีมจัดไปบังคับน้อยเฮ้ยวันนี้มันต้องถึงวันแล้วเว้ยเนียนสวัสดีลูก ครั ค้า บ โทรจากสาขา2 สาขานะครับผม โอ้โห ตอบข้อ 2 สา ค ขาว ามลูกค้าในเฟซไม่ได้ แต่หำปลอมขนาดใหญ่สุดของทางร้านเราคือ169 โอ้โห 1,990 เอาไปทำอะไรกัน พี่เป็นลูกค้าคนแรกนะเนี่ยที่สนใจไซส์ใหญ่ขนาด ไม่ค นี้ รับ ลูกค้าชื่อจัสใช่ไหม ไม่ใช่ ครับ ครับ ลูกค้าชอบผู้ชายหรอครับ ไม่ครั ลู บ กค้าจะทำอะ เฮ้ย ไรครับอย่านะต้องลุ้นทั้ง2 ส้มเลยวันนี้ จริงเฮ้ยคนโหลดอภิสปิดฉันว่าไงครับ ผมไปเลือกตั้งมาแล้วครับอ ครั นา บ คตเราจะดีขึ้นแน่นอนผมจะขี่ไดโนเสาร์ โอ้โหไอ้น้องนี่มึงคือไอ้นี่เลยใช่ไหมไปไกลเลยเนาะนี่เนาะสำหรับ50 บาทครับหูฟังกับเอาหูฟังนี้จริงโนว่าชอบมาไหนดีกว่ากันครับชอบทรงอาร์ตินมากกว่าครับแต่ถ้าเสียงเหมือนกันครับคนโหลดเอฟเฟกต์ได้เหรอเฮ้ยเราเอาสปินอีกแล้วเหรอวะคือถ้าไปถึงสปินนี่กูกลัวอยู่นะแชทมึงว่าไงวะเดี๋ยวนั้นเราแบนอะไรไปนะเป็นไปเล็กแพ้ตกรอบวันที่ใครแพ้ตกรอบครับแบนเฮเว่นแบนเพร์ลโอเค ถ้าพี่เต้เป็นนายกขึ้นมาจริงๆประเทศไทยจะเป็นอย่างไงกันนะ เราจะเป็นผู้นำนะครับผู้นำในด้านอวกาศแล้วก็ไดโนเสาร์นะครับผมฝากไม่รู้ว่าหวังว่านะเฮียไม่มีอะไรเครียด I mean, how do you guys feel about your predictions today? เพิ่งมาเหรอพี่เพิ่งมาไปเลือกตั้งมาครับ I'm a bit worried. I think Full Sense has already let me down a couple of times when I backed them, so I've got my fingers and my toes crossed they can get it done today. จันมีคีย์บอร์ดแนะนำไหมเวนอม To be honest with my prediction of Full Sense, but I'm gonna stick with the boys. Okay. Firepower today. Exactly. I think they've had เราจะไปมาสเตอร์เว้ย เราจะไปมาสเตอร์ So I'm gonna go with Full Sense today, but really it's gonna be a 50-50 between these two teams. So we're gonna send it to the stage and welcome DRX facing Full Sense. เลือกตั้งนานไปที่ไป5 ทีอะแป๊บเดียวอะโอ้ยแชทมันจะเริ่มแล้วนะเว้ย เอาแบบไม่อวยออด3 แมปจบที่ฟลูเซนชนะ จัดไปครับจัดไปครับไปครับพี่ทีมเอาให้แบบแม่นๆนะพี่ FS เจอ G ชัวร์แล้ววันนี้แข่งสายกลางหรือสายล่างวันนี้สายล่างครับวันนี้สายล่างนะครับผมแชทใครแพ้กลับบ้านนะ เลือกพี่ใต้รับโรเบอร์ฟรีปีละ200 บาท ได้ขี่ไดโนเสาร์อีกในอนาคตยังไงก็คุ้ม โอ้โหไอ้เหี้ยนี่คือไม่จะเป็นไอ้นี่ละนะครับโปรโรบอกนี่นะครับ ขอบคุณมากน้องชายที่ไม่เจิมพี่รออีกแมตช์ที่ไปมาสเตอร์แล้วนะน้อง ขาเมียโอ้ตื่นมาดูอเมริกาเลยมีใครได้ดูบ้างอเมริกาไฮแรงหน่อยเหรอเดี๋ยวส่งลิงก์ให้เดี๋ยวก็นะ และอาร์ติสโนวากับอาร์ติกมังกี้ล่ะครับ โอ้อาร์ติกมังกี้ครับคนจัดอะเฮ้ยมา ผมไปเลือกตั้งแล้วครับ พี่ ครับ จัสตั้งแล้วเหลือเลือก น้องฮะแชมป์เหมือนเดิมนะขออนุญาตนะปรับดูนี่นะครับโอเคไหมเราดูกันมันเราเชียร์กันมันโอเคนะ มีหูฟัง IM แนะนำไหมครับพี่จัส ผมใช้ IM ตัวเดียวอ่ะที่เคยทั้งชีวิตเคยลองมาตัวเดียวครับของซิมก็อตก็เลยเป็นคนแนะนำไม่ได้ครับ ลืมกุละบอจูส55 แต่ ไม่ได้ มี FS สู้ๆนะ เฮ้ยเอฟเอสซูไม่ได้ลืมครับคือจัดเดี๋ยวทักไม่บอกหลังไหมว่าทำไมไม่ได้ตอบเฮ้ยมาแล้วมา Now we saw them in a close match against Zeta yesterday, and while it does leave us wondering about their strength, Coach Termi has a wealth of experience when it comes to rematches compared to the new coach Cruz. โอ้
DRX did get over the line yesterday in a close แคทเปิลโหวตแล้วนะอย่าลืมโหวตกันนะ They have made a lot of changes and on some maps it looks really good on others it looks a little bit more shaky I'm curious to see have they made หลังเสื้อมันคืออะไรวะกูอยากรู้ว่ะหลังเสื้อเขาคืออะไรครับแชท DRX อะ I know. That's all I'm saying. You know, if you're going to hand over the power, somebody's got to wield it. Well, that wingman looks really important. ชุดหล่อนะวันนี้โอ้ยขอบคุณครับ วันนี้ตั้งตัวไปแล้วหล่อดิไปเลือกตั้งดี เป็นจะเชียร์ใครครับฟูเซนครับฟูเซนสุชิตาขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับยินดีต้อนรับสู่โรตีแกงครับผมขอบคุณครับตลาดวันนี้ครับน้องชาย And we saw glimpses of that in the last match, but has there been enough time for FULLSENSE to outbrain DRX this week? Yeah, unfortunately for FULLSENSE, it's a similar story to Stage 2. They blow Yay. the doors off in the opening couple of series and start very strong, but then struggle when it really matters and they need to progress. They lose to Nongshim in the upper bracket, get battered on the second map. Surely they're going to beat DFM, right? Unfortunately not. They lose to มึงว่า DFM พี่ดีมคิดอะไรอยู่อ่ะ despite being the ไม่รู้เลยว่ะ overall เฮียกูคิดอะไรไม่ออกเลยว่ะตอนเนี้ย If they lose to a shaky DRX today, โฟกัสอย่างเดียววันเนี้ย serious questions about Jip Boys IGL and how the rest of the years look. Well last time Primi went plus 41 if I have it correct let's see if he เรา can ซื้อขนมปังเค้กใบเตยเทมีมากินไหมกินอร่อยนะน่า He needed to go ต่อ plus ให้บ้าน 41. เมืองล่มจมก็ตาม I ผ think ม that's จะนั่ง exactly ทำแม็ the กควีน point กลับ here. ไป You หา can't เธอไม่ rely ได้ just on โอ้ Primi. Just like โห how DFM can't rely just ผม on กำลัง Primi. ร้อยครับ You want the rest of the team เป็นไงครับผมจะกลับไปหาเธอให้ได้นะครับผม And ก็ขอให้ได้เจอนะครับขอให้ได้เจอนะครับ across the board for all their players. Yeah, I mean, Why can't we again, I have feel like I her? repeat แล้ว myself เธอก็รัก every time FULLSENSE มึง plays. เหมือนเดิมนะ Thai needs to show up. You need more consistency from Killua and Leviathan. จะรอดไหมวะต้องรอดดิวะเพื่อนซีนอส Too much. He's having to wield the จะได้ไปต่อ IGL. หรือพอแค่นี้ He's good and he's sharp for a คือไม่ couple ได้ of ตั้งมายัง rounds, but เรียกมาแล้ว he's ครับ got a lot to do in that role. I'm not expecting massive production from him. You know you're going to get that from Primi, but the rest of the core needs to be very well rounded because you know that DRX is going to be well prepped coming into this map, and you know that they don't want to lose to the same opponent twice. DRX มันล้อแมนยูกูเหรอวะ Consistency from the rest of the group of friends outside เฮ้ย of Primi แต่เมื่อวานแมนยูชนะเชลซีชนะนะเว้ย more and เฮี more ย consistency day in day ใช่ไหม out. We spoke about two เราไม่ losses ทิ้งกันเว้ย เราไม่ทิ้งกันเนาะ Right now they need to get a little bit confidence. แมนโก้ดีครับ Hopefully Primi is on one today but the rest of the boys are as well. You know, there's some talk about rematches. เชลซี and แต่ทำเป็น usually แต้มเดียว rematches, things แต้ม turn เดียว around, but I แล้ว was กูวันนี้ thinking อะพี่ about this Ewok, จะมาหรือเปล่าหงอะ who's rematch against Genji so many times and แต่วันนี้หงชนะ changed ครับ for a while in a row Yeah, it either. took like 2 years. So maybe, you know, คืนนี้ it- ลิเวอร์พูล it is ตามไปเหรอ gonna be เฮ้ย nice เฮ้ย to คืนนี้ win ลิเวอร์พูล for ตามไป your side. ตามไป Crowd is going to be the first destination, so let's เฮ้ย see แมป who ลืมปรับ has เดี๋ยวปรับให้แป๊บนึงนะ Yeah, so FULLSENSE, we saw them play this map against Zeta, and they destroyed Zeta on it. They haven't made any changes here. Killua and พี่เมย์ใครใน Primi FULLSENSE ไหม basically พี่ดีม just ครับ dog-walked the Japanese squad last time around. So พี่ดีม let's โน see if หนึ่ง it can be a similar situation today. And DRX are going to stick with their new meta of แชท the แมป double สองไม่เป็นไรนะ initiator. They're going ลื to ม go Bane Fade and it's going to be Hermes on the KO. I thought it would be other way around potentially, but no Teo actually. แล้วแมปสามมาส Ring ปีด is อะ not playing Teo, ladies and gentlemen, and Hyunmin อบิด once อ again บิด is going นะครับ to be on that solo Wele. He's going to have to do a lot and make sure that he gets the value from those two initiators. I think that's the fourth different agent that Hermes has played, and the third different role that he's Okay. played. I thought he was just going to be Yoru duty this whole competition, but they thought so just as well. keep putting this man on different agents. Definitely. Well, DRX in มาเล่น terms ส of อน grand อินนี้ finals หล่อ for ๆใช่ครับ Hermes, and คือ these guys จากสัมภาษณ์ของ DRX นะครับ becoming a very flex player. เขามาเล่นคอมสองอินนี้เพราะว่าให้ยำไปเล่นเวเลพอยำเล่นเวเลกับสองอินเนี่ยคอมโบมันโหดเว้ย It's attacking side first, so you're going to want to see, you know, the initiators, particularly the KO, brute forcing that Can AoE. we please lock in? Let's go, bro. A good launch What is the day, bro? for DRX to get into some post plans. พี่จ๊าใช้ซิมก้อนตัวไหนครับ พี่จ๊าใช้ EM6L ครับ Dog Don The cipher is not as common on this map, but it's something that they have enjoyed and ขอบคุณสำหรับหัวใจครับสวิต since last year. So playing against the cipher is a little bit different. เลือกตั้งวันแข่งด้วยดิเฮ้ย Going to default มี VCT มาวันไหนครับ ช่วงมาสเตอร์ครับมาสเตอร์ก็เดือนหน้า เฮ้ย เดือนหน้า ถ้าแพ้กลับบ้านเลยครับ วันนี้แพ้กลับบ้านนะทุกคน เราเคยเจอ DRX ไปแล้ว เราชนะ 2-1 นะครับ วันนี้กลับมารีแมตช์ในสายล่าง มาดูกันครับว่าเราคงฟอร์มของเราได้ไหม เรายังชนะ DRX ได้อยู่หรือเปล่า หรือว่า DRX มีการพัฒนาขึ้นมานะครับ ตื่นเต้น
Yesterday was a banger. It was a long one, and I think that we're in for a very similar ระบาดไม่ได้ปะเดี๋ยวครับ here today. I kind of expect that. It seems like these two teams, you know, obviously it's rematches across the board here today. Day 25, I'm waiting for RGX Randall. Bro, he's gonna come, bro. Now down in the lower คนโหลดห้าม bracket แพ้ fighting for their tournament lives. A lot of these teams we really didn't expect to be here, but we are here, and we got to see if there's been improvement. ผมใช้ EM ตัวเดียวพี่จันเลยเหรอดีไหมเราชอบไหมนี่ครับพี่โอ able to get that revenge against Full Sense, or is Full Sense able ถ้า to วันนี้ Full Sense ชนะแบบว่าต้นก็ชนะเลือกตั้งเหรอ very beginning, like our desk has been talking about, those are pretty much the biggest questions on my โอ้ mind. เฮ้ยขนลุกว่ะ Right there with you. Well, Con looks lukhe like lu the to con luk action is ready to unfold. So Đi let's hao go vậy, ahead em and sư. hop into this one. Map 1 of Corrode. Full Sense's pick. มา See if they มา can draw first blood over DRX. Let's see, the DRX is the only team in Pacific to have qualified for every Oh wait what champions. Oh And they want to continue to try เฮ้ย to กู make เพิ่งรู้ some นะ runs at the DRX เป็น Masters ทีมเดียวใน events. Pacific ที่ไปมาทุกแชมป์ There's only a couple of teams that made Oh, every wow. master or every champions, ครับ right? แชทยินดี Yes, but ต้อนรับ very, สู่ very few. VCT Fnatic Pacific นะผมวันนี้เราอยู่กับสายล่างนะครับ คู่แรก I think I ฟู feel เซ like น I'm เจอ missing. DRX นะครับ Probably, but we're stupid. So, That's true. into ใคร the แพ้ action กลับ we go. บ้านแมปแรกฟูเซนเป็นคนเล่นนะครับอย่าลืมโหวตกันด้วยทุกคน Skittles ใครมาใหม่ 0 ฝากกดไลค์ points ฝากกดติดตามกันด้วยครับ out. มาครับ Tide just tucked into the corner though, and there's not really going to be much scaling forward, at least not off the back of that one. As the Saturate now going to be connecting, and Mako gets taken down. สวยเนาะ Trying to dive forward, but immediately has to backpedal with the refract, and just like that, Full Sense find an opening kill, and DRX widely are held at bay. Really nice little setup there. Pretty simple, but the angles are good for the fight, so Full Sense doesn't lose any players. That's exactly what you want to see here. Get that early advantage. Get some middle presence being shown here. Give yourself a nice little เราเล่น stack. ดับเบิลดูลิทใช่ไหม Either cut off เขาเล่น any เป็น flankers ดับเบิลอิน or, นี้ you know, just set double up for a smoke. nice pivot. Leave Primi on his own. Hermes challenges, but immediately does not like what he sees. Lucky to not take any damage really there. And it's a quick pivot. And I think Full Sense just not completely convinced. Well, some damage found. Freeing trying to operate on his own here. Gunman Prowler will get the เอ check. อ Needed มาเป็นแก๊ง backpedal. มาเป็นแก๊ง from เล่น Kahlua. เทคด้วยกัน Swoops out. Relative safety as Primi hiding behind the box. Going to be haunts exchanged. So storming forward onto the site, freeing in mid, able to intercept two. Oh. Boys, and Ty now Leviathan as Oh. well. Going to be struck down. Freeing with a ghost. Always comfortable there as Hermes will fall. So 2 casualties, but DRX get the pistol. มันเอา Yeah, ตัวดัก that's มิด just แชท great มัน work เอาตัว there. ดักมิดมัน Super รู้อะ patient มันเหมือนมัน round รู้ from อะ DRX. Just trying to push and pull on the map a little bit, show presence in a bunch of คือเมื่อ different กี้เรา areas. สวย Keep แล้ว Full นะ Sense guessing. คนบน A เล่นรีเทคใช่ป่ะ After this early man แล้วคนบนมิด disadvantage, จะ losing ลวก Mako off the ไอ้ rip. แค่นี้โอ้โห just kind of drifting there. One player looked for it, but died so fast. Nothing his teammate could do but get popped in the ear. ตั้มเจเจมิสสวัสดีครับฉันเป็นโหวตนะไม่เป็นไร เราไม่เอา Nice พิโต้ start เราไม่เอาพิโต้ DRX. On to Full Senseไม่เป็นไร pick. Back in a flash. See what this looks like. Pretty aggressive push out of A main. Stalled up for a moment by a Prowler. Just 4-player ถ้า push. ผมจับนกโดโดเพื่อไปง้อเขาเขาจะยอมทิ้งไอ้หน้าหล่อนั่นกลับมาไหมครับ เป็นไปได้ครับ Just น้อง have that โด fancy โดนี่ hand. หายากนะ Maybe they would pass it over to Hyunmin given นะครับ he's playing the Waylay, but it แต่ would รู้สึก be ว่าความ up รัก with ข the องมึงกับ Marshal เขา for นี่ now. น่าจะยากกว่าอุ๊ยโทษนะครับคำสนุกแล้วป่ะครับ Just trying to let him lead the way and farm, but Full Sense is keeping it pretty close to the vest now. 2 players tucked into positions where they don't necessarily have to commit to a fight. ทุกคน ครับ คือ Now Primi การให้ไอเกหัวถั่ว move อ his ย่า way เจิ in ม towards the เข้าใจไหม site. ผมไม่เจิม Gone. เครื่องหมายสี่เหลี่ย Bane มเอาไปสอง find ไปให้ one แก quick little double take, and Jit Boys will fall. สนุกแล้วป่ะครับ Triple push now through that Viper ไม่เป็นไร wall ไม่เป็นไร in mid. อีโคไม่เป็นไร Around, they're worried about a deeper lurk. แชทเราเคยเล่นโคโหลดยังวะ All of DRX basically เราเคย forward เล่นไหม here ยัง on the โคโหลด site. So it looks like just a stack up in mid, just staying They tucked kick into off. the cubbies, and we'll go down to the spike. Should be the plan. เคย And we'll see Full Sense On can to Zeta. recover a little bit. Don't mind some of the early ideas, but I think just better understanding of the map here by DRX so far. DRX is Full Sense is pinging out where they want to go tie to the spike. อืม Yes, DRX did not want to do that. ไม่ I was เอา like, คิกออฟ wait a นะเอา minute. คิกออฟนะเอาคิกออฟ Red pings. Gunman will linger around for a little bit, but I'm not sure if he's going to find anything. Will just tuck back over towards that defender's spawn.
โอเคโอเค Spike to go off, 3 players to go down, and that is a flawless anti-eco from DRX. Okay, good start. DRX อ๋อที่มันซ้ำศพนี่ว่าใช่ไหมจำได้ละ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  have to จำได้ละจำได้ละ what else comes through here. Yeah, gonna grab another rifle. Ooh, what an angle there for Bane. เคยมึงลืมได้ไงไม่ได้ลืมมันแค่แบบมันเยอะมันแข่งมันเยอะในหัวไง Oh, well, production got back to us. It is just DRX and Fnatic with 5 champs appearances. Okay, just DRX and Fnatic. โอเคมาเรานี่ DRX and EDG 4 times. Yeah, okay, that makes sense. Quick double dash forward. Gunman trying to take some scaled space here in mid. Nothing going to be seen over towards yard connector, so just refracts back. At the same time, though, this insert is coming through, freeing his way all the way up into A main, but spotting out nothing. Leviathan there around the corner. Klua now. โอ้ไอ้ฟิงน่ากลัวว่ะ Fring just staying tucked away, but will be revealed. รู้ข่าว Spot goes out, so has to clear that. And this does force Fring to start to give up this space. Yeah, there's just a flash over the wall. Now a tap of the spike at B. Hasn't pulled anybody from Full Sense just yet. Gonna leave Primi mid. Killua there to back him up. Pings come down for DRX. I have to read this, otherwise Primi might just be a very easy kill pickup here at mid. Rifle that they do have available, but Primi's able to find the headshot and gets out. Crashing to safety. Killua now holding close, looking for the kill. Looking to overwhelm Primi on the swing. Ends up being whippy there, but Ty sparing their blushes in mid. 30 seconds left. Guns down 2. Flash sent his way, turns that, but Hermes with the Spectre still able to find the kill. He took the Phantom. Mako now joining in as well, making plenty of noise. Just jumping forward, looking for a weapon upgrade, and will be able to find one. Sights now set on B. Time starting to ท่านบอกกู dwindle. เป็นคนไม่ใช่หุ่นยนต์ Moving on to heaven. ไอ้เหี้ยในสตรีมมันกล้องโคตรนัว Just below. Jit boys. Nearly dialed in on that one, but Mako with a peek into connector. Coming away with the kill. The cam not seeing anything. Ping reveal. Remaining. It's Hermes, and now it's Mako. Try to clutch it out, okay, but okay, Leviathan okay, will okay, be okay. able to take him down, denying Oh the my clutch God. the conversion. Oh my God. Full Sense still lose out on 3. Yeah, and you Papa, can the see passive the ship big up. picture game plan from Full Sense here. Throw bodies at mid early. Try to make sure that you control that space. ถ้าแพ้ต้องเปลี่ยนโค้ดโอ้ยไม่แต่ยินดีอะไรวะเพิ่งเข้ามาเอง I think อย่า other รี than บดิ a little bit of a whiff from Primi, this probably would have been much cleaner. Don't see this every day that he kind of looks a little rough. But fortunately, like you said, Ty there. เสียวว่ะ Make sure that it didn't go แค่มึงเคยเป็นความรู้สึกที่แบบ Nice flash from Hermes. ก่อนแบบมีใครเคยเป็นไหมต้องพรีเซนต์งานหน้าห้องอ่ะแต่ก่อนมึงขึ้นไปมึงแบบท้องมึงแบบ เสียวๆว่ามึงแบบปวดท้องอะไรเงี้ยกูรู้สึกเป็นอย่างนั้นเนี่ยตอนเนี้ย Yeah, would have been a massive spiral out of control. Yeah. As Outlaw going to be carried over here for Gunman. 3 players susceptible, but Klua Jit boys do have that full armor. Now they มันวิวว่ะมันวิวว่ะ There. บูวิวสวัสดีครับ Take a second assessment as to how they want to pilot this defender side. Leviathan, though, might just be challenging in the main alongside Ty, so you have a bit of a double face freeing. Some minor tags, but is able to keep himself alive. Got both the trips at the front of B. Jit boys looking to play off of that. Primi there, just resetting the TP แบบแรกฟูลเซนครับฟูลเซนเป็นคนเลือกครับ much further back this time for Full Sense. They're going to give up the space. Feeling like maybe DRX would have some answers for their mid aggression. Flash over, paranoia in. Looking for the grab, sees that there is that chain, so Klua just offered up the Gunman, not much to do. No real recourse. Just like that, player advantage over to DRX. The plant gets ready to come in, but Primi is nearby. Spike planted. Swinging around, looking for timing, and will be able to find one as Hermes does fall, but Hyunmin's there for the trade. Be right back. Swings it right back in to their favor. There's Ty now. His damnedest gets that. คม Well, okay, wallbang headshot. มันอยู่ข้างนอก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  Able to อุ้ย find a kill that ไอ้ leaves เหี้ย out แต่มองไม่ just โดนบอม Fring. เฮ้ย Paranoid here around the corner, does have the bite available, but the hold to half about to come through. Drops it in, and Leviathan gets it done once again. Oh my god Just have ใจ to wait หมด this เหี้ย one แต่มอง out. ไม่โดนบอม It's already held to half, so all good. Will be the pass over there on the tie. Getting ไม่ that แต่เมื่อกี้มึง conversion เห็น pass แชทมึง online เห็น as we get ไอ้ tied up ฟิงป่ะ 2-2.
Yeah, even เลอะ though โค the ตร beginning ไกล of this อ่ะ round doesn't go well for Full Sense, I can see the thought process behind how they're setting up on the B site for the anti-waylay. The trips at the front, the C's is just too early. It lands exactly where you want it. The util, I should say, but Hyunmin just เดี๋ยวมัน outdoes him. ทำแผนมา There's ไอ้ an จันทำไง attack ดีไอ้จันมึง onto ใจเย็นปื้ม Killua. ไอ้ปื้มเพื่อนรักใจเย็นก่อนหายใจเว้ย But you have the trips at the front to cut off ไหว the ไหว reinforcements ไอ้ behind. จันโคตรลุ้นไอ้ the เหี้ย waylay ลุ้นนี่ there. วะ There is a แพ้กลับ commit, บ้านนะ so เว้ย I get what they're doing. Right ตอนแรก idea, กูนึก just ว่า the อะไรนำนะ execution จังหวะปาด just a แม่ง little off. So all things considered, not bad. The overflash here from Hermes. By the ทำไม way, ปรับดูเนี่ยขั้นต่ำ100กันเลื้อนไงดูแข่งก่อน Yeah, all time, but that desk was ดู highlighted. แข่ง We ก่อน hadn't ดูแข่ง really ก่อน seen any KO in Pacific until what, yesterday? yeah. And Same with that breach. Yeah. There's once again that trail going through, but Jitboy's just going to be dancing around the cage. Sorry, Killua eventually able to wrangle Hermes in for the kill. Killua looking for a little bit more, but Bane able to hold his own. โดนสโลว์ไม่ใช่หรอ Load up his thigh, send out that convergent paths, pushes into heaven, is able to find Mako, gets the spot on Freeing as well. Slow them down. Spike planted. Saturate not going to connect there. Gets more damage. Bane down to 2 โอ้ health. มันเอา Nightfall สุด now. ใหญ่เฮีย Maybe not the most necessary, but DRX desperately wanting to win the round, and they do so with 2 players still alive to regain the lead by 1. Yeah, อาร์มี่ things เขาเป็น getting a little 74 bit ครับ uncomfortable on site there. Players swing in up the ramp. Find a nice opener. What a shot there from Bane with the bandit. เอาจริงป่ะแต่ตอนนี้นะ DI 5 คนนะ กูกลัวฟรีอิงสุดแล้วเว้ย Ty a little late with that กูพูดจริง convergent paths. ไอ้นี่มันเดินเลื้อนอ่ะมันเดินแบบ Maybe been a different round. ดูมันดัก again มิ if ด the ดิ util's โอ้ just a little bit more time. ต้องเอามันให้ได้เหรอในมิดอ่ะ Could swing these rounds their way a little bit better. Quick push out from Ty. Didn't see anything. Prowler to reconfirm has to be cleared. So you know there's แล้วสุด presence. มนในใจทำไมกูไม่ต้องในใจแล้วจังหวะเนี้ย Has to be a weaker buy other than Ty with the ยำ Phantom. ยังแปลกอยู่ไหม่หลังผ่าข้อมือ Remy, just นิดนึง a classic even. แต่ว่าเริ่มดีขึ้นแล้วนะ พอมันมาเล่นไอ้ดับเบิลอินนี้กันน่ะ I think somebody would offer up a sheriff to this guy. I would think that, yeah, or give him his give him the bandit. Either way, no command at the ready and the convergent paths, so a lot of options here. No more TPs for Primi. Might be saving up for an op. Yeah, might be the case. That does seem likely. Smoke blooming now here on the main. 4 players stacked from Full Sense. Just opening up with a couple of shots. Paranoia will fly through. As spot out on the Leviathan, right as that smoke blooms at yard. The flash going to be connecting. And Hermes going to be taken out of the equation. I think right as he tries to pop the ultimate as well, so that ends up being just lost completely. Hyunmin, however, on the entry, coming away with 2. Primi, Killua, both going to be taken down. มึงเอาสุด Go จัด on อ่ะ to the side, a wrap from Jitboys trying to work his way across to main, but Ty, the one with that Phantom, only 11 health to speak of and work with. ต้องเซฟแบบบอล Might just บอล be ต้ the องเซฟ call ว่ะ for him to save ตังค์ and ไม่มี see วะ if น้อง Jitboys can เรี maybe ยกกะ get โล some more damage in. As it looks like that is in fact going to be the case, and he will be able to find at least some damage. Solid shot onto Freeing. 4-2 เราหน้าบายเอาเราหน้ามา Jitboys going. Re-wrap into yard. เราหน้า That's what I เรา hope มีอัน he's ติ doing. คิวใช่ไหม ถ้ากองใน1เรารีเทคได้มีของรีเทคด้วย An exit. โอเค Well, let's see if he can. Yeah, plenty of footsteps coming his way, so we'll just try to play for a bit more damage here. But what? Okay. What? I think he's ย้ in midair. He might have been. It's still not going to beat yesterday's. hell No. Nothing will. Nothing Oh will. my Nothing will. god Gun here. We'll กู see เข้า if ใจว่า Autumn เลื่อนมัน has โลนะ a better แต่มัน go กระโดด of it. ยิงแล้วมันยังโดนอ่ะ In Hey. the second series That later poor on. guy. I mean, he had Bye, a hell of a final map, so. Oh, yeah, he มันกระโดดยิง definitely แล้วมันยังโดนอ่ะ came out very nicely in the end. One enemy remaining. Yeah. 얘네도 방금 어디 올지 몰랐던 것 같아. 맞아. Time out. Oh, Jinx sometimes off. that can just happen, Wait. but first time Lao out siya, call man. of the day going to be coming through. And unless it's some weirdness like we Lao. were seeing yesterday, yeah, it's going to be Full Sense, not DRX calling this one. ไอยุนมินมันมาเหรอ ครั้ง All นี้ is เหรอ right in the universe. Yeah, so one of the things that I was talking with Cruz about with this team is, you know, you start out hot, you come in and things start to crumble a little bit, and
you know, what do you make of all that? And he's just like, you know, man, it's hard because, you know, when I'm IGLing, you know, it took me, he felt like 4 years to really get a grasp of the game and how he should be calling and all that stuff. And now he's trying to give a guy, you know, like Jit Boys, who's only got a couple months. Crash course. Right, exactly. And he says it's hard for them to internalize some of the things he's saying. Like, they might understand it, but they don't, you know, fully understand how to implement it in game. So trying to build this young, พี่ทีมคุย talented กับ team แคท for เตอร์นะครับว่าแบบ sure, but getting them to really start คือพอมันแบบเริ่มเราเริ่มโหดเราแบบสตาร์ทดีแต่พอกลางเกมมันเริ่มแผ่วอะไรเงี้ยมันยากมากที่จะแบบว่าคุมเกมได้คือเอาผมเป็นตัวอย่างว่าผมเป็น IGL ใช้เวลา4 ปีกว่าจะเข้าใจวิธีการ IGL แบบดีๆนะผมและตอนนี้ในระยะเวลาสั้นๆการที่ผมจะเอาสิ่งที่ผมเรียนรู้มาให้แบบจิตบอยภายในแป๊บเดียวอ่ะมันยากมากครับคือน้องๆเขาเข้าใจนะว่ามันต้องทำยังไงแต่พอเอามาปฏิบัติจริงๆอ่ะมันใช้เวลาในการเข้าแบบทำออกมาให้ได้ดีจริงๆครับนะครับอันนี้พี่ทีมคุยกับแคทเตอร์นะพี่ทีมพูดสวัสดีครับเป็นกวินด็อกสวัสดีครับสวัสดีครับผมใช่ครับเอ้ยเหมือนเดิมนะอันนี้ไม่ได้มีอะไรนะแต่แค่เตือนสติทุกคนนะโอเคนะเตือนสติทุกคนว่าดูสนุกเชียร์เต็มที่ดูให้มันไม่ได้เชียร์ฟูลเซนไม่ได้ว่าแต่ถ้ามึงเลื้อนมึงด่าเพลเยอร์มึงพิมพ์อะไรที่แบบปัญญาอ่อนกูฟันนะโอเคไหมกูแบนหมดนะไม่ได้บังคับให้เชียร์แต่อย่าเล่นนะแข่งนะครับโอเคไหมเตือนไว้เตือนสติไว้มาtucking into the smoke, sending out the flashes. Spain just going for some frantic counter spam out towards main. จะด่าอะไรด่าพี่จัดพอครับใช่ Clone cleared, Bane dropped, Mako on the approach here from behind. Gunman, however, takes the point, rushes out, is able to find a couple kills, and Mako now getting ready to try to strike. It's just tight, corralled in, bullets running low, but Bring's got a shorty. High will fall. Fortunately for Full Sense, that timeout call not going to convert into a round win. DRX now up by 3. Yeah, they're pretty quick to get their players into place to try to do something about the hit, but it's just such a strong push from DRX that they can't challenge it at the point of contact. The plan goes down, the pick goes down, and all the players here from DRX really wise to just back off into that towards that short link area. ถ้ามึงจะยิงอย่างนั้นน่ะ Because it makes it a lot harder with all the pieces of Full Sense to get into a position to do anything about that space. You don't have. Tag. Yeah. You don't have any mollies to clear out that part, so you have to do it with bodies. Do have enough here for most of a buy. A Guardian for Killua there was the receiver of a little bit of early damage. And this time, Primi again tucked into that corner. This time on the B side. TP goes down. For now, DRX being patient. Read of the tendencies so far on this map. Ring though, holding here. Leviathan getting closer and closer to swing forward, and there's the headshot into the spray down. Damage exchange between the two of them, but กูรู้สึกได้เลยไอ้ฟีอิงตอนนี้มันบอสแมปวายเฮียเนี่ย Smoke's now gone, but a very good trade from Primi. Catching Mako as Bane spotted. ไอ้คิวสู้ต่อคิวสู้ต่อ Be able to find that kill, but Hermes certainly will. Great flash. Weakening the Yoru. Hermes go for the swing. Kill found, 0 point. Getting the catch there on the 2. Nightfall sent out early. Find that before the suppress comes in, but freeing, still firing. Kalua fighting back. 2v2 10 วิ 2v2 clear the haunt time, starting to dwindle. มันแพ้ให้เราเปิดเหรอ Shots, Bane just trying to keep him pinned in the corner, not allow him to go for the peak. As he wraps around to heaven, Kalua, has he sensed it? Yes, he has. กล้องให้หน่อย On the angle, but it's just too damn low. He needed it to be an instant headshot. Now it all falls down to tie. มันรู้เลยว่ะไอ้เหี้ยมันรู้เลยว่ะมันรู้ไทมิ่งเลยว่ะ 6-4-0 at the moment, looking to make that 8. Angle to try to check, but freeing has just been so damn snappy today. It's another 3K for him, another round win for DRX.
Just a few little minor things that Full Sense kind of makes some mistakes on re-challenging this angle because you get the damage in. You know, I think there was a dink there. And Leviathan thinks he can go for the kill. Jitboys pushes, his trip gets cleared by Hyunmin there on the B site. And he wants to swing that, but the angle wasn't being covered towards the door. I think he's assuming that Kilo with that Guardian is going to be watching the entrance to B, so he can try to challenge the player that he knows is on site and pays the price. มันคือ DRX คนละทีมกับวันแรกเลยปะวะ ทำไมผมรู้สึกว่าเพลงมีเล่นแปลกๆรู้สึกเหมือนจะเอาตัวเองไปเสี่ยงกว่าเดิมอารมณ์แบบอยากยิงอยู่เพราะผมไม่ได้มาดูนานเลย More rough this could be, but never mind. วันนี้ดูติดวัดหรอ Boys the one out in ความส front, นุกน้อยนะ taken โอ้ down. Thought maybe we'd see some wallbang ไม่รู้ว่า damage เป็นอาจ onto จะเป็นแผนก็ได้ครับ Leviathan, but ไม่รู้ว่า to avoid เรา that. ทำได้แค่เชียร์ That ไว้ was a เกม sight มันยัง that ไม่ was จ the บ one เนาะ that he saw. So the rest of them going to come as a bit of a surprise. Hyunmin able to find a second. Bane caught up in the saturate, but now they're swinging around the back. As well as Hyunmin just continuing to be accurate as all hell. เกมมันยังไม่จบเกมมันยังไม่จบ Will เว้ย be able to keep them ใช่ปะ back in with an advantage. Primi made his exit and wasn't able to grab a ขอบคุณครั gun. บ So still 74 ครับ does just JP have ขอบ that คุณ share. ครับ Potential for this though. ไปด่านไปไซส์คิวด้วยดิ Headshot. ไป pull ไซส์ back คิวด้วยดิ away. คิวน้อง Break the line of sight and isolate these kills. ขวาหลัง That's the way that he's gambling, but he does get himself Wait. tucked behind the box. wait See Frame Watch it. taking that 30 into consideration. Does have a bite, could send it, but Wait. instead will just be going for Cue. the plant. No. And here comes the swoop. And there goes Freeing once again. Fastest draw in the West. It's DRX. A lead locked up at the half. Wow. That is I think we're cooked that so good for freeing. Hyunmin just so steady so far. Absolutely just in control of this game. One enemy remaining. Hitting everything that he seems to look at. He's been really snappy. โอ้ And that is so โอ้ย good. 박스에 있을 것 같은데. ปิงเพื่อน 한명 넘어가라 มึง 이거 มึ 좀. งมันล้านบอสอ่ะ That's really good. ยำ14-5 ปี Now อิ you ง got another 11 คิว conversion pass. Hyunmin's going to take this corner again. ใจล้ม There's a ใจ haunt ล้ม to set him up so we can keep 75ได้ไหม scaling. 75ได้ไหม Wow, they are gonna 75ได้ไหม hammer onto the A site. Need to try to intercept some players here. Look at Hermes waiting behind. Well into the back. Still being watched there for a brief little moment, but now Primi pulls off of that angle. Conversion paths at the ready, sends it over towards Yard. Looking for the slow up as that scale continues to come through, but they are wise to this. Kahlua is watching the angle and instantly is able to find the enemy KO, but Primi's going to be caught up at the same time. And then pinned into the corner, looking to try to flush him out there. Is Ty, does manage to do so, but Mako has the trade, but now your boy's getting involved. Finds Bane, but Mako. โอ้โหไป Quick เล่นในสโมก peak timing, Shorty in Oh, hand, but oh, Mako dragging the Hey, shots up, gets theคือ headshot before the Shorty can sing. มึงจะผลักกันยิง DRX now 3-4 ตัว up 8-2. แต่ละราวไม่ได้ That's นะ a เว้ย great round. Love Hey, this little hey. setup from DRX. You're Hey. using all of this early util to just send it up mid to set Hyunmin up to make the Oh. entry to take the space. Yeah, มัน that's ยิงตัว filthy. หน้าและตัวหลังแชทในรอบเดียวกัน มันทำได้ไงวะ Getting him through the clone. Unfortunate. Sick. That's so sick. 어 얘들아. Have that shorty jumping at you and just pop him in the air. But, you know, you have that info and then you can use that convergent pass after you know that they're going to be in a spot where it's likely to hit at least 84 one at the very worst. ได้ไหมเพิ่ง So เกมแรก just เพิ่งเกมแรก really ใช่ครับ clever stuff from พิ่งเกมแรก DRX เจ้าคน and Full Sense just fell for it. Hook, line, and sinker. They're just out thinking them all over the map right now. Double dash forward, looking for the saturate, freeing able to avoid that. Bane as that second layer, just Bro. swings in and Primi Bro. gets Bro. sat down. they are ready they are ready 2 charges away มัน from พร้อม eventual มาก trip that we might not get to see for the remainder of this half with only one more round to be played out after this one. Flash over, swing into main. Tuck back from Leviathan. Bane spotting. Continuing the challenge, both players feeling it, but the convergent pass comes through. Bane should be dead, but no! Holds his own! Feet planted, crosshair aligned. That is devastating. Hyunmin on the peak, able to spot out the remaining 2. DRX immediately know that they can try to backpedal this one, but as they pursue, frantically, desperately,
looking for these kills. 30 seconds left. Bring still manages to find the punishment. Gunman caught in mid. Kahlua down to 40 versus 4, and there is just no hope in hell. Has to stay tucked away and pray that he can retain this weapon. We're seeing champs form Bane, where he's just destroying everything he looks at. I mean, all of them right now. Yeah, they're all really dialed in. And this was one of the things that I was considering coming into today is A, rematch, but also B, DRX just played yesterday. And we've seen so many times when a team is running through a gauntlet, when they're playing back-to-back days, they're usually looking better and better as time goes on. Yeah, a lot of players like that because you feel comfortable. You feel like, you know, if there were things wrong with your mechanics, or something, it's easy to fix. It's a quick little fix. You're just getting warmed แค่ up. เกมแรก You're เกม really สอง just กู in โอ้ control ยอย่า of ปื้ your มเล body ย a lot more because you have that experience there already in your mind. So you, Oh, jeez, See this from Bane's Look perspective at after he gets นัด all เดียวปากแล้วก็ยังไงวะโอ้โหเฮีย he's a precog. He's โอ้ seen ย the โอ้ย future. มึงดูมันดิมันบาแล้วแม่งโกเคซี่กันแล้ว Swimming in the goop pool, and he's just reading the future. If anyone hasn't seen Minority Report, then you ยิงกัน should. แบบ It's a นี้ good เจอ movie. ทีมชลบุรี what I FC said ยั was งแพ้ very bizarre. It was. ชลบุรี FC เหรอเพื่อน It's a great movie. เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ Ken, you do get the Oh, ID, so and we're you still also going to get see. info. Yeah. So you can see that Full Sense tries to make a little bit of a change there. Have that camera to check for that box, but doesn't really ใคร amount นั่ง to ข้างพี่ทีม much. ดาไวเหรอไม่ใช่อ่ะ Other พี่ที than เลิ a ฟนะครับ little ที bit เลิฟ of แฟ extra มิลี่ space in mid. So they can make this a 9-3. กูต้องกูแค่ Obviously, this คือกู was ว่านะ DRX's ไม่ได้อะไรนะ favorite side of the map. But still, this is ต้องรี a เซ็ต bit หน่อยอ่ะ more than คือ you'd like to give up for sure. กูรู้ว่าน้องๆเก่งเว้ยแต่กูรู้สึกว่าวันนี้มันแบบ That pistol round ดู is, กดดัน no ไหม matter ดู what, แบบ going to be very important for Full ใช่ไหม Sense. มันไม่มีตัวฮิวตัวบัฟตัวแบบชูกำลังใจหน่อยวะตอนเนี้ยกูต้องการว่ะ Maybe try to catch them as they're thinking about going for the plant or just trying to get the waylay on the way in. But a couple ults. Both of the initiators have ults for DRX. Similar with Killua, Chip Boys has his, so wait and see how it all plays out. Dodge the first. Send paranoia from Leviathan to try to slow them up, but Gunman already dashing forward, เอา gets มัน himself เอา situated, มึ finds ง the ดูมัน tripwire, แบบ but he will ไม่ get กลัวอะไร cleared เลย out. อ่ะมันเอารอแดกเข้ามาเคลียร์ไซส์แบบ Routed here, just pulling away. Spike planted. Full Sense, get the full forces. Ready to try to attack in. อันติเวเลอ่ะ Full sent out. Goes across ลูกกี่ two. ตัววะ2เหรอ Gunman dialed in on this angle as the swing gets ready to come through, and shots Oh, end thank up God. being a bit whippy. Mako holding close, going to be good for one. Bane finds another, but Kahlua swiftly takes him down. Hermes trying to steady it. Finds the first. Gunman gets the other, and now it is Kahlua. Needing to swing this corner, but the bite will hold him back. Push in, now down to 17, just whittling away, and death by 1,000 cuts. Shorty at range, not going to be able to find it, but Hermes shall. 10-2 at the half. โอเค DRX. NT There's a lightsไม่เป็นไร out performance over Full ไม่เป็นไร Sense from that attacker side. No doubt. And so many great things. Liking the KO change in terms of just the flashes. They have gotten a ton of value. ไม่เป็นไรกูยังเชื่อมั่นแชท มึงเชียร์มึงก็เชียร์สุดเว้ยมึงเชียร์มึงก็เชียร์สุดเว้ยใช่ไหม11-1ฟนาติกเราก็เห็นมาแล้วมึงเชียร์มึงก็เชียร์สุดเว้ย Primi looks a little off today for sure. Whereas DRX on the other hand. เกมมันยังไม่จบ And even when they get ตาม caught. แมปแรกครึ่งแรกกูบอกเลยเล่นไม่ดีแต่ใจเย็นเกมมันยังไม่จบ Well, a bit of time for Coach Cruz. Get back in here and try to put together some game plan. Obviously needs to start from the pistol. Find that perhaps. Who is the best IGL in Korea? Oh, that's my god what Very slow starts from ตามสถิติมีคนเคยบอกว่าใครได้แมปแรก rare where we've seen all จะแพ้ซีรีส์ใช่ไหมมีคนเคยบอก but across the course of his คุณลิเล็กสวัสดีครับ we have seen that warm up come in, and then when they're fully awoken, they have been scary. That's where they've been able to really deal their damage. ดูสินะแต่ละคนใจเสียกันหมดใจเย็นดิเฮ้ยนักแข่งมันจะยอมแพ้ได้ไงวะเฮียคือพวกมึงจะยอมแพ้กับนักแข่งไม่ได้เว้ยใช่ไหม
too much. เขายังสู้อยู่เราก็ต้องสู้ดิวะแชท Now, to be fair, in Pacific, oh, from Busan, okay. We've seen this a lot, Pacific, where teams just lose their map picks all the time. Sure. So I don't know what to make of that. And again, you are. ครับใครเข้ามาใหม่ฝากกันนิดนึงช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อยช่วยกันนิดนึงครับใครไม่ได้กดไลค์กดติดตามบ้านแดง3,000 กว่าคนอ่ะฝากกดไลค์กันหน่อยดิ500 คนได้ไหมครับ500 ไลค์หน่อย500 ไลค์หน่อยบ้านแดงช่วยหน่อยเร็ว Killer currently holds number 1โอ้อ่านไม่ทันมา That's a quick retreat here from Vayne. His headshot percentage is better than their pistol win rate. Wow. That's a stat. Holding close, Vayne. I mean, it's just Ty by himself. Why is no one else going with him? Kahlua nearly getting caught there. Hyunmin continuing to pursue, though, because he's got the refract. Swings the corner and will get shut down. So a nice shot in reply. Waylay's out of the equation here for the rest of the round. Freeing still nearby, and Bane now tucked in behind the box. Swing out and Freeing continuing to excel with that ghost, but now going to be forced to backpedal. But look at the damage on these players. 62 health between Primi and Leviathan. One enemy remaining. Oh. And Mako will just go ahead and quickly put them down. Both pistols to DRX, now up by 9 rounds and 2 away from claiming Corrode as their own. Yeah, that should be nailing the coffin for sure. Just seeing if 9875 Oh my god what มึงเห็นคิวป่ะเมื่อกี้ I don't know what's going on there. That's หรือว่ามันเป็นแผนเราจะเอาแบบ9คือเราจะเลี้ยงคิวกันหรออ้าวมันเป็นแผนหรือเปล่าแชท Freeing just playing his มัน angles เป็นแผนหรือ nicely, เปล่า hitting มันเป็น his แผนหรือ shots. เปล่า Mako แผนเลี้ยงคิวอ่ะแผนเลี้ยงคิว banged ไง up, and he's there to make sure that they don't get any entrance from elbow. Well, the force buy necessary here. Kai up and over has that. Oh, that Bucky in hand, but he doesn't even get to shoot it. Just eats an immense amount of damage on entry. แผนกลับบ้านโอ้โห Just ทำไมผมก็เชียร์อยู่ดีคนไทยสู้ครับใช่ไหม awkward for Full Sense. It แช feels ท like they're just อาจ not จะแพ้แมปแรกอ่ะพูดตรงๆอาจจะแพ้แมปแรกแต่แมป2มันยังมีเว้ย I don't know what else จริ to งดิ say. แมป2มันยังมี Saturate. High value. And clipped on, I believe, at least 2 there, but they're able to back away as that expires. This is going to be a big 3-2-1 go. And it's going to be a meat grinder from both sides, but Temna with the judge. Look at the try to shut down. It's only going to be good for 1. Kahlua finding a second. Spring now, getting corralled and taken down. The push forward from Kahlua, able to find the enemy Viper. Now gives them a player advantage and weapons upgraded. The Hawk, Hermes trying to reposition. Snaps on for 1, nearly finds a second. Has to do a double take with Leviathan, just 3 HP. Versus Mako. Puts one right through the shoulder. Sends him to his grave. Close, but just not quite close enough. ใส่บอกเลยวะเนี่ย Force buy does not get them the win, and DRX now have map ไม่อยากอ่าน point. มินเลยวะ Yeah, it's just so brutal when you can't even get a shot off with the Bucky on your Waylay entry. You lose all of that for your A hit. You don't have anything left. I didn't see any flashes. I saw all the fade util gone. So you're trying to just brute force your way through. So it's like you called it, man. It's going to be scrappy. You're going to take a lot of damage getting in here, and you're giving these late rotating players an opportunity. You're not going to fool Mako with that TP. He gets the read quickly. Bane loves what he's seeing. Gotta find something here. What do you got? เฮ้ยไอ้ A กู hero บอกแล้วนะ rifle for Jet. วิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ถ้าใครเลื้อนใครด่ากูแบนนะพูด Half จริงนะ armors with a couple guardians and a แบบ bulldog. ทำไมกระโดดออกไปทำไมมันถามได้มันอันนี้เรื่องปกติใครด่ากูแบนนะกูบอกไปแล้วนะ However, them playing the defender side with these singers and the judge obviously does improve the weapons innately. It's going to be very tricky, I feel. อาจารย์หัวถั่วอันนี้ได้ครับอันนี้ไม่ว่าครับใครได้จัดเชิญ Really to be done there with จั that ดหลอด stinger. ไม่ Has to back away. อันนี้คือจัดบอกไปแล้วไงจัดเตือนไปแล้วว่าเฮ้ยเราวิพากษ์วิจารณ์ได้เว้ยมันไม่ผิดครับเราเป็นคนดูเราเป็นคน Do the heavy lifting, push in and Jit boys. เราเป็นคนเรียกว่าอะไรวะ
Snappily able to find the เหมือน headshot. เราเป็นลูกค้าเนาะแต่มันไม่ใช่ Trying to go for the ด่า push. It almost comes away with 2 kills, but a very nice headshot from Leviathan keeps himself alive, and now just takes the judge into his own hands. Spike planted. 3v4. Bring the map to its conclusion, but Full Sense for now looking like they want to stick around for a bit longer. เราเป็นลิงที่ดูถั่ว Good to go. Holding the angles, you got a flash, paranoia. They need Mako to be the one to try to scale and clear, and Oh boy. well, he shall. 1 kill found, 0 point out. Cleared by Tai. Paranoia sent will connect, I believe, on the 2. Whereas Leviathan's a little bit too early, but the saturate perfectly timed. อะไรมันพูด Mako gonna be taken down, weapon's gonna be grabbed up, Bane just trying to deal some damage here where possible. Only gonna be able to find 1 more, but โอเค Spike will deal with the rest. Full Sense finding their first round win since round 4. And it still looked a little labored. It still didn't look, even with those ไทม์เมาส์ early ได้กี่รอบครับ advantages, they're ทีม able ละ to 2 รอบครับ create. ไทม์เมาส์ Still felt like DRX might just end it right there, but that's a huge opening kill for Jit. Leviathan, the gun drawn just in time. He was down to what, 15 HP after Gunman put a judge blast into him? 1 enemy remaining. He actually is the one there with 15 HP, and he's able to เบรกสวยแต่เมื่อกี้ seal เค the ยกิน deal. DRX now 1 away from a nightfall. Killua already has his. It's just classics and 1 share พ for วกแชท freeing. ที่ต่ำกว่าแรงเขี They're ยว stacking the correct side of the map now. ห้ามโค้ชไม่รู้หรอ ไม่ผมบอกแล้ววิพากษ์วิจารณ์ได้มันเป็นเรื่องปกติครับเราเป็นคนดูเหมือนเราดูบอลน่ะเข้าใจไหม Quick เราดู scope กี to ฬา find 1, but มั cannot น get that shot across, and now Bane and Hyunmin come up with some kills. Both duelists dead on the side of Full Sense. Mako scoops up the outlaw. And there's the Phantom now for Bane. And this has gone sideways very quickly. You just dry walked into a site against an eco. You know they're going to be gambling somewhere. ไปครับกูเจอ1 ลายนะครับผม That one's shaky. กูพูดจริงนะอันนี้กูแบนโชว์นะนี่ไปครับ Hyunmin, the one to scout around the back. Kahlua with some nice shots will get that Phantom out of กูบอกแล้ว hand นะ now. วิพากษ์วิจารณ์ได้ครับอย่าด่าครับ Mako dialed in. I don't think they're going to be ready for Chit Boys. Swing to the 30 corner. seconds left. Shot found. Mako turning back. Double tap. Edging to get the connection. Swaps over now to the Bulldog. Just cycling some smokes forward. The entry onto the site now coming through. 1 enemy Taps for the remaining. plant, but now the spike left on the floor. Mako finding Kahlua. Leaving Leviathan. 10 seconds left. The rookie to try to do it all. Is he pulled off of this one? He's got the time though. Spike planted. But Freeing has the timing. Will get the defuse. DRX will get the win. 13-3. Dominance on display here on Corrode. Absolutely incredible stuff from 2 DRX. เว้ย A lot to like ตี here. เพื่อน Just sharp aimers, sharp util, sharp strike. That's the recipe. NT for success, no doubt 2 เว้ย about it. 2 เว้ย On the other side, it looks very uncomfortable for Full Sense. It just never really got going in a lot of different ways. Saw some stuff early that I thought might have some legs to it, but as the map wore on, โทรไปปลุกใจนะตอนนี้เหรอ blown out of the water. แบบ2ต้องรีเซ็ตอะไม่งั้น Possible category. โอ้ Need to see แบบนี้ใครเลือกครับเราเลือกครับ take this one off. Need to see them be able to rebound. Otherwise, this could end up being a faster affair than we had anticipated. Because coming up next, I mean, we've got a BIS for DRX. They have looked like the best team in the world over many iterations on that map. เดี๋ยวจะมึงก็มาซุปเปอร์มูดอีกครับ แค่ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์หน่อยนะทุกคนฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยครับ As the pressure มานิดนึง is higher than it ever has been for the most บันแดงช่วยกดไลค์หน่อยบันแดง The barrel of elimination. It's getting worse every day Let's see if they can answer back. Let's see if they can do to DRX what very few have been ถ้า able พิ to จาร do. ณ์ไปแข่งไทยมีสิทธิ์ไปแชมป์โลกไหมครับ คือจะบอกให้กูไปกอบกู้อ่ะแชทมันถึงเวลาแล้วไหมผมไปกอบกู้อ่ะมันถึงเวลาแล้วไหมมันถึงเวลาแล้วไหม พวกซิลเวอร์โกเงียบปากดี โอ้โหกูอันนี้กูต้องเงียบเหมือนกันว่าเนี่ยขอบคุณนะครับวาโลขอบคุณนะครับมันถึงเวลาแล้วปะเดี๋ยวกูเองอ่ะกูเอง
โอเคไหมคือกูรู้แผนเลยอะกูเข้าไปกูนั่งตรงกลางอะกูยืนอย่างเงี้ยแล้วกูก็ปล่อยเลเซอร์บีมจากหัวไปใส่ฝั่งวังมันไม่เห็นจอแล้วอีก4 คนจากทีมกูไปยิงอ่ะมึงคิดว่าชนะไหมแผนนี้อ่ะแผนนี้ชนะไหมจบมันสู้ไม่ได้เว้ยมันไม่เห็นจอเมตาใหม่ครับเมตาแฟตตลอดเวลาครับอันนี้นะครับกูเองครับจัดให้ จัดเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอใช่ครับความจริงพี่เต้บอกว่าเราจะเป็นเพื่อนกับมนุษย์ต่างดาวคือจัดคนแรกไหมเป็นไปได้เอลวาซาโบกิมวันนี้ครับพลังหัวทั่วนะครับพลังหัวทั่วแพ้แล้วเหรอครับยังครับน้องชายเพิ่งแมปแรกนะครับแมปแรกเรายังมีแมป2นะครับแล้วก็แมป3เชื่อมันดิว่าเฮียแมป3ดิว่ากี่แมปราคาต้องเป็นแมป2ครับหัวโตเหมือนต่างดาวเลยครับมันก็มี พี่จะไปเลือกตั้งไหมครับ เรียบร้อยครับ คือกูออกไปสั่งข้าวมา จบแล้วหรอแมปแรก On the other side of the map. โดนไปได้วะ That wasn't even the แชทกูไม่เปิดสแตทนะเฮียกูไม่เปิดนะ issue. I feel like they just weren't capitalizing off กูไม่เปิดสแตทนะ ability at all. And we were talking a bit about waylay. ทำยังไงให้เชื่อมั่นดีว่าจัดพี่ดีมต้องกลับมาลงสนามแล้วไหมคือนะครับเชื่อมั่นของกูนะ คือเชื่อมั่นไหนไม่รู้อะคือกูเป็นซัพพอร์ตเตอร์ที่ คือกูอยากให้ชนะ ไม่ใช่ว่ากูไม่อยากชนะถามว่ากูสิ้นหวังไหมกูก็แบบแต่สุดท้ายอะไอ้เหี้ยมันก็มีทีมไทยทีมเดียวเว้ยใช่ไหมล่ะก็มีแค่น้องๆนี่แหละ ที่แบบทำให้เราได้อะตอนเนี้ย ก็ไม่รู้ว่ากูว่าทุกกำลังใจมันก็สำคัญนะใช่ไหมทุกกำลังใจมันสำคัญอะเลือก FS กาเบอร์อะไรครับฮะแมวหมิงอันนี้กูฮะแชทยังเดือดเลยเฮียแชทไม่รู้ว่าใครเดือดในแชทกูฟันอะกูพูดจริง แบบที่ผมบอกผมไม่เคยว่านะครับ ทุกคนว่าทำไมแบบทำไมทำอย่างงู้นทำไมโดดออกสโมกทำไมไม่ปาดด้วยกัน มันเรื่องปกติใช่ไหมเราเห็นเราอยากพูดเราอยากรู้ มันเรื่องปกติครับ แต่นะไม่ใช่แบบมึงแบบเฮียโง่กาคุยหน้าหีอะไรเงี้ยไม่อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอานะครับอันนี้ไม่เอานะ มันดูไม่น่ารักนะครับ เออ ถ้าแพ้ผมเลือกพี่เต้ครับ โอ้โหเฮียน้องเอ้ย FC จากมองโกเลียครับ โอ้ยขอบคุณครับ ลำแสงจากหัวจัสจะทำให้นักแข่ง DRX แข่งกันทุกคน ลั่นไป2 ทีเพิ่มแรง เดี๋ยวกูลั่นแรงด้วยดิ เห็นข่าวลูกพี่เทนยังเห็นแล้วครับพอจะกลับมาได้ไหมผมยังเชื่อว่ากลับมาได้ และเอลกูแอนนี่อะไรไม่รู้เนี่ยทำไมไม่ใช้ทำเอาครับทำเอาไปแล้วครับรอบหนึ่งครับพี่จ๋าไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เทนส์เป็นไรครับ เทนเลิกกับแฟนตัวเองครับ อาจารย์แมป2เอาคูลงมาเหรอเอากูอยากรู้แต่กูอยากรู้จริงๆมึงคิดว่ามันสามารถทำได้ไหมถ้าแบบว่าคนแบบอยากจะมาลงแทนระหว่างแบบมันทำได้ปะแบบโค้ชมาลงอะเพิ่งเห็นว่าขั้นต่ำมัน100กันไว้ก่อนนะอยากกันเลื้อนกูรู้เลยว่าแบบแพ้เนี่ยมันน่าจะเลื้อนอ่ะก็เลยกันไว้ก่อนนะครับแต่ก็พูดอยู่ไม่ได้บังคับให้เชียร์ใช่จำไม่เคยบังคับให้เชียร์นะกูไม่เคยบอกตั้งแต่สมัยทารอนแล้ว ไม่ได้บอกเฮ้ยทุกคนครับคนไทยนะครับรักกันนะครับอย่าเพิ่งอย่าเกลียดกันนะครับ ช่วยกันกูไม่เคยครับ ความชอบคนเรามันไม่เหมือนกันครับ โอเคไหมมึงจะชอบ DRX มึงจะชอบ DFM มึงจะชอบอะไรก็เรื่องของมึงโอเคป่ะแต่กูไม่ได้กูแค่ขออย่างเดียวมึงไม่ต้องด่านักแข่งไทยครับAny are you okay are you okay else are you okay bro ความกดดันในแข่งกับแรงมันไม่เหมือนกันใช่ครับผมฟุกเดี๋ยวเปิดทีเดียวนะเคนโซเอาคู่นี้จบก่อนนะจะดราม่ากันทำไมวะคนดูเห็นทุกอย่างในแมตช์
แต่นักแข่งไม่เห็นคนดูก็ด่ากันใช่ไหมไม่แต่แชทแต่อันนี้ผมพูดจริงนะขอบคุณข้อมูลเรานะครับข้อมูลเราเอาจริงน่ารักนะเว้ยมันจะมีเราคนดูช่องเราอ่ะกับ5,000 คนน่ะ มันจะมีแค่แบบ2 คน3 คนไว้ที่แบบตัวเลื่อนๆอ่ะพูดจริงถือว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยแบบโอ้โหไม่ถึง1%อะใช่ป่ะก็ขอบคุณทุกคนจริงนะครับน่ารักมากนะน่ารักมากนี่พูดจริงนะมันต้องมีอยู่แล้วตัวหลุดอะเนาะสกายขอบคุณสำหรับซับ4 เดือนครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ สกาย XQR กี่ศูนย์ครับ1-0นี่ครับตอนนี้ข้อมูลเราน่ารักอันนี้ผมขอบคุณทุกคนจริงผมขอบคุณทุกคนจริงนะครับที่น่ารักกันเนาะสวัสดีพี่ตาครับจินเปาสวัสดีครับไปเลือกตั้งด้วยทำตัวเป็นประโยชน์นะ กูชอบว่าไวเลสดีอะอยากให้ตาวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยว่าจุดอ่อนจุดแข็งของเอฟเอคืออะไรครับตอนนี้ผมว่านะครับก็คือเรื่องมิดลาวเลยครับเห็นพูดตรงๆนะตอนเรากันน่ะแล้วเราเทคเออะเห็นไหมฟรีอิงอะเล่นเหมือนเดิม4 ราวติดเราก็เล่นเหมือนเดิม4 ราวติดอันนี้ปัญหามันอยู่ตรงเนี้ยมันเรื่องหน้างานเรายังไม่ได้ครับในความคิดผมนะคือหลังบ้านเราเซตมาแล้วเรามีแผนแล้วเราทุกอย่างมาแล้วแต่พอมันมาหน้างานโดนแก้หรือโดนอ่านปุ๊บอะมันปรับตัวยังไม่ทันว่ะคอมมูเราดีครับแต่สตรีมเมอร์เลื้อนผมไม่เลื้อนนะครับมาช่วยมอนนาเจตมาเลยLBB กินถั่วจัดจะได้เพิ่มพลังอันนี้แพ้ตกรอบไหมครับตกรอบครับทุกคนหยุดเถียงกันผมเชียร์เซอร์เซียครับผมขอบคุณนะครับเชียร์เซอร์เซียนะครับทำไมเทนเลิกกับแฟนล่ะครับเห็นเขาบอกว่าอยู่ด้วยกันมา6 ปีทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันใช้เวลาแบบทำอะไรก็ด้วยกันหมดจนมันอิ่มตัวแล้วครับเลยเลิกกันแต่เล่นโง่มากเลยไอเจจัดเฮ้ยอันเดี๋ยวนะครับอันผมว่าไม่ใช่นะเป็นไปเลยยังอยู่ไหมคู่ต่อไปครับคาซิโอสวัสดีครับผมจะว่าอีกแมตช์คนเดินแผนยังไงเหรอแมตช์ต่อไปอาบิดใช่ปะจะไลฟ์ติดตามผลการเลือกตั้งไม่ไลฟ์ครับ5 โมงเย็นอาบิดไม่รู้ลินจันบาสวัสดีครับเขายังไม่แต่งงานกันหรอเขายังไม่ได้แต่งงานครับเขาแค่มั่นกันแต่เขาเลิกกันมาสักพักนึงแล้วนะเขาเพิ่งมาโพสแบบออฟฟิเชียลว่าแบบประกาศอะไรเงี้ยมึงเก่งไม่ใช่มึงเจ๋งไม่ใช่ออกมาเป็นเพลงเลยนะเจแปนฮัลโหลเทนมีแฟนใหม่เหรอไม่รู้ว่าอาจจะมีก็ได้นะไม่รู้คราวนี้เขาไม่ได้ตามในเลดดิตเขาเขียนกันหรอใครชนะแมปแรกเดียครับแต่เอฟเอคอมเยอะกว่านี้คิวจับแต่โยรู้กับนีออนก็ได้โหดเหมือนกันไม่คือโยรู้ไม่ใช่ปัญหาโยรู้เป็นตัวโหดนะในแผ่นเนี้ยแต่หน้างานมันต้องหน้างานว่ะ DRX looked really good on map 1 yesterday and then they look kind of shaky map 2 and map 3 so there's a little bit for the doubters for the believers in full sense there is a little bit This is what we were talking about actually ไม่รู้ว่ะเฮ้ยเขามาสกอร์ผมลืมปรับปะวะเฮ้ยลืมปรับแป๊บนึงนะครับจัสเอาเถิกมาใกล้ๆกล้องหน่อยให้มันสะท้อนตัวตนพวกเรือนให้สำนึกโอ้ยจะเสร็จเฮ้ยอะไรนะ Yeah, DRX is going to be playing that with the double initiator, and it's not going to be the jet; it's going to be the waylay, right? So that is a little bit more on track and what they've been doing recently. So some more. แบบนี้ใครเลยครับ DI ครับแบบนี้ He's been loving it. พี่จัดแนะนำ UPS หน่อยครับพี่จัดไม่ได้ใช้เหมือนกันคิดอยู่ต้องใช้เปิดโหวตเปิดโหวตลืมon that stage, and I think this is what DRX wants right now. They want this kind of momentum going in. Both of these teams are so close to Santiago, but this lower bracket is so brutal. We're gonna go. ตอนพี่คิวได้ตัวหนึ่งแกไม่ค่อยทีพีออกเท่าไหร่เดี๋ยวผมคิดไปเองอันนี้ถามเฉยๆวันนี้ก็รู้สึกครับติดวัดครับก็รอดูครับยังไงคือก็ไม่รู้ว่าเซตอัพมาหรืออะไรมาหรือแบบเล่นมันแต่ไม่รู้เหมือนกัน
this is a bread and butter map for มาครับ It's been for so many แมป2แชทแมป2เว้ย Full Sense onus is เอาเป็นว่าเรามาแมป2กันดีกว่าโคแมป2เรียบร้อยครับเปิดแล้ว last โมชั่น opportunity ซิงเกิลสวัสดีครับ fight back to push this into a map 3 otherwise we will be saying goodbye ก็มี potential IGL ไหมหรอ kickoff ก็มันก็ไอ้นี่เยอะนะพูดเยอะนะ This is ปุ๊กปีกำลัง36 เดือนครับสบายดีนะครับผมสบายดีครับปุ๊กปีสบายดีไหม going to be mighty. อิดขีดล่างครับพี่ มาจอยเมมเบอร์ Find จอย a way โรตีแกง to ของ do เราได้ครับ something ทุกคน about this. DRX has, in officials, only ever lost on Abyss once, and that ทีม was นี้ right when อั the นดับ map 1 นะผม first ใน came เรื่องแมต out ช์ back MVP in นะครับในทัวร์นี้ 2024 to Paper Rex. Outside เอา of มาทุกคน that, มา they have beaten everybody. Fnatic, แมป that's what's 2 talking นะครับ about ผ some ม big ของ names คู่ there. แรกในวันนี้นะครับ Fnatic, เราอยู่ G2, กับแมป Team Abyss Liquid, ที่ Team DRX Gen เลือก G. มานะครับ All in ตอนนี้ DRX นำ 1-0 นะครับอย่าลืมโหวตกันด้วยนะทุกคนนะ globals. มาครับ It's been a big one. It's Primmy. Nerf in hand. Some pot shots through the smoke, and Gunman does catch some strays. Taken down. Good อ early ย่าลืมโหวต kill. นะครับปิด So ปิดเป้า far, นะ Pistols have eluded Full Sense. See if they can go ahead and seal the deal on this one. As up close, freeing here at Tower. Shots, but not getting connections. Mako, however, will be able to find one, but the saturate connecting, and Primmy able to find himself a third as Hermes also gets taken down. Bane now gone, and freeing position previously known will be dealt with by Leviathan. So there we go. First pistol for Full Sense, the exact start that they needed. Yeah, and exactly what the doctor ordered here to get Primmy fired up, get him online. มั่นใจ Three อย่าง big นี้ดิว่า kills. Everybody putting their guns in the right Look, places at the confident. right time. Great saturate. สวยคิวน้อง Primmy there สวย holding that คิวน้อง angle. The teammates can start กู backing เซ him ฟ up. อีกตัวหนึ่ง Set up those crossfires towards the เอ choke. อเอเนจีมันต้องอย่างนี้ Finish what they started. That's encouraging, to say the least, for Full Sense. Kind of curious how the KO is going to slot in here for DRX, but works so well in Corrode. You know, you're just trading out the Yoru for another flasher. Sending out the dart early. Want to take some mid space, and it's being fully given up by DRX, who have done the 4-1 split. Oh, Hermes barely surviving. แอบชอบจัสมานานแล้ว Still ค่ะ alive and แต่ง able ครับ to offer up สู้ some ค่ะ util as เฮ้ย Just ขอบคุณ wanted to 100 get ค that รับ orb. Primmy again. เอฟเอสสู้ครับลุยครับ Sailed all the way to top mid. Quick peek across. Able to find Mako back of A. Cam freeing. Toggles it off right as that swing comes through. กำแพงมันหนากำแพง To มัน your หนา point, ในเกม we'll เนี้ย ensure that Primmy is still พอมันหนา here, ก็หนา but แล้วบางแบบไม่หนาก็ไม่หนา clearing ใช่ him ไหม out is going to prove What's the to be score 1-0 difficult. DRX Yeah, they pinged it out, but DRX playing it close to the vest. นิ่งไว้นิ่งไว้ They're going to try to fight for this one. I was going to say not much you could do other than really just contain him. Let him push in towards you. Army's on the check. There. คมอีกตัว Have ค him still ม here. Top mid for that turn to get the Money! fourth is absolutely nasty. Picks up the DRX classic and secures an ace with it. Now this is what we're talking about. This is what we expected coming into today. This is what we want to see, is what everyone in the world มา wants มา to มา see. มา After Primmy dropped that absolute monster game against them last time they โหแล้วหันไป played. ยิงตัวแบบบึ๊บ Enemy remaining left. This is a cure for what is ailed. Full sense here so far today. ใจเย็นใจเย็น From despair to disbelief. Yeah. It's a big level up in emotions for Cruz. 8-1 and 0 is พี่ดี Primmy. แบบเฮ้ยไอคิวเป็นไปน้อง Potential drift now ดีดีดี online ดี going into the bonus. And look at the firepower. It's a Vandal and 4 Guardians. This could absolutely get some damage through. Multiple weapons going to be heard. 3 players nearby for DRX. There's a clone just drifting forward. And for now, Full Sense pumping the brakes. Got the refract out of Hyunmin as well. Yeah. Don't like that close smoke being there. Don't like the angle. DRX is getting the wrong read off of แล้วเราอ่าน negative ขาดไหม info. เราอ่านขาดนะเอ้ยแต่มุมนี้อุ้ย Spot out of the 1, but now the entry coming in. Full team flash on the thigh. Not too much to be concerned about, though. No one there for the punish, but freeing. Hearing that TP. And very correct to be suspicious, as that smoke is going to fall. Maybe another one cycle forward. Nope, freeing able to find it. Prius having a day so far. Primmy. Oh.
on that entry, swooping forward, able to find two, but player advantage going to be there for DRX. No connection off the paranoia. Jit Boys out wide at window. Fragment to check the back box. Camera out, but not sure if it's got the angle here. But Kahlua does. Immediate headshot delivered. Mako trying to scale forward, but Kahlua shuts him down. Now it is all down to freeing. Dropping off Heaven, 20 health to try to work with. Finds the first. For the time, it's just not going to be there. Has to make his retreat. So a bonus conversion coming through here for Full Sense. Jump starting the engine. That was stalling out of road. Yeah, you get a free sight, and you're able to barely squeak through there. Thanks to, once again, Primi with 8 HP. Gets just ahead enough of the saturate from Hyunmin that he's able to swing out of the smoke. Catches one as they come through. Another one on the way out. Brilliant little micro play. เฮ้ยตัวมันทะลุแล้ววะแชท through the wall ว่า there, but เมื่อกี้ไอ้ที่มันยิงไอ้ another เคียวอ่ะ player who's been a standout for Full Sense. อยู่ได้วันนี้นะครับผม They're still having fun. They're still laughing. Despite a shellacking they took มันชอบขึ้นว่ะ on the previous map. This is a wonderful change of pace. Camera cleared. Hyunmin gets the weapon passed over to him. They're going to play close on this one. There was a flash, a pop flash around this corner from Primi. Drone's going to see him. For the swing, but Wilkes back away. Don't want to be entering with an outlaw once again into an eco attempt. สวย As ลงมาสองว่ะ double layer here outside of A main. Mako able to find the kill. Looks the Guardian for himself and will just be able to back away. The two rifles now to try to work with for DRX, but still pretty open sight. But Full Sense, needing to try to keep things going here. Don't want to open the door for DRX. Start getting those win streaks built up on Abyss. With that dimensional drift, but nothing gets spotted. I don't believe they saw Mako either. Spike planted. Well, they have no idea. They have to go check the flanks. The drone will go scout him out. So they know where the Guardian is. The rest of DRX now getting clustered together. Primi about to swing. The bangle, but Hyunmin a bit faster on that draw. Saturate going to be sent. Up and over the top goes Hyunmin, looking for that peak. Paranoia flying. Fully blinded up is Kahlua. As DRX storm their way back into the site. Leviathan, the last one standing, to try to get some damage across. Will be able to find one, but Mako will sit him down with the Sheriff. เนี่ยมึงเห็นการจ่ายของพวกแม่งมั้ย Weapons upgraded. DRX able to find an effective thrift to get themselves online in round 4. Yeah, just gorgeous util usage here to clear those tight angles. พี่หวานสวัสดีค It's รับ almost a 50-50. Some มันจ่ายของดีอ่ะ shooting again. มันจ่ายของดีอ่ะมันจ่ายของดีอ่ะอันเนี้ย Deals with Primi. มันโอ้มึงเห็นรีเทคมันมากสวยจัดอ่ะ Enemy remain. Just gorgeous stuff ไทยแท้ there. แพ้อีโค 얘들아 심장박동수 좀만 낮추자 우리. They're just มัน Time จ่าย out. ดีจริงเฮ้ย okay. โอเคโอเค Whose is it? ของเราเหรอ Gotta be, I think, Full Sense. I assume. โอเคเตือนสติเร็ว Probably เตือนส talking ติ about เร็ว some ไหม of the อันนี้ post-plant stuff. เอามาดูคุยเรื่องโพส My แพน guess ใช่ไหม is Cruz เราได้ doesn't บอม like อะไรอย่างนี้เราไม่ต้องไปวัดก็ได้เลยไหมไม่รู้ the อ่ะรอ backside ดู post-plant there. I think แต่อาจ he'd จะ much ต้องเตือน rather สติ have หน่อย against that weaker weaponry, the plant that's on the attacker side of things, more towards the ropes, because you have an outlaw, you have a lot of ability ต้อ to งหาก็ได้ just เดี๋ยวเขากดนะเธอ use that choke in พี่ your วางเขา favor เป็น with สาม your สิบ longer สี่ค range รับ firepower. จะอ่านปากเหรอ Try to deal with them. I mean, granted, DRX had picked up a couple guns, kind of get what the players are thinking in the moment, trying to get ahead of the curve, see if they can catch them off guard. You know, you're given all that space for free. You feel like, oh, if we can just control their ใช่นะครับใครเข้ามาใหม่ their ฝาก side of กด the ไลค์ map, ฝากกด then ติดตามกันหน่อยนะครับยินดี we ต้อนรั can บทุก make คนนะค this รับ retake เสียงแกแปลกๆเสียงมันแหบไปแล้วอ่ะ very, very challenging, but instead พอ DRX มันระเบิดไป is แล้ว too good. They're too clean. They're too ready for it. ประเทศเขามีคนเชียร์เราด้วยเหรอมี You know, แฟนคลับ correct a คิว little แฟ bit น of คลับ that. กล้องเยอะ I mean, นะ honestly, it could แฟนคลับ even ทุกคนอ่ะ just แฟ be นคลับพี่ทีม something ก็ as เย simple อะ as the players, kicking themselves, เกาหลี losing อ่ะ the round, could be. and wanting to just get in there and มา say, มา hey, whoa, whoa, มี whoa, บาง whoa, มีคนไทย we're บางคน fine. บินไปเชียร์ด้วยนะครับ You know, build the positivity to keep that energy going. It's Primi going to take over A main. Could even be that they just didn't care enough. They lost the round. Guys, come on. what are we doing? That could be a multitude of things, but for now, Primi keeping some interest over on this side of the map while the exec is ready to come through at B, but free on the good hit. peak, able to find one, but will be an exchange. Dunman
to find a quick one and done, but has to back away with the refract. Hunter's Fury going to be available for the post plant here, but it looks like they're calling this off. They're going to just slowly, silently rotate out of here. Still 55 seconds to play with. โอเค They're going to try to pivot back over to ไม่ A. คำมิดสุดไม่คำมิดสุดหรอ Well, ได้ it นะ might just be a step เอเชีย ahead. นะ Drone comes out a little late for โอ้ DRX. แต่มันเอาโดนเช็คแล้วอ่ะดิ Now you're going to know. Smoke there. Drone to stall this. So doing a lot of nice things here. Full sense on this call to rotate. โอเคอย่างไรเราได้เอ One อย่างไร for เราได้ now, เอ Kahlua separated from the squad. I But mean, DRX still not ส quite วย having the เก read. ล Mako เอาดีน้อง doesn't have the hold. Remy just pushes tower, takes him down. เฮียขึ้นมาเป็นแบบเฮีย Now, Spike ฆ่า in แล้วเมื่อ play, กี้ขึ้นมายิงอ่ะ 4v3. Full sense looking ไต่เชือกมายิงอ่ะครับเมื่อกี้ DRX clawing their way back into this. And the long rotate honestly ends up doing wonders for Kahlua because now he's in pole position to have a free Hunter's Fury with no disruption. Start making a go of this one, but Bremy my still God. just saddled to your top of the default box, finds Hyunmin. And a call to save might just have to be made here, but เทป we'll be able to find one with the back เอา step แม่ง from เลยเอาแม่งเลย behind and โอ้ comes up with both remaining เอาดิ players. 4-1. โอ้ my god Late timeout, perhaps. โอ้ my god A great round for Full Sense, all the same. It's just a nice early round into some good mid-rounding. Throwing Kirby out there on his own, and he's going to eat the knife early, and that gives kind of bad information to และบอลให้ DRX, where, you know, if ไอ้นายให้ Kirby's คมเนี่ย there, you would expect that a lot of the times that's where Full Sense is going to be going. Full Sense has been notorious. Okay. Yeah, I was going อุ้ย to ถ่าย say เมาส์เลยครับ that DRX Termy wants to get in there right We're away. getting into the chess aspect of VCT Pacific here. But going back to it, you know, Full Sense has had this reputation here in kickoff of being this, on their attacker side, this 4-1 team, right? You send a blob of 4 players one way, and Jip Boys is on the other side somewhere, and they just try to outshoot you, on their way in. So this was a round where we see something very different from Full Sense, and I'm sure that's part of what Termy's talking about here, being a little bit more cautious with over-rotating. You know, making sure that you've got good confirmation that they're committed to a position, which they frankly kind of had. So to DRX's กระบวน credit, ท่าที่หนึ่ง they had given up ปาน B วา side. There ลี was a free plant there for Full Sense if they wanted it. And Chip Boys literally was behind the box. ทำทำไม They make that extra little move, and it really looks nice. I mean, and that drone there in mid as well, from Kilowatt to buy just that little bit of extra time to make sure the players can rotate. All that was really slick from Full Sense. See if Termy has it figured out. Put his players back on the right path, but Gate Crash going to be sent up towards top mid. Mako lingering there. Flash of fly, just a fake of it. Going in with the full commitment. It's just the 3 rifles and then 2 classics for DRX. Gonna look to try to scale down into mid. Jit Boy's just around the corners, leading the charge. High takes his head off very swiftly. And that is that Guardian now stranded out in the middle of no man's land. Yeah, they're throwing some info over at B2. คมจีด Mako just not ready for it. สโลว์ Taken down, โอ้ Saturate, สวย trying to เอาดิ slow เอา up the อ๋อเราโดนสโลว์ด้วยเหมือน reinforcements. กันอ๋อมันเบรกไว้ Will be exchanged, but Gunman now work cut out for him. Paranoia goes through. He's still able โอ to เค find โอเค one. โอเค Vayne ผม needing to win that fight, cannot. Now it is just Hermes here on the site, dead. บอ Clean it up in full มาเด้ sense. Carrying on the merry way, get up 5-1. Yeah, just good reads here early. Expecting some mid control, something Termy is very cognizant of on this map. Something that DRX hasn't really shown much ability to do, so he wants to try to establish that presence after the timeout. Full Sense gets a good read of it. Just being patient. Throwing a little bit of util in towards B, but พามเข้าตู้แต่ผมมีคิดว่าแฟงแล้วเชียร์ว่าแต่ดีไม่พามสกินดีครับน้องชาย DRX is making their move. And there you go, a whole bunch of alts. Hermes only one away from his. ไม่บายมันโดนขอบมาดีไอ้บายโอมินอะ Need to get this one to ไม่ go. กู Still have มัน that Hunter's ไม่น่า Fury for กูไม่นึก Kilowatt. ว่าจะโดนนะเมื่อกี้ Dash in.
Saturate through, the Hunter's Fury out, and Hermes absolutely screwed. Final shot as well. Dialed in, able to find Bane. Puts him to 70. Whoa. What a start. Full Sense. นงกีดีวะ Did their homework, and they do look to continue this pattern of just winning on your opponent's map picks. I don't know what it is. I thought for sure this was going to be pretty DRX favored, but Full Sense has got some great stuff planned for this map. Nice little combo. The classic Saturate Hunter's Fury. No smoke, so has to back away. Bane trying to maintain good hit. control here of A main, and Mako has a Don't second they- layer. oh, Cannot confirm the น้อง kill. Jit จิน Boy บอยพี่โบ survives. จินบอย Or พี่โบ picked up. There's a neural theft. Immediately invests ดาว in. ไปอยู่เอา They will see that these remaining players of DRX are a world away. What the fuck This is phenomenal. Spike planted. Trying to maybe try to intercept here, but yeah, will just be มา the เซฟ back เลยวะมา away. เซฟเลยวะ The มา save เซฟเลย call เว้ย sounded for มาเซฟ DRX. เลยเว้ย Full Sense เฮ้ย getting up to 6 already here on the attacker's side. They're being so smart, getting away with a little bit there. Chip Boy's surviving. Get into position to use that ult, but แบบนี้ใครเลยครับ DI ครับแบบนี้ this is exactly more of what we expected. A Full Sense who's at least getting out there fragging, but it's more than that. ถ้าได้ปืน Strategic มันนี่หวาน stuff เจี๊ยบเลยนะ looks เว้ย way better. เราสู้ได้เราเอาไม่เป็นไรเรามีเงินอ่ะเอาลองดิลองดิ DRX is struggling to Lab find มันไหนไหม answers. Granted, defender มัน side ติดมันก็มีอยู่แล้วอ่ะ maybe can make a claim, but usually DRX pretty solid throughout. There you go. 6 to 1. 6-1 Not what I expected coming into this map, to say not the at all. least. No, this has been a big swing, night and day, โอ้ย compared to what we were เป็น seeing. จริงคนอันเนี้ยคนได้อ่ะ Lacking the ability to shoot at times. ไอ้เหี้ยคน I'd say WB at อ่ะ times, the majority นี่ of คน the time WB on กันเนี่ย Corrode. Once again, just feels เฮ้ย like they're มาเล่น A เร็วไว้ยแชท using that first match Hey, as a hey. bit of a warm up. And now they're fully awoken, reaching their stride. 5 ultimates, however, available for DRX. Let's see if they'll be able to utilize these to เล่น any ไปก็ avail. ไปเจอพวกกูเล่นมิด Very deep hold here from Full Sense, Oh, yeah, hit pulling on. back away from main, giving up that space and not getting caught. Yeah, I wondered if they were trying to bait out the convergent path there. เดี๋ยวกูไม่ Making ไม่ a ใช่ lot of เราโฟกัส show แข่งกับ force. ซีเอลเราโฟกัสแข่งก่อน ตอนนี้มัน Good Man- news man that you กำลัง don't นี่ TP เนี่ย to that. มันกำลังตึงอยู่เนี่ย Spotted out. Double stack here, bottom mid, double stack at top. Mako pushing forward. Cycling this smoke, trying to make him think that it's him there on the site. Only going to be good for one. Hermes trying to go for the pop flash out, gets the shots, but Good trade, again, the good trade trade. is going to be there. It's right back into a 3v3. Full Sense Oh. having the advantage for now. Freeing still quite far away. จะทบพร้อมตกตลกว่ะ Forward convergent path's about to be sent, but will just be a quick สวย เฮ้ย เอาดิ find ties in the end. The shots go wide, but Hyunmin still able to find one. The line going to be struck down. Ooh, the โอ้ ADS. มันเล่น Call of Duty เหรอวะ Pull out of it. Remy 30 eliminated. seconds left. Now Tai surrounded. Hyunmin doing wonders to get DRX back into a winnable position. Tai can do something about it. Spike still down on the floor. โอ้โดน He's able to collect it. ทีเฮเว่นแบง 10 Just be going seconds for a left. default plan. It's going to have to be so fast on the draw, but never mind. Freeing the long alert all the way ไม่เป็นไร back ไม่ to เป็นไร the main. มันใช้ไปมันใช้ไป Finally สามนาที arrive, get the เป็นสอง kill. นาทีมันใช้ไปสองนาที DRX with the defuse will get their second round win. Again, still though, TNT, despite the round TNT. loss, some okay ideas here from Full Sense, having Primi being the one to plant เมื่อ each กี้ two ดีๆเนาะ ults. เมื่อกี้ He ดีๆเนาะ TP's out เอา of วาร์ป it หนีอ่ะ as เนาะ they go for the convergent pass Hunter's Fury combo, and that just gets absolutely nothing. The problem is Hyunmin, they should have At known least he they was had up the- there. He had shot from this position earlier, but it kind of gets abandoned, and then he แต่ไม่ยิงไป Call of outshoots Duty a เลยไม่ couple สโคป players เข้า on เนี่ย site with that really nice ส angle กอร์ he's เท่าไหร่ able ค to รับตอน take นี้ from up ส there. กอร์ 1-0 ครับ DRX นำครับ So he's doing nice work for DRX. Just a little bit of a ดีเทียโคตรหนาว unaccounted error, กาตะการหรอไอ้ยแต่วันนี้ฝนตกเนาะ but get a couple ults out of DRX regardless, so not the end of the world. Still plenty of money, Oh yeah. so it's going to take a while to work through that. Cage forward,
Kid Boys can scale towards door if he so chooses. It's broken open. So once again, it's going to be Mako and Hermes shooting forward to try to slow things down. But there's a dimensional drift and immediate smoke having to be cycled forward. Mako going for the reposition. Doesn't want to be spammed, but it's going to be Hermes actually. It's counter spamming, coming up with a kill. Hermes opting not to try to go right out into Mako's face. Jumps back over to relative safety. For now, they have been contained. Chipboy, however, scaling forward. He's made his way through the door. มีคนโชว์แบบความเลื้อนนะครับ The pause that he calls here is really nice. คันโชว์ครับ This has to be broken open. He sends it now. Bane there within the smoke, but Jit Boy's on the entry, able to find one. Mako dead, but Hermes gets himself a second. Until he's starting to get a little bit frazzled, though. We'll just backpedal out of the site, giving up that space. DRX now poised to play for retake. The numbers advantage, but High chasing forward and looking to get that right back into their favor, but Hermes holds his own. 3K now for the KO. Double face forward. Bane finding the first. Can they get the second? Yes, he can. Goodbye, Cypher. Felt like narrower margins than it was. 3 players surviving. DRX get themselves a third round win. Yeah, don't mind the ideas here a bit for Full Sense. ครับสวัสดีครับ Had that pause that's called after this. Nice timing. And เดี๋ยว Jit ดี Boy's แล้วนะ able เรา to เดิ get น in มิด there. ด้วยรอบเนี้ย Get a kill, แฟน but มันสวยว่ะ Hermes still on site, being an absolute nightmare. Gets a 3K in this one. Just go to swing the corner, and there's just too many DRX players there. That was very good. I agree. That was nice. Being a little bit more patient now, our DRX. Finding their ทำเมาส์เหรอ moments. เราทำเมาส์เหรอ Uh-oh. Uh-oh. ว่าไม่ใช่ละไอ้เฮียไม่มีอะไรขึ้นเทคพอร์ต Okay. เฮ้ย I blame เฮ้ย Yep. บ้านเรามันจะเป็นเหมือนยุโรปไม่ได้นะเว้ย It's all her fault. แม่งโรคระบาดว่ะเฮียยุโรปปล่อยของ We'll see if it's as simple as what we had yesterday. Quick little in-ear swap. ปรับแล้วยัง ก็วันนี้เดี๋ยวเล่นเกมเฮ้ยของจีดอโอเคครับไม่เป็นไรครับให้เวลาครับเอาเลยครับเต็มที่น้องชาย Have you charged it? เต็มที่ครับเอาเลยครับเดี๋ยววันนี้เล่นเกมผีต่อวันนี้เล่นเกมผีต่อ Clean the sensor. ยุโรปทำไมยุโรปคือ Anyone have แข่ง alcohol? สมมุตินะยุโรปแข่ง50 วันมีเทคพอร์ต50 วันครับนี่ครับยุโรป That is a hell of a drawing of freeing. เดี๋ยวนะโอ้โหเฮ้ยฮัลโหลจานครับ That is quite the drawing. จานมีคนหลับครับจาน I เฮ้ย didn't even The other realize- fan. That is just zonked out. Must have been Yeah. a long day. เฮ้ย Yeah. มันคนเขาตึงอันนี้เขาหลับ Be a Full Sense fan, and they felt after that first map, maybe it was. Oh, well, มือพี่ถือเมาส์อะไรแดงๆอะครับใช่เมาส์ที่ตกรอบปะโอ้โหไอ้เจมส์ Oh, I เฮ้ย see. แบบแม่งดิ Oh, yeah. โอ้โหไอ้เหี้ยตากล้องโชว์อีกรอบด้วยตาไหนล่ะครับวันนี้ตาแรกครับแฟก DRX win today. ตาแรกครับคู่แรกครับวันนี้ And a Hyunmin fan. Which certainly แอร์มันเย็นไปหน่อยเหรอ over the last year, and how damn good he is. Just continues. อ๋อ to เขากำลังนอนดูอนาคตเป็นไม่ได้ decision-making, เป็นไม่ได้ patience, accuracy. เพราะว่าสวยนะเนี่ย those things. Bring me cheer up. น้องเป็นไรเหมือนเซนเซอร์มันไม่รู้ว่ะ Continue on his merry way. He is one of the most electric ใช่ players ครับ in นาย the ซ่าส league วัสดีครับ เมาส์ใครไม่เมาส์จิตบอยมาเมื่อกี้ใช่ป่ะ Full Sense needs to keep going here. โอ้ยบ้านแดงขอบคุณสำหรับ500ไลค์ครับบ้านแดง Yeah, Desk had Yep. talked about it before. ช่วยกันหน่อยนะใครยังไม่ได้กดนะฝากกดกันหน่อยนะทุกคนนะ Earlier on ข in อบ the คุณมากครับ match ขอบคุณมากครับ positive ใครไม่ได้กดช่วยกันกดนะครับ 41 kills. ใครไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันหน่อยนะยินดีต้อนรับทุกคนนะ Hard to imagine. I mean, Yeah. it's just กดไลค์ so กดติด out ตามกันห there. น่อย DRX are just in too deep. มันเห็นกล้องก็ชี้เหรอเอากล้องก็ชี้เหรอเมื่อกี้ Yeah, that was. I mean, it was just multi. กดรีพอร์ตอันนี้ไม่เอานะรีพอร์ตอะกลัวนะครับ Bonkers what he was doing. พอมันมีกดแล้วบ้านม่วงก็มีกดติดตามก็ฝากกดหน่อยไงเข้าใจเอาเข้าไป Yes, thank you. หลักอู้เฮ้ยเท่จัด Very That nice. is sick. Yo. I feel like the hand doesn't เมาส์ exactly เมาส์กับแบต match. ไม่จัดฮะเร็วเฟิร์สไปดิครับไปดิครับน้องชาย The rest of it is like great. And กด then รีพอร์ต it's แล้ว like อันนี้ไม่เอานะ Comic Sans Yeah. hand. แพ้ตกรอบไหมครับแพ้ตกรอบครับ But who am I to judge? I'm a horrendous artist. Yeah, same. I can't. My art skills are unbelievably. ก็คงชี้ให้คนอื่นดูว่าอ๋อเป็นตรงไหนหรือเปล่าจัดรถแอร์หน่อยครับคนดูหนาวได้ครับ You know, it's the horse and it looks ปีนี้ great. เปลี่ยนสนามเรื่อยๆแสดงว่ารูปแบบ Yeah. สนามใหม่เรื่อยๆใช่ไหมจัดใช่ครับเฮ้ยอะไรเนี่ย Right, exactly. And Mine's even even ไหน the วันนี้ match, นี่ยัง I สวัสดี think ครับ I พัน could ธี probably สวัสดีครั draw this บ horse. Same, yes. Oh, จัดไม่เหนื่อยไม่กดbigฝาก bin กดหน่อย bun นะ fans, they love bin bun. We do too.
ถ้าทัวร์นี้ตกรอบมีทัวร์หน้ามีอีกไหมถ้าสมมติว่าตกรอบวันนี้นะครับแข่งที่หลัง2 เดือน มีเซนพร้อมกลับ all บ้าน the แล้ว English ครับ casters as โอ้ well as โป the โก makeup โปโก artists. อย่าเพิ่งโปโกโปโกอย่าเพิ่งโปโกขอร้องเราคนสนุกแล้วบ้าครับ No, no, no. จุดจะ30แล้วจริงเหรอหรือหลอก23ครับผม23ในอีก2 อาทิตย์มา We're in. We're right into it. Thank you for bearing with us. As once again, เอเวนชนะกูโดร้อยเอาไม่เอาครับ It's a check around top mid. Will, however, be able to get a decent amount of information. This is very aggressive. Feels pretty all in, but you give yourself a lot of options here as Full Sense. Potential re-wrap. I mean, the spike is still inching in towards B. I think they want to clear a little bit more space before they make this push. If they do, or they're trying to sell a fake that, yeah, they're trying to sell a fake. They throw a clone and they dash in and refract back. Off screen. Bane now watching in towards this. Home Vector, to and he's boy. going to lose his head. Great shot from Jit Boys. Spring hopping the screens, hearing the footsteps, looking for time. He's able to find one. Neural Theft going to be invested. Finds Kai as well. Looks for Jit Boys, and freeing has absolutely undone everything that Full Sense had prepared. เฮ้ย 30 seconds left. เฮ้ย Primi hindered. Hermes here to intercept if he tries to cut back through. Can't wait to talk about that when the round's over. 10 วิไม่ทัน Already is. โหฟีอิงมันให้เวอร์จังวะ Wait แชท for that timer to hit 0. Gunman spotting him. He's been revealed. And it Oi, will be Fing! with the 4K. เฮ้ย4 ตัวเลยเหรอเพื่อน DRX now just 2 rounds away from tying it up. รีเจนบูมมาดิครับ Literally coming from every angle onto this site, onto B for Full Sense. You're coming from rafters, you're coming from lane, you're coming from jump, you're coming from the front of the site. There's 2 players มัน there, เดินเป็นแบบ and freeing บ้าน with มัน one เลยอะ little สมมุติลูก help เดียว from อะแชท Youngman. Absolutely deny it. The way he plays that around his smoke, Hey. throws out his neural theft. That is a incredible individual Oh, effort indeed, from Anna. freeing. That is one of the great plays you will see. May not look super flashy, it should, because he undid a brilliant setup from Full ขอ Sense. 84ได้ไหม Well, now it looks like it's going to be a bit pacier, but look at this. Freeing. He's pivoted over to this side of the map. Oh, Cam any up man- over the top. Oh, So that- look at the tag. You're Oh. on the real Primi, and immediately dispatches it. Pops the clone. Pushes out of the cage. Still able to find a second one. He planted, but now Ty still falling to the wayside as Bane. Ooh. He's able to find just the one. Leviathan training back, but now Hyunmin out from tower. It's just chaos. Flood on flood. With DRX. มันอ่าขาดว่ะ Their heads above the water. มัน Now มันอ่าขาดว่ะเมื่อกี้ it's 5 to 6 เซ for ตบี them แล้วมาเซตเออะ from a 6 to 1 scoreline. Yeah. Now it's getting scary. Again, DRX very good on both sides of the map, and usually on Abyss, but this is a nice change-up from Freeing. Moves over to the other side. Camera waits out the clone, tags Primi, takes 2, ไอ้ยา takes the round. DRX just counter that เอ hit. อ Fast pace, but no ไม่ legs เป็นไร to ไม่ it. เป็นไร Now they're looking for a crunch. Primi just completely caught up, blinded. Left to his own เฮ้ย devices. ทำไมอยู่ดีๆมันรู้ส They เต็ป are เราหมด gonna เลยวะ try to swing this window, however, and Leviathan doing ค well อ to ม find 2 of his รู้ own. ไป and ไม่เป็นไร suddenly กระสุนเราได้กว่า completely ไปเว้ย counteract this trap play. Your boys at the same time, the lurk forward onto A. Camera's still set up. Watching for it here at the moment. Seeing nothing, so this is going to get Full Sense into the site early before the rotations can begin back across for DRX. The bad news here is getting a neural theft. There's the cam clear. ผมไม่เกลียดแต่เหรียญมึงดูมันวางแถบดิ Getting a neural theft in play for Jit going to be a little tricky maybe. Ty only on 5 เรา HP. ไม่มีเรามีอะไร Sneeze ไหม on him เรา and he's เรา gonna มี fall over. มันตีไซเฟอร์แต่กดไม่ได้เนาะ Be able to see that one in the round, but Bane hits a shock dart. มีโดรนมีสโล he's playing close. Also ขอ has the ดีๆขอ recon. ดี They're gonna play this quietly though for now. ๆปืนปังไม่น่าปืนปังไม่น่า Spot. There's the kill. Recon now. Out into main. About to be exchanged, but Freeing has the clear. The defuse held up to half.
Bane, I think he honestly could have just been sticking to this one, but instead pulls off, finds one, thrown out, chasing forward, does not have the time. Kahlua has the kill. 7-5. สวยกล้องสวยกล้องสวยกล้อง Steadying of the ship for Full Sense. 75 Managed to close up this half with a lead, but a narrow one at that. Great regroup from that early attempted crunch play by DRX. Full Sense able to escape with only losing one. A nice flash setup there, and then the refract out, but they stick around just a little bit too long. Full Sense just brings 3 players to the fight. Nice try here at the end. Just too much util, too much patience. Last bullet. Okay. That's exactly what you want to see is Cruz. Get that lead at the half. ดันเมมไรกูไม่รู้กูเมมไปด้วยตอนเนี้ย Now generally, วัดพิสโตลต่อขอพิสโตลดีๆขอพิสโตลคลีน for Full Sense, but giving themselves a chance. โอ้โห ACS average combat score 311 Having a significantly better game, to say the least. But I'm curious, what does this iteration of DRX look like now on the attack? Previously, be that double duelist, to the Mosquito comp, that your waylay coming through. Now it's just a solo waylay. จามดูฝั่งนิ้วเนี่ยครับ Try to enable her, so I am curious what they have drilled. Yeah, I mean, I think I would assume it's going to be a very information-heavy. เป็นจับมือหนึ่งมาสวัสดีครับลัสตี้ as well with the Sova. ใช้กวีของอะไรหรอผมใช้คอแซว Oh, happy birthday. The previous one. Oh. ไปละเบื่อจะโฟกัสแค่ไงเชียร์หน่อยสิตั้งใจเชียร์หน่อยสิ Who likes to pray me? That's yes. I like. นี่ผมไม่ได้ว่าอะไรนะคือชอบดูช่องจามากเลยทั้งไม่รู้ต้องทำไงเนี่ย I don't know. Me either. You think I listen to you? No, I don't. I know you don't. เป็นจานครับชู9 นิ้วหน่อยครับ I just say whatever's going on in my internal monologue out loud. ACS คืออะไรครับ average combat score ครับ Yeah. มาพิสโต Comes the attack. DRX gave up the opening pistol here on Abyss. They want to try to make this 3-4 on the series record. As Bane swinging forward out of that one, playing off the flash. He's able to find one. Primmy still here with that Sheriff, able to find a kill, but then just taken down by Hermes. Suddenly it's Ship Boys in a 1v3. Spike planted. Planted, and Kunmin finds the 3K, so DRX one away from tying it up. Big pistol win for DRX. I was a little bit worried there for a second because Bane's the one with the spike, and he's walking towards the connector, and I was like, okay. But you know what? Oh, hits a great shot to start, and then there's just this massive crossfire there. So a little bit extra advantage, plus the Hyunmin bonus. 천천히 해, 천천히. โอ้โหเอเนจีมันได้วะ He's even leaning ระหว่าง into ซื้อเก้าอี้แบบจานสุขภาพแบบดีกว่าครับเก้าอี้สุขภาพครับ it. It was very delicious, to say the least. Well, โอเค goodbye. Last player. Okay. We salute you. We do. I was just about to say that. โอเค That's really weird. We salute you. Yeah. Literally, I was about to say the exact same thing as you. Take a sec if you need. Get out of my brain. You don't want to be here. It's a scary, scary place. Need a drop. Thanks. Yeah, unsurprising. Yeah. Cool. Well, Next round, go. Yep. I think if Speed people run. do that, the Pass timer line, should just get line, set to like 10. Yeah, jump straight back into it. Yeah. บายลาว Speed ยั up ง the ไง action. Exactly. ใช่ Let's ไม่ see. You're going to อี be กฝั่ง two ไม่ได้อันติไม่ได้ rifles, เงิน a ครับ bulldog. Well, bulldog is a มันไม่มีโอกาสเลยเราทิ้งไปไม่มันดีกว่าครับคือถ้า Spectre. เรารู้ว่าเราไม่ซื้ออะไรเราเล่นคลาสสิก5 กระบอกอะ the headies. เราไม่ต้องให้อันติอีกฝั่งเราไม่ต้องให้เงินเขาครับเรามันทำอย่างนี้ได้ Out in mid. No information. This looks like just a brute force hit from DRX. Little damage in the cross. Yeah, bit there on the Mako. Oh, this extra angle they're creating. Deep dive forward. There's the flash. There's the hit. Youngman around the back. He'll watch it before he can escape. Double reveal, but forced away from the angle. Lua able to really capitalize on that. Shock Dart got a bit of value. Army's down to 70, but Full Sense is going to be a difficult retake. Check. Gunman spotted on the corner. Paranoia flying through. Primmy finding one.
ทำเวเลยังไงให้เหมือน Gets เจ็ a ด piece of the pie, and Fring, having swapped over onto the Vandal, immediately comes up with 2 kills. Right of the rope. Nice little track there from Leviathan to find the kill, but now needs 3 more just like that. 2 more. The time was getting away from him. Smoke in, the defuse being held, the recon, the ping, the instant snap, the death at Hyunmin's hands. Bonus converted, DRX now in the lead on Abyss. That's a great little set play. Set up the smoke. เซตอัพมาสวยเซตอัพมาสวยจัดเลย Mako แก teeing ดู up นะ his duelist แล้วมันก็ there ปา on แฟด the เว้ย edge. บึ้ม Paranoia Oh, as whoa. well to lead the way in a Yeah. flash. That's a filthy execute to clear backside. Nothing anybody who's back there can really do except try to run. Absolutely beautiful. And then yeah, I mean just not แพ้ much. ตกรอบไปเลยไหม not ต much กรอบเลยครับ Leviathan แข่ง has ที่หลั to ง say 2 about เดือนครับ that. พี่บี Deep knife doesn't get any info, so that sets up the camera deep into mid. Quickly cleared แต่เราควรทำไงดี towards ปื้ม Mako. ผมมาโกะ And nearly had him นี่นั่นมัน lined เป็น up, ตัวเดียว but คุณนึกว่าไลน์อัพ didn't quite confirm the kill on the tie. Puts him down to 22 health. Weapon, if he pushes out, could be recovered, but he's going to be taking the safer pathing. As Jit Boys frantically just trying to jiggle out and get a headshot across อัน with นี้ that แมป 2 มา hand. ครับแมป 2 ครับ Not. So plant now in เล่น play. กี่แมป2 ใน 3 อ่ะ See what kind of damage Full Sense are going to be able to pull off. For me, gonna go on the push, the pop, flash. Hermes trying to play himself in here, but we'll just look to try to hold him back by the fragment. Another flash sent, another swing. And oh my What god, the that fuck? was- barely saw any of them. Gets the second, gets the third, and gets the fourth as well. What a round for Hermes. Wow. As I would like to see that back Nah. with some slow-mo, please. That'd be great. The way he uses his util there to counteract the saturate too, so smart. Fragment into a flash. Let me do this without smokes, because Mako's dead. Yep. Who needs smokes when you're doing that? Oh. Woo-hoo-hoo. But the way he counters that saturate, so good. What? That's a nice little ลู set ก of กี้สวัสดีครับ individual protocols he's got that just ruin any hopes there for Full Sense. Yeah, it's a weaker buy, but that's the kind of stuff you like to see. That's a KO veteran player there with a KO veteran move. Now he's got his ult, so he can just ใช่แบบที่ผมบอกนะผมอันนี้ไม่เรียนนักแข่งนะ Oh, command ขอ out. แค่นั้นนะไม่ด่านักแข่งนะ Leviathan taken out of เก the มมันยังไม่จบ equation. เกมมันยังไม่จบ Crossfire เกม set มัน up ยังไม่ though. จบ Kahlua has him เกม lined มันยังไม่จ up. บ Finds himself เกมมันยังไม่จบ fourth. เฮ้ยมาดิวะ It's freeing. Able to find one. He's got time to go for the res. Will be able to bring Hermes right back into this. As Ty diving forward, trying to set up for the saturate, but they are already bailed out of this A site. 2-2 เว้ยกูเชื่อมั่นกูเชื่อมั่นกูเชื่อมั่น you got มัน to ต้องได้เว้ย hold his Full มัน Sense. ต้อง You ได้ got เว้ย to respect the re-hit. See how long they're deciding otherwise. You're a little bit late to this. Yeah, they're pinging it. They know. Still that camera. This could just end up being a shooting gallery. Yeah. It will be. There you กู go. เชื่อ Just มั่น one เว้ย One มาดิ piece. To stop the round from Ma. being stolen away. Keep things very tight-knit. Just one round separating the two teams. น้อง Let's เก่ง get จัด down to น้อง some timing things here. Oh, the reveal there. It's a complete disregard for Kahlua's position and an inability to flush him out. Yeah, it is tough sometimes. Miss one of those angles. Or a player just outplays you. ใจเย็นดิใจเย็นดิ around ชนะ that ได้ corner ชนะ towards ได้ the rope. เฮียชนะได้ Make a meal of an execute real fast. Like we just saw. Crossfire trips, camera for Jit and Ty. But DRX is being patient. Have that KO Waylay combo. A little potential there. Primy's tucked into the box. And now he's not. Waited out for the TP, and that's probably when DRX is going to start making a little bit more of a maneuver. Even though Primy will refresh on that TP towards the B side, so มัน make มัน that ดึงโคตรเยอะ strong side real fast can make it a 4-1 นิ่งไว้นะ depending เว้ย on นิ่งไว้ how นะเว้ย Kahlua leans.
Spot out, bit of damage on the Hermes. Ty pulling away but cannot escape. He's trying to outrun that paranoia but can't break the corner fast enough. So freeing strikes him down. Primi dead on the Raptor out of heaven. Bane finding Jit. Kahlua eliminated and DRX in firm control. Even Leviathan's position known. The plant will come in. 30 seconds left. Surely Spike planted. just trying to get out of here, trying to hold on to the weapon. If he drifts back over in towards A, I know. Tripwire's going to give it พอ away. โดนไม่โดนทีเดียว Looks ฟุ like บ he เล may ย just ว่ะ stay tucked in mid, at least for the moment. Might have to wait by that trip. DRX hitting double digits, and they still have so many ults to work with. อืม Same could be said for Full Sense, but They have no... these fast, punchy hits from DRX have just been catching them off guard at the start of these rounds. Yeah, and a couple players are broke จะเอา2 on ถึง the side of 0 ตาม Full แนว Sense. นี้ But เหรอ I mean, จ๊ะ the way that DRXมึงเดา just ตาม able น้ำ to นี่แบบมึง isolate เซ็นไม่ each ได้ of นะ those เว้ย fights on their hit, this is the strong side for Full Sense. Full Sense is in a macro perspective in the right place, but in a micro perspective just getting dissected, just cut apart. That's just DRX. You know, they're so well drilled, so well trained. Throw the paranoia, and yeah, he's already holding the angle, expecting a player to be rotating out of there. And they're all just doing their jobs. Look at those angles that everybody's watching, covering the possible positions around those smokes. And อันนี้ a คือ player tries to jump out. เข้าใจว่ายังไง Somebody's there to watch ก่อนละ it. กัน That's just a thing of beauty. Well, much different timeout call here for Full Sense. Now at a disadvantage. The last one that they can send, and potentially the last one that they send here in kickoff, unless this is enough to get the players back into gear. I think this is time for the classic call of Primi go kill. เออ It would be nice. Yeah. We need that. Frankly, just กลับ anybody. บ้าน can ไหม kill. เกมมันยังไม่จบเว้ย Yes, anybody would be good, but ไม่ Primi รู้ว่ะ is usually the กำลัง one กูเกมมันยังไม่จบอ่ะ Strat for. Hermes fan. Yeah. Keeping track of him back to the old holy moly days, the tier 2 days. Now he's getting an opportunity, and he's doing everything he should be doing on a KO. He's been quite good. มาเดี๋ยวไปจ้าไปจับชเวฟ Impactful. Just gonna spot the one. Doesn't necessarily tell you too much initially, but the smoke's on the other side of the map. Maybe I want to think about B side again as DRX. เฮ้ยผมอันนี้นะแทสแบบที่ผมบอกนะครับ A little bit of pressure. วิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ แต่ใครด่ากูแบนนะนี่กูพูดเป็นจริงนะ pinged out. กูมันอันไหนที่มันพลาดมันก็คือพลาดกูแบบมึงขอเอาได้เลยทำไมเล่นอย่างนั้นแต่ถ้าใครแบบด่าตรงๆคือกูบอกเลยนะกูแบนนะโอเคไหม 15 and 8 wants to make some noise. Everybody else heads over towards B. Heavy stack, 2 of the rifles here in this position. เท่าไหร่ล่ะครับ 1-0 ครับ DRX นำ Ring not going to go busting down the door. Thrown out, smoke to heaven. High here at back sight. As the flashes start flying forward. Remy going to be dropping down. Gets himself back box. Still some poking and prodding as Ty will force to reposition. Hunter's Fury now going to be called in from Kahlua. Looking for a tag, but finding 30 none. seconds left. TP now forward onto the site. Now it's Bane's turn. His own Hunter's Fury going through. Remy taken down. Hermes finding one. Kahlua gone. Quick peek in. Mako up over the top. The drop down, fading away. As Hyunmin scales forward. Massacres the rest. 10 seconds left. Now just Leviathan found in mid, freeing. He's constantly playing around this side of the map. Eventually gets rewarded for his patience as DRX flawlessly move up to 11. It just starting to work the map a little bit. Outdueling Primi there is Hermes. He's got that outlaw. Nice buy into this round for sure. Knowing what the economy looks like for Full Sense. Gunman is so clean with that gun.
a witch's cackle. It is. ดูมันขำดิดูมันขำดิ Too ดู well. มันกลับขำดิ 18 kills. Oh, Hyunmin again. Insatiable with this outlaw. Always wanting more limbs. Well, when you're going to challenge knowing it's still in play. DRX ไม่ just ให้ commits a ทน little ไม่ไหว extra ได้ to it. ไง เอาก็ไม่ได้บอกให้ทนแต่มันไม่จำเป็นต้องด่าแค่นั้นเลยเล่นแย่กูยอมรับว่าเล่นแย่เว้ย Patient enough to swing กูไม่ได้ this. มานั่งอวยอยู่ว่าแบบเอ้ยเก่งแล้วอะไรแล้ว Backed off the angle กู for ไม่ได้ now. กูไม่ได้พูด Relative safety แต่ in กู mid ไม่ได้ for ด่าเหมื full อนกัน sense. กูว่ามันก็ You ทำได้นะ almost have to because you, as DRX, you know you've cut off a lot of players on that B side. So ใช่ไหม unless they're making the really long, wide wrap, they're going to be cutting through mid there. So you can watch it for a while and then start to set up. You expect this now to be the weaker side based on those early 2 kills you got. Just a matter of kind of 3v ตีได้ชมได้แบบวิ finding จาร his ณ์ได้ value. You have แต่มัน Primmy's ไม่ใช่ ult, มัน you นั่ง have ด่า Jitboy's ult. You've also 30 got a convergent seconds path from ไม่ Hyunmin. รู้ว่าถ้าแบบใครจะอยากด่าใครอยากจะเรียนก็ไปเรียนช่องอื่นนะครับแต่ช่องผมไม่เอานะครับผมไม่อยากได้ข้อมูลอย่างนั้น Forward here. แค่นั้นเลยตรง Up the rafter. They stepped in behind the box. Dimensional drift. Primmy looking to guide them forward towards a victory. Smoke out Hermes. Sending out the flash. The paranoid connecting. Has to tuck back once again. ๆโอ้ยคิว Out of the dimensional drift. Into the fight. Hermes going to be struck down. Primmy finding one. Neural theft now. Pinging them out. Thank A you. minute gone. Legit. Mako finding Primmy. And now just down to this 1v1 with Mako dancing around the back of the site. The defuse held to half. And Jitboy's none the wiser. Mako with the 3K gets DRX up to match point. Match 1 point. round away from eliminating Full Sense from kickoff. Steady as she goes for DRX. Able to survive the ults. Oh, so good. What a readjustment there to take a tight angle for Hyunmin. ไปครับ Ooh, that was pretty nice from Primmy there, but Mako's just spraying and praying. The prayers were answered. 3K. 어우, 야, 씨, 무섭다. 아야, 아야. 그냥 앞에 있다. เกมเซนดิฟมันดิฟจริงกว่าตอนเนี้ยไอ้เหี้ยมัน Yeah, Vi not looking the best. เออ That's even worse. That might just be the call to throw in the towel. It's another belter of a shot. It's just so damn fast with it. And, I mean, the 2 players with full armor have Guardians here. Everybody else, 2 hero rifles with no ช armor. นะได้กูดูให้เลย 100K อ่ะ Glass cannons, I should say. เอาไปครับ Right here. Scary, scary, scary. Or Full Sense. ไม่คิดว่ากูจะทำกูแบนจริงไม่เอากูไม่อยากได้ในช่อง Ring even gets the neural theft just to โด confirm. ขั้นต่ำกลายเป็น100อะครับช่วงนี้ถ้ามันเรียนกันไว้ก่อนครับกูแบบนี้มันมีเรียนครับโอรุสุ So, okay, ผมกันไว้ก่อนเลยคือมันจะมีแบบนักเล่นคีย์บอร์ดที่ไม่กล้าพิมพ์ไงมันแบบโดเนทอนอนิมัส Getting อะไรเงี้ย caught up. ปิดไว้ก่อน Here comes Hyunmin. Got the spot there on the tide. Just quick catches, but doesn't go very far. Just trying to elude capture. โอ้โห His double shots มึงแทก to 2 connect. ตัวเลยเหรอ Finds the วะ damage, but not the kills. But they're both just down to 10 HP. As Bane Remaining. on the 30 drag it across, but seconds Kahlua gets there just a little bit faster. Freeing now to try to be the finisher. กอง Either him on the lurk. Oh my God! Kahlua Wow. with the Out of Red Bull clutch. What Out a of shot. 3 ราวกูเคยเห็น Wow, มันโดน wow, มาแล้ว wow. กูเคยเห็นมาแล้วกู All เคย right, เห็น the มาแล้ว hope's still there กู for Full ว่ามันทำได้ Sense. My word. Thought that was Dunzo. I mean, the funny part of all of this is that Hyunmin hits all of his shots in this round, but the last 2 players that he hits are the ones that are the only ones with full armor. And that somehow ends up costing him. Bane not being able to find this one. Yeah. So that is a nasty one and a well-deserved clutch, but still 3 rounds needed for Full Sense. Been given a second กู lease เคยเห็น on มาแล้ว life ไอ้ by ส the กอร์ heroics of 12-9 Kahlua. อ่ะกูแหกขี้ตามาดูแล้วโดนคัมแบ็กอะกูเคยดูมาแล้ว Still an outlaw in play. เฮ้ยมาดิ 2 players that could survive it. Right here. Oh boy. It feels like a game of chicken for Full Sense. Like, you've challenged that outlaw too many times, so you can't really
create the same presence at mid. You can't get that earlier information, so you have to play for close contact information. And DRX is setting up for an A hit, it looks like. Gonna maybe fake here with a little bit of util. No, just to pull back. Maybe a little Mako fake. Is the smoke, so Yep. has to be a bit cautious about this. Yeah, you don't want him to die. Sets up the smoke. Paranoia going to be thrown through. That gets the TP out. Suddenly, 2 players available here on this A side of the map. Smoke on the tower. Bring just behind the door, ready to break through on this one, but counteractive measures in place. But whoa, my goodness. Breaches and clears. Like he's playing Call of Duty. Finds the kill immediately. Now Primmy needing to find some value. Tries to send the pop flash, but bring out from tower. Immediately sits him down. Flash to the corner, the swing in. Hermes unable to find it, but eventually will be rewarded as Leviathan gets taken down. It's all now on Ty, a fragment at his feet. The first pulse finding damage in all 3 players of DRX. Playing together, rotating out into main. คือมาสเตอร์แรกไม่ได้ไปครับ The reveal, saturate on the corner, connects on the 2. Fakes the defuse, now tries to commit it, draws off, finds the first, but he's down to 6 HP. And the diffuser's blocking his vision. Mako will be the finisher as DRX. Back-to-back days of gameplay. They're thriving in this gauntlet, it would seem, as they dispatch Full Sense, eliminating them from kickoff in 2-0 fashion. ครับ ND And now อันนี้คือตกรอบนะครับทุกคนนะครับ GG ครับ ND ครับ FS ตอนนี้อีกทีหลัง2 เดือนครับเก่งแล้วเว้ยน้อง NT ครับพี่ทีมมาโค้ดเดือนหนึ่งเราชนะ DRX ได้เราไม่เป็นไรแข่งที่หลัง2 เดือนครับตอนนี้แข่งที่หลัง2 เดือนครับ Yeah. There we go. All right. Well, who knows? But เก่งแล้วเว้ยเก่งแล้วเว้ย เฮ้ย I was thinking that this team was going to need a little bit of time coming into kickoff, and in the end, that proves to be correct. But what they've shown so far, I'm already so very impressed because it's already beyond kind of where my expectations were at. I think that there's just a bit more drilling to be done, a bit more comfort to be found for Jit Boys IG yelling as well as Cruz coaching. But I think there's ทัวร์หน้าสเตจ 1ครับคือจัดแบนจัดอะไรอันไหนเลื่อนๆจัดแบนครับคือตอนนี้ฟูลเซนตกรอบแข่งอีกทีหลัง2 เดือนคือถ้าสเตจ 1เป็นอย่างเงี้ยอันนี้ต้องคิดละถ้าสเตจ 1ยังเป็นแบบนี้ต้องคิดละแต่ถ้าปรับขึ้นมาก็คือ2 เดือนมันทำได้เว้ยถือว่า performance โดยรวมไปครับผมบอกเลยครับวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ไม่ใช่ว่าพิมพ์แบบไม่มีวุฒิภาวะนะทุกคนนะแคปเปอร์ไม่ต้องแค่ลบแคปเปอร์เดี๋ยวพี่โชว์ครับมันต้องอย่างนี้ครับไปครับบึ้มนะครับผมนะครับคือแบบที่ผมบอกนะวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับทุกคนนะครับไม่ได้ว่านะครับคือทุกคนมันมีความคิดเห็นส่วนตัวได้มันไม่ผิดใช่ไหมมันมีความคิดเห็นส่วนตัวได้ทำไมทำอย่างงู้นทำไมทำอย่างนี้เราดูเป็นกีฬามันเป็นเรื่องปกติคือมันอาจจะดูเหมือนโค้ชไหมมันอาจจะดูเหมือนโค้ชแต่จะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของกีฬาเว้ยโอเคไหมว่าทำไมหยิบแบบนั้นทำไมหยิบแบบนี้มันสำหรับจัดมันเป็นเรื่องปกติครับแต่ถ้าตอนไหนมึงเริ่มด่าเริ่มพิมพ์แบบไม่มีวุฒิภาวะมันจะส่งแบบมันจะโชว์ความเป็นตัวของมึงนะครับว่าเราเป็นคนยังไงนะครับโอเคไหมก็ฝากกันนิดนึงนะครับโอเคไหมเรียนตามสตรีมเมอร์ครับส่วนใหญ่ให้ผมไปเรียนนะครับผมเด็กดีครับ ได้ลุ้นอยู่แต่2-0เหมือนเดิมรอบหน้าไหม2 เดือนนะครับผมว่าเปลี่ยนจัดไปเป็นโค้ดดีกว่าครับคือให้กูไปเป็นโค้ดนะครับได้ครับเดี๋ยวกูจัดการเองกูจัดการเองกูเองเฮีย
วันนี้เอาไงดีเราไม่เป็นไรไว้ยท็อฟฟี่มันทำไงดีวะคือเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนเนี้ยเนาะมันไม่ไหวก็ไม่ไหววะตอนเนี้ย แต่ก็หวังว่านะครับ2 เดือนที่เหลือจะพัฒนาตัวเองกันได้ แล้วก็ไปต่อกันได้ แต่พอแพ้นี่แหละครับ ผมว่าเขาจะเก่งขึ้นแน่นอนในท้ายครับ อืม มีสับไหมครับ หรือแค่ทีมที่ชนะทีมที่ชนะครับซีไอเจียวกับว่าเรื่องกาคอมิดลาวการเงี้ย มันต้องไปแก้ว่ะรอดูครับ แข่งมันยิ่งกว่าชีตติ้งทำไมต้องด่าคนไทยครับ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะแต่ก็ต้องอย่างผมก็ไม่ได้บังคับเชียร์นะครับ คนเราความชอบมันไม่เหมือนกันเว้ยอันนี้เราก็ต้องเข้าใจนะครับ ใช่ไหมหวัดดีจัดนาวีเราเป็นนาวีเลยครับนาวีสาขาบ้านเรานะครับ นาวีอ่ะนะครับใช่ครับคู่ต่อไปเราดูไหมเปเปอร์เล็กเจอ global เราจะดูไหมเราจะดูหรือไม่ครับเปเปอร์เล็กเจอ global e-sport จัสอธิบายการแข่งได้ไหมว่าต่อไปเราแข่งอะไรเก็บคะแนนไหมยังไงไปไงต่อไรงี้ โอเคคือเออการแข่งขันเนาะมันจะเริ่มจากรายการนี้ kick off นะครับคัดเลือกไปมาสเตอร์ที่1ชิลีนะครับผมจะเอาไปทั้งหมด3ทีมนะครับซึ่ง3ทีมอันดับ1จะได้4แต้มอันดับ2ได้3แต้มอันดับ3ได้2แต้มและอันดับ4ที่ไม่ได้ไปได้1แต้มครับคะแนนพวกนี้จะเก็บไปเรื่อยๆจนแชมเปี้ยนโอเคไหมแต่3อันดับได้เป็นมาสเตอร์ที่ชิลีจบชิลีปุ๊บกลับมาเราจะเรียกว่าสเตจวันซึ่งแข่งเป็นกรุ๊ปที่เจอกันหมด1 วิน 1แต้ม1 วิน 1แต้มก็คัดไปเรื่อยๆคัดไปเรื่อยๆจนเราเอาท็อป3ครับไปมาสเตอร์ที่2ในลอนดอนพอลอนดอนจบปุ๊บกลับมาแข่งสเตจ2คัดเลือกไปแชมเปี้ยนนะครับผมก็นับแต้มแล้วก็นับชนะนะครับก็นะครับฝากนิดนึงอีกอย่างหนึ่งนะใครที่เป็นแฟนคลับน้องๆจ ถึ ริ ง ง FS จะแพ้แต่ถ้าส้มได้บริหารประเทศกูพอใจละ ๆก็หวังว่าวันนี้จะเป็นอย่างนั้นหวังว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับวันนั้นหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับวันนี้ยังเหลือทีมไทยอีกทีม just let's go paper rex ขอบคุณสำหรับโดน100นะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคนนะครับกันไว้นะครับกันไว้แบบกันเลือนจริงนะครับคือ ผมรู้นะครับ คือมันต้องมีนักเลงคีย์บอร์ดอยู่แล้วเลยตั้งไว้100นะครับกันไว้ก่อนเนาะเมื่อกี้กูจะพูดอะไรวะใครที่เป็นแฟนคลับน้องๆก็ฝากนิดนึงไปให้กำลังใจนะครับ ทุกคนเนาะทุกกำลังใจมันมีค่านะในช่วงที่มันมีเฮเตอร์แล้วก็ถ้าให้กำลังใจได้มากกว่าพวกเขาเนี่ยเดี๋ยวน้องๆเขาก็ไอ้นี่เองเนาะโอเคไหมฝากให้กำลังใจน้องๆเขาด้วยนะครับน้องๆพี่ๆเนาะสเตจ1 FS ได้แข่งไหมครับแข่งครับสเตจ1จะเริ่มแข่งด่วนเดือนเมษาครับเมษาก็2 เดือนอะเนาะเมษาแปร3เลยจัดของไอ้นี่เหรอไอ้ยำเหรอดวนกูดวนแล้วไทยแลนด์เดี๋ยวไทยแลนด์นะแป๊บนึงนะคิมโซจัดลงไปเป็นโค้ดดีให้เด็กมันกรี๊ดเหรอโชว์พลังของกูเหรอวะอะไรวะอย่าตีกันใครอย่าตีกันนะขอร้องนะจาร์ดวันนี้คลาสสิกเอฟเอยังไม่มาเดี๋ยวรอก่อนมาสเตอร์มาแน่เหรอขอร้องนะอย่าตีกันนะขอร้องนะทุกคนนะรักกันไว้เถอะถ้าเราไม่รักกันเราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังวะแชทฮะบอกกูสิปีนี้เอฟเอหมดโอกาสเป็นมาสเตอร์ยังครับมีมาสเตอร์2ครับอันนี้มาสเตอร์แรกไม่ได้ไปครับมาสเตอร์นี้ไม่ได้ไปเก็บประสบการณ์ไปมาสเตอร์หน้าได้ยังมีทัวร์ต่อไปครับยังมีทัวร์ต่อไปแบบไม่ดูเนื้อหรอขอแบบมีทำนองได้ไหมเฮ้ยเธอคิดว่าเขาร้องไม่ได้หรอเขาเรียนโรงเรียนไทยนะเว้ยเฮ้ยฮัลโหล
เออฟักแมนยังไม่เริ่มนับคะแนนเลยคะแนนมาก่อนแล้วเหรอเฮ้ยน้องไม่ใช่ไปไม่เอ้ยไหนมันยังไม่เริ่มปะเดี๋ยวคะแนนมันมาก่อนได้ไงวะน้องมันต้องไอ้นี่ก่อนไม่ใช่เหรอ5 โมงเย็นน่ะดูลิงก์ดิ what the fuck 5 โมงปิดหีบแต่ว่าถ้ามีคนต่อแถวอยู่ก็ ยังไม่ได้ว่าถ้ากูจำไม่ผิดอะใช่ปะยังไม่หมดเขตยังไม่หมดเวลาเลือกตั้งแม่งนับกันแล้วเหรอวะนายแต่ฮะ what the fuck what the fuck 6-7 อ๋อคะแนนล่วงหน้าเหรอคะแนนล่วงหน้าเขานับกันแล้วเหรออาจจะเป็นไม่ได้นะโอเค5 โมง 2 นาทีคือแชทเดี๋ยวเราจะดูเป็นเล็กไปด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาดูคะแนนไปด้วยโอเคปะโอเคไหมสลับกันไปโอเคไหมโอเคไหมบางเขตแบบคนครบแล้วป่ะอ๋ออันหน้าสามวะ And I guess after the season finished, กูไม่โอได้เหรอโอเถอะใช่ไหมดูไปดูลีกจีนแป๊บนั้นได้ครับ kind of relaxed, and I feel like the guys just need a little bit of time, a little bit. เปิดในอาไม่เปิด โดนพี่เขาอะไม่เอาแต่คลิปนี้ดีนะพูดจริงนะต้องไปดูนะ Yeah. All right, Paper X fans, never fear. อันนี้เป็นตกรอบเหรอครับใช่ครับ Now I want to ask you about your background as a cognitive coach. You were working with Olympic athletes and all sorts of people. So how did you make that transition into esports? Well, so again, I was working as a cognitive coach, mainly focused on active exercises to focus on, attention span for. อ๋อจะลงไปดูสักหน่อยใครที่แบบมีคูหาอยู่แบบใกล้ๆบ้านเนาะอันนี้ดีอันนี้ดี For me, it's like a dream job. I'm a lifetime. ดูคะแนนเว็บไหนอะ VLR ครับผม I got a chance to come and work with the team for a bit. It was supposed to be for a short time, and then it just became the whole season. It became the entire thing. So I was like, okay, let's ride this train. Yeah, you definitely. I mean, แชทว่า so on that train. ในนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่าวะ I think not many cognitive coach or performance coaches might have that background in gaming, so I think there might be a Nene. synergy there. But I want to do something. Like, can you show something? Everyone wants to know an exercise that you might be doing to help them with their, I don't know what. What is the voodoo that you do? Yeah, what I mean, show us. โห อันนี้ชื่อหรืออะไรเนี่ย ชื่อหรือบทเรียงความเนี่ยกูถามจริงมาทำได้ไงวะ My favorite part of every day what little rabbit friend here. This is called Hunt the Rabbit, and Facebook มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะมันother hand is going to be rabbit ears. So you're pointing like that, and then you flip it around. So you switch your left hand to be the gun, and your right hand to be the bunny ears, and you just flip. โอ้มึงคนจริงปะเนี่ยน้อง Easy, but how fast can you Already go? whiffed. Already whiffed. Oh, shoot. So you What just do we go so- back and forth, Okay. and if this, What is this supposed to help us do? Besides be the better rabbit hunter? so besides concentration, because to do it to go faster and faster, you kind of have to. I gave up. Oh, you're really Like good at this. you feel the, Oh. it kind of brings in the focus. It kind of locks you into that flow state almost when you start to like feel it, and also it brings that mind-body connection between your brain and your muscles. So it's a fun warm up. There's more advanced versions. I don't know if you guys want to see the more advanced version or not. Maybe just but, one. I don't know if Okay. we could do it. So one hand, I call it circle 8. You're actually โคตร drawing. เด็กเหี้ย So one โค hand ตรเด็ก drawing เหี้ย and the other hand is drawing in the ใครวะ you can flip flop it. You can do ไอ้นี่มันเด็กเหี้ยวะ Without Oh the- my god. and then you switch them around. Does it mean we're I gonna can't bottom even get frag? one. Right. So if you see someone struggling with this one, device. นับคะแนนอันนี้ดีกว่านี่เปิดไว้อยู่ อันนี้ดีกว่าเหรอมันต่างกันเหรอ Hunt the rabbit, but
รายงานสด The Stand อันนี้ดีกว่าเหรอ โอเคเปิด2 งานไว้ก่อนนะ เออ I do want to ask you, who's sort of the yapper or the class clown, so to speak, on this team? Like who does not respond well? โอเค มันก็กูจะพูดยังไงดีวะ ก็ไม่ต่างอะไรจากตอนทันรอนนะอะหรือไม่จริงเหี้ยเลื้อนยังไงก็เลื้อนอย่างนั้นอะไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววะเรียนรู้จากความมันจัดไหนดูดีเหรอคืออะไรวะขอร้องอย่าปล่อยอะไรเลื่อนๆอ่ะกูกลัวนะไอบอลมันเก่งไอ้เหี้ยมันก็มีคนเรามันก็ไม่รู้ว่าจะแบบแบดเกมอยู่หรืออะไรมันเครียดอะไรอยู่หรือเปล่ามันก็เครียดได้นะเว้ยใช่ไหมล่ะกูเชื่อมั่นในบอลไม่งั้นนี่หรอกปรับโดยยังกูปรับแล้วมันจะเลือนไหมอ่ะขอร้องล่ะอย่าเลือนนะถ้าปรับโดอ่ะอ้าวกูลองเทสระบบแป๊บว่าแม่งมีคนพร้อมแน่เลยว่ะมาวันนี้ด่ามันไม่ได้เฮเตอร์นะบางคนมันเชียร์แต่ที่มันด่าเพราะมันทนไม่ไหวจริงๆอ่ะนี่นะผมว่าก็นั่นแหละจะเข้าใจคือผมก็บอกแล้วมันบางคนอ่ะมันไม่ได้เฮเตอร์ใช่ป่ะแต่รู้สึกว่าการเล่นมันไม่ดีการเล่นมันเฮ้ยอะไรวะทำเฮี้ยอะไรตรงๆเลยทำเฮี้ยอะไรกันวะอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่กลับกันอ่ะมึงไม่ต้องพิมพ์เรียนก็ได้ปริมมี่หรือปริมคุงนี่ไงปริมมี่หรือปริมคุงเฉียบเลยครับนะครับมันไม่ต้องพิมพ์คือเราจะพูดออกมากับกลุ่มเพื่อนรู้สึกว่า mentality เด็กๆเริ่มเสียหลังจากแพ้เล่นไม่ค่อยออกหลังจากนี้ก็ปรับแก้กันไปหลังจากนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เป็นเกรดให้ทุกคนดีครับผมกันยอมรับและมูฟออนค่ะโอ้ยขอบคุณครับมิลินแจ๊สกอดผมหน่อยผมเศร้าครับกอดครับกอดทุกคนครับอุ้ยขอบคุณสำหรับ179ซุปเปอร์แชทนะครับขอบคุณสำหรับ100 บาทนะครับผมส่งกำลังใจจริงครับทุกกำลังใจมันมีค่าไว้ทุกกำลังใจมันมีค่าครับทุกคนเอฟเอสยังมีโอกาสไหมอีกทีหลัง2 เดือนใช่ไหมคือผมรู้สึกว่าแบบเราอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตเราอยู่ในสังคมอินเทอร์เน็ตอะสังคมออนไลน์อะมันก็คือเป็นสังคมหนึ่งนะไม่ใช่ว่าเราจะทำตัวยังไงก็ได้เนาะอยากให้ ORX ชนะแต่ก็อยากดู GEVS DRX ก็มาดูนะคู่นี้จะเป็นยังไงแต่เชียร์จีต่อไม่เชียร์ฟอร์สหรือ FS ทำดีสุดแล้วค่ะทัวร์หน้าหนูเชื่อว่าพี่ๆกลับมายิ่งใหญ่แน่นอน FS ชุดนี้ต้องใช้เวลาค่ะสู้ๆเหลือ PRX หนูเชียร์พี่เจสันและทุกคน PRX สู้จริงครับลุยไปด้วยกันครับคิดไงกับทีอี้ครับคิดยังไงกับเทียบวายเหรอน้องเก่งตอนคือจะพูดยังไงดีคนเรามันที่ผ่านมาเล่นดีตลอดว่า DRX เครื่องติดแล้วรันสายล่างกูก็ว่า10 เป็นไม่ได้นะคือวันเล่นถามว่าเวเลอาจจะยังไม่เข้ามือนะครับแต่กูว่าให้เวลาน้องกูว่าน้องก็ทำได้ฟูเซนยังมีโอกาสเป็นนายกนะครับว่ายังไงนะนักแข่งทุกคนเขาเต็มที่แล้วเขาเตรียมตัวมาดีกว่าเราจริงๆอย่าเพิ่งไปด่านักแข่งกันเด้อพี่ๆน้องๆเฮ้ยแชทเขานับคะแนนกันแล้วเว้ยสารพัดปัญหาที่นักแข่งต้องเจอหลายอย่างทั้งอารมณ์ทั้งเสียงรอบข้างทั้งจิตใจคนเราไม่เหมือนกันทุกวันแล้วไม่เหมือนเราทุกคนด้วยจริงครับเฮ้ยตัวนี้เอาขึ้นยังไงวะขอโทษที่เรือนครับหัวร้อนผิดหวังไปหน่อยคาดหวังไว้เยอะปลดแบนแชททีครับพี่จัดสุดหล่อไม่มีไม้เอกน้องคือโอเคน้องของนี้พี่ก็อันแบนให้นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่จะหยุดเลี้ยววะเพ่น้องต้องไม่เรียนแล้วนะพี่ไม่ได้บอกพี่ไม่ได้ห้ามนะว่าแบบน้องแบบไม่ได้แบบ
ตั้งคำถามไม่ได้เลยอะไรแต่ไม่เอานี้นะ WFS ครับ ต้อง ครับ ยอมรับจริง ๆ ครับ ซ้อม1 เดือนอาจจะเวลาน้อยแล้ว ทีม อืม เราก็มีหน้าใหม่ด้วยไม่ได้เหมือนทีมอื่นที่อยู่มานาน ทีม FS ก็เปลี่ยน โอเค IGL ด้วยบางทีเราติดวัดไปของก็แทบจะไม่ใช้วัดแตกเลยคงต้องใช้เวลาให้พี่ทีมตบตีปรับจูนหน่อยแหละจัสผม จริง ข ครั อบ กำลังใจ ตอนนี้มันเปรียบเทียบ6 เต็มที่แล้ว เฮ้ย ซ้อมกันมาไม่กี่เดือนเองกับชุดที่เปลี่ยนลุงไปเป็นโค้ชเดี๋ยวสเตจหนึ่งจัสมันจะไปเป็นโค้ชแทนลุง แชทเดี๋ยวนะขอถามหน่อย เมื่อไหร่จัสจะเล่นวาโร่เห็นแต่นั่งวอชปาร์ตี้รับยอด น้องๆยัง เฮ้ เด็ ย กทีมนี้ เฮ้ อย นาคตอีกไกล ไอ้เหี้ยมึงอย่ารู้มือดิ น้งๆเลยคนนะไม่ใช่หุ่นยนต์ เอ้ยยังไม่รู้มือกูอ่ะไอ้เหี้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรครับทุกคน FS อยากไปลอนดอนกับเซี่ยงไฮ้เมืองน่าเที่ยวกว่าซานติอาโกเยอะ เครื่อง จริง ห ค มา รั ย บ สี่เหลี่ยมเลิกเรือนนะครับ นักแข่งก็คนเหมือนกัน กูก็คนเหมือนกันครับกูก็คนเหมือนกันครับกูก็เหมือน NT กัน ครับฟูเส้นเก่งมากแล้วครับ เก็บไว้เป็นบทเรียนครับ สู้ เฮ้ย ๆ เอา ทุก จริ คน งตัว ทำ เฮ้ ได้ ย ส่วนไอจัสเรื่องของ เรื่องของไอ้เอ้ยแต่เฮ้ยตัวเน็ตคนน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ยขอบคุณมากนะครับ สู้ๆครับรอได้ครับ FS จริ ตัง ง ค์ ครั เห บ ลือเยอะอยู่แล้ว อืมมันกำลังนับ ไม่อันนี้คืออยากรู้ว่ามันขึ้นสีคือเอ้ย100%อันนี้คือคะแนนที่กำลังนำอยู่ใช่ไหมมาละแบบของหมายถึงของไอ้เขตเนี้ยใช่ปะของเขตนี้ ใกล้นับเลือกตั้งแล้วพี่จัสจะตั้งกับผมไหมครับ น้องฮะตั้งใจแบบเล่นด้วยกันอ๋อโอเคอย่ามาดิ อย่าด่า FS เลยด่าเยจัสดีกว่า ด่ากูทำไมกูได้อะไรเฮ้ยน้องน้องคนที่อันแบนอ่ะน้องชื่ออะไรวะน้องเดี๋ยวกูจะได้อันแบนถูกหายแล้วนะเอาส่งลิงก์มาหน่อย พอ เคน พี่ โซ ทีมไม่อยู่แล้วเห็นความสำคัญของพี่ทีมเลยว่า ส่งมาหลังไม่ก็ได้นะชื่ออะเชี่ยอันดับ 1เฮ้ยเดี๋ยวนะเว็บไหนดูง่ายกว่าวะอันนี้ช้ากว่าใช่ไหม น้องๆก็ยังเด็กความกดดันหรือ โอเค ความนิ่งมันยังไม่เท่า DRX ความนิ่งน้องๆอาจจะยังไม่ดี โอเค พอน้องๆอาจจะยังโอเวอร์เฮดไปบ้าง แต่สิ่ง โอ้ ที่แฟนคลับควรทำคือให้กำลังใจกันไหมอ่ะรำแบบนี้ติดเรเดียนปะเป็นนักแข่งเทียร์หนึ่ง ไม่ ปะเป็น ไม่ แชมป์ ไม่ ปะ ไม่นี่อันนี้เราก็อย่าไป ถ้ เปิด นจะ เขา รำก็ทำตามนี้นะ มันไม่จำมันไม่ใช่ครับ สมุทรปราการปีก่อนส้มทั้งจังหวัด ปีนี้ได้จาก2 พักมาพักหลัด1 ใบเทาเฮียสุด เฮ้ย https://www.facebook.com/share/1bisnabq/justdo-raw-prx กูอยากเห็นกรุงเทพว่ะ เราดูพี่ไอ้ดูอันนี้ก่อนดูนี้ก่อน just กดบวกหาเบราว์เซอร์ source แล้ว copy ลิงก์ของเลือกตั้งไป เพื่ออะไรวะ ในแง่ดีต่อให้ชนะ DRX ก็ยากที่จะได้ไปมาสเตอร์สู้เอาเวลากลับมาทำแผนเพิ่มดีกว่า อะไรคือบวกเบราว์เซอร์ซอสอะแชทคืออะไรวะบวกเบราว์เซอร์ซอสอะคืออะไรวะ พี่จัส ได้เลย ครับ ผมไป ค ครับ ลี่มาตอนแมป2 กลับมาอีกทีเห็น FS นำ พอมานั่งดู DRX ชนะรัวๆ อันนี้คือกูผิดไหมวะ กูรู้สึกผิดว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดูแข่งรับยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอดชะเมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอิ่มยอดพร้อมบิด ไหนเอาไทยแรงหน่อย FS เป็นตัวเลดเกมครับ รอ ครั รา บ ยการสุดท้ายของปีเลยมาแน่ใจอยู่กับสีส้มครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามใครที่เขามาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ที่จะขึ้นนะครับบ้านม่วงก็กดให้มันหน่อยถึงเราจะเป็นเด็กมีน้อยก็ตาม ไม่เป็นลูกไม้ไม่เป็นลูกเมียน้อย สีนะไม่มีกดไลค์ ไม่ One enemy แต่ remaining. เลิกเคลียร์ค่ะพวก FS ได้แล้วมันไม่มานั่งเห็นเมนให้กำลังใจของมึงหรอก แชทอันนี้แรงอะไร อันนี้แรงอะไร จากการสังเกตฟูลเซนถ้าแข่งบ่าย 3 แพ้หมดแต่แข่ง 5 โมงชนะหมด ไม่เกี่ยวหรอกไอสัตว์พูดเฉย ครับโคเปียมครับอีกอ่ะแชท ๆ ผมจะไม่พูดนะครับว่าเลือก นะ พรรคไหน ทราบแล้วเปลี่ยน ว่าซิลเวอร์ เชียงใหม่มีแต่สีส้ ดู ม นะ ผมบอกแค่นี้ คนเหลือไม่สลิมอีกGPD ว่า อุ้ย One enemy ขอเดาว่า remaining. ซิลเวอร์ โกเหรอ พวกที่ด่าเขาเก่งมากทำไมไม่ไป อ่า แข่งใน VCT เองครับ จริงครับ อยากรู้จังคนที่ด่าอยู่โรงอะไร คนที่เชียร์จริงๆ เขาไม่ด่าหรอกเชียร์ตลอดครับส่วนอาจจะเจิม กูไม่ได้เจิมครับไอ้เหี้ยไหนครับเคนโซครับแรงอะไรครับแรงอะไร
กาเบส2จัสกินข้าวยังนี้ต้มมาม่ารอดูแข่งเลย แต่วันนี้เป็น เรียบร้อยครับ มาเจอเรื่องน่ากลัวด้วยจัส เจออะไร หื่นขอดูจูดี้แลกกับมาม่าตรงที่เลือกตั้งอ่ะแถมมีเด็กไม่รู้ไปขอแถวเต็มเล เฮ้ย ย คือฮะฮะฮะซิลเวอร์2เฮ้ยแบบกูเดาถูกดิโดนมีสมิร์ฟิงแมท W เบอเฮ้ยแต่คมอันนี้คมมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะไหมครับอินเฟสเหรอครับเฮ้ยไหนดูสิแพร่1เชียงใหม่1ลพบุรี1 2คือกูไม่ต้องนั่งกดรีเฟซเนาะกูกลัวว่ะว่าโอ้โหไปซูมตามเมาส์ไทยรัฐ politics ไหนดูดิ2ฮะจากประสบการณ์ในวงการ VCT นะ คนไทยเสพติดชัยชนะต้องการชนะเรื่อยๆ พอแพ้แล้วก็เหยียบให้จมดินไปเลย ทำเหมือนไปคิวพ่อแม่นักแข่งคนไทยก็แปลกนะครับ ปล่อยมันเลยครับ พี่จัสผมขอกวนพี่อธิบายระบบแข่งในปี 2026 หน่อยครับ ผม ได้ งง ครับ ทำไมมีมาสเตอร์ 2 อันแล้วชนะกับแพ้ไปไหนหรอครับ ขอบคุณครับ มันเหมือนปีที่แล้วหมดเลยครับน้องชายเหมือนกันเลยครับ น้องๆมันไฟพาวเวอร์ดีแล้ว เหลือแค่เมนเท่าจริงๆ ว่า พอโดนตามมาเรื่อยๆ น้องๆ มันดูไม่สู้กันแล้วอ่ะ อันนี้ช้าเว้ยมันต้องอันนี้อ่ะใช่ป่ะมันต้องอันนี้เว้ยแบบเว็บนำคะแนนหน่อยแชทมันทำไอ้นี่ได้ปะวะ แพ้โทษจัสแรงตก แพ้ โท โท ษ ษ จัส เออ ฝนตกโทษจัส เออ พี่ไม่ออกโทษจัส เออ ลื่นโทษจัส election standard อันเดียวกันนี่ ใต้ตอนน้ำท่วมด่าเอาพอเลือกตั้งน้ำเงินเต็มเลยงงเหมือนกัน คนละ 2,500 เข้าใจแล้ว เฮ้ยว่านี่ไม่ใช่นะว่าอุ้ยรีเฟซหรอไม่ของจันมันออโต้รีเฟซป่ะแชทอันนี้มันออโต้บ้างเว็บเนี้ยใช่ป่ะนี่ออโต้กูมาแล้ว สแตนไหมวันนี้รอมาหลายวันละคือจะบิดรอไอ้ ไม่ จัส มี ไอถั่วหัวถั่ว วันนี้ จัส เล่นนะครับวันนี้เล่นไอแอสซิสแตนต์น่ะพวกกูต้องปิดอันนี้บอกว่าแชทจะได้เห็นเนาะ FS ไม่ได้ไปต่อไม่เป็นไรสู้ๆครับทำแผนกลับมาใหม่ทัวร์ต่อไปอาจเป็นของเราได้ จริงครับ ทำได้ขนาดนี้เยี่ยมแล้วครับ เลิกเรือนแล้วหันมาให้กำลังใจกันครับ ครับเลิกเรียนแล้วกลับหันมารักกันเนาะ แพ้ก็ด่าให้เต็มที่เลย ตอนนี้เราที่ 1เราส้มที่ 1มึงออกข่าวแบบ CK แน่กูทำไมอ่ะกูทำอะไรอ่ะแชทว่านับโหวตกี่ชั่วโมงใช้เวลากี่ชั่วโมง6ไหม6 ถึง 7ไหมว่าแบบประมาณตี 1 ตี 2อ่ะได้ไหม6 ถึง 7ใช่ไหม6 7คืองี้ครับพี่จั ครั ส บ ผมเพิ่งเคยดูแข่งปีแรกครับ ครับ อธิบายให้ผม อ๋อ ทีได้ไหมครับ 55 เพราะผมหาข้อมูลก็ยังไม่เข้าใจ อ๋อโทษครับได้ครับน้องชายโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวระหว่างโอเคแชทเดี๋ยวจบ1 แมปเรากลับมาดูจบ1 แมปเรากลับมาดูโอเคไหมได้ไหมแบบเล่น1 แมปพักครึ่งไทม์เอาท์เรามาดูพักครึ่งไทม์เอาท์เรามาดูอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบระหว่างแมปก็มาดูโอเคนะโอเคนะดิวนะโอเคจับปะ Here for business. This is because it's triple elimination and พอดีอันนี้ก็อยากดูอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนเริ่มมันก็แบบว่าปิดเว็บนี้ไปเด้อเว็บนี้มันต้องช้าเว้ย มันคือแป้ง แป้ง เด็กแคร์ Yeah, for sure. I โอเค think, you know, as we mentioned before, we're going to be seeing some repeat maps. I don't think เว็บชื่ออะไรครับ เว็บนี้หรอชื่อว่า election 2569 the standard ครับ split went very สอ one-sidedly ที the way วัน of ก็ต้อง G. เชียร์ It's ที been a วัน map ต่อ that ดี they've ว่า been เชียร์เกม reasonably ให้สนุกครับ successful ทุ on, กๆค except น for that จริงครับ big ปอน event จริงครับ So, look, I think ทำคลิปสอนดูแข่งก็ดีนะจัดใช่ไหม they were really
แม่ฟูเซนเขาเพิ่งมาเชียร์เทียร์วันกันเนาะโอเคเดี๋ยวผมอธิบายการแข่งให้ก่อนนะครับพอนี้นะแชทคู่นี้ปรับเหมือนเดิมเนาะโดนเนาะการเลื้อนไว้ก่อนเราดูเอาสนุกก่อนนะ ใครจะเลือกอะไรไม่รู้แต่ขอโอกาสให้ส้มหน่อยได้ไหมครับ ไม่เคยทำแต่เดี๋ยวจะทำให้ดูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอโอกาส จริงครับผม Yeah, well, GE played a lot around. ส่วนแล้วขออีกอย่างนะ เรื่องรากูว่าตอนแข่งเป็นเล็กไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่าถ้าสมมติเราไปดูเรื่องคะแนนหรือเราคุยเรื่องการเมืองพิมพ์อะไรพิมพ์กันระมัดระวังทั้งตัวเองและสตรีมเมอร์ด้วยนะครับโอเคไหมนะฝากกันนิดนึงนะโอเคไหมพิมพ์อะไรก็ระมัดระวังนะครับทั้งตัวเองด้วยแล้วก็ผมด้วยนะคือเราข้อมูลเดียวกันความคิดเห็นต่างกันมันไม่ผิดเว้ยโอเคไหมนะเป็นห่วงทุกคนแล้วก็เป็นห่วงตัวเองด้วยนะผมนะเผื่อใครแบบไม่ได้เลือกแบบเดียวกับเราหรือส่วนใหญ่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ผิดมันคือความชอบเราความคิดเห็นเราโอเคนะแต่แค่แบบว่าพิมพ์อะไรก็ระวังกันนะบางทีแม่งโดนกันแบบไม่รู้ตัวกูอาจจะโดนแบบไม่รู้ตัวนะโอเคมาฮัลโหลโปลิสวอทซับโบกูปรงอะไรพิมพ์อะไรก็ได้ครับพอจัดไม่อ่านครับอ่านครับได้วาโลแรนต์สภาของชาติไม่ใช่มันเพิ่งเริ่มนับไงCentral Valorant โค้ดนี่เพราะมึงส่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นบูลลี่จัดอะบูลลี่จัดโหบิน 8,000 กิโลมาเชียร์ออตัมเอาดีอ่านอะไรเหมือนทุกเม้นไม่เหมือนคู่นี้เชียร์ใครหรอโอ้ยเฮ้ยกูอยากเชียร์ฟอสว่ะเป็นลิกก็อยากเชียร์ว่ะกูดูเอามานะคู่นี้นะเหมือนเชียร์ฟอสนะความหวังต่อไปของพี่ทีมอธิบายการแข่งขันนะทุกคนนะเผื่อใครที่ไม่เข้าใจนะครับรายการแรกของปีเนาะมันชื่อว่า Kick Off ซึ่งรายการนี้จะแข่งกันเป็นแบบว่าคัดเลยนะครับผมจะคัด3ทีมไปแข่งมาสเตอร์ที่1นะครับของแต่ละโซนเนาะมันมีทั้งหมด4โซนละ3ทีมก็คือแข่งรายการนานาชาติหรือมาสเตอร์เนี่ยจะมีทั้งหมด12ทีมนะครับมาสเตอร์แรกพอมาสเตอร์แรกจบปุ๊บกลับมาเริ่มใหม่เรียกว่าสเตจ1แข่งกันเป็นกลุ่มเจอทุกทีมในโซนบ้านตัวเองนะครับเจอกันหมดเขาเรียกว่าเจอกันหมดพอแข่งแบบเจอกันหมดปุ๊บใครคะแนนเยอะสุดท็อป3ไปมาสเตอร์2ก็คือรายการนานาชาติที่4โซนละ3ทีมก็เป็น12ทีมเหมือนเดิมพอมาสเตอร์2จบปุ๊บกลับมาแข่งรายการชื่อว่าสเตจ2ในบ้านเรานะครับผมเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่าคัดไปแชมเปี้ยนก็คือรายการใหญ่ที่สุดนั่นเองเนาะระหว่างทางก็จะเก็บแต้มไปด้วยชนะ1เกมได้1แต้มชนะ1เกมได้1แต้มประมาณนี้กูหมดความหวังกับบางทีอย่าเพิ่งหมดความหวังดิดูจิมคะแนนรอคะแนนออกก่อนมันท่ารอดนะครับไม่ใช่ภูมิใจไทยเหรอไหนก่อนเริ่มไหนก็ก่อนเริ่มผมไม่รู้ว่าถามแบบผ่านๆนะโอเคแชทระวังอันนี้ขอนิดนึงระวังกันนะครับแชทเห็นรูปเมื่อวานไหมหรือ2 วันมันคือเมื่อวานหรือ2 วันที่แล้ววะนั่นแหละLike Vitality that loves the Phoenix on this map and has great success with it. Runs a very different comp behind the back of it, though. It's going to be curious what Paper Rex's flavor of that looks like. Pat all on his own. Gets tagged up just a bit. Can of course just heal and run. And Paper Rex is going to be storming their way through. Wall's going to be in their way momentarily, but it won't take long to deal with that. Prowler to check close. มาเปิดหัวแบบแซมใช้รีโมทน้ำแบบแรกโกลบอลเป็นคนเลือกนะแบบแรกนะโอ้โหโคโลดอีกแล้วเหรอวะ Global Esports a 3-2 split to try to go for the retake something on the peak ตกรอบยังตกรอบแล้วครับ into the site it's all offers up even more space for G2 ผู้เซนคือปีหน้าใช่ไหมปีนี้ครับแต่หลัง2 เดือน able to find one though is Patman going to be struck down and Forsaken is just bounding forward jumping in on top of Yuratan now Autumn thrown to the wolves it is just going to be Javi last one standing finds Forsaken who continues to just be hop around like a madman and the pistol goes to PRX pretty simple stuff here from Paper Rex just
group up. You found the weak side instantly with just Patman. You're able to bully him well off the อย่าลืม site. หมดนะอย่าลืมหมด Take a นะ little damage, but whatever. You've got those good curveballs that Jing is so well versed in. Good response there as well. To instantly get onto Patman. I mean, every shot, Forsaken is just jumping. He's ฟอร์ why สู้ not? It's ฟอร์ classic. สู้ I mean, you know. Solid ทอ start and ทอ good ทออย่า energy. ยอมแพ้สู้ต่อไปนะNot going to be seeing just the โอเมน global ชื่อแล้วฮาวีครับฮาวี 8K Wow. Immediately finds a large Chopper amount of ผมมีโอ damage กาสไป there, เฉ but ยๆนานาชาติ Vine ไม่ does มี manage สิท to ธิ์ stay ครับ alive. Forsaken สิ้นปีครับ taking down Chopper the gate as well. 70 health between the two players, but quick pivot here for Global. Working their way across through mid, where Forsaken dialed in on the คะแนน angle, กู but อยากให้มันจบเร็วนะกูอยากไปนั่งดู putting คะแนน shots ว่ะ for some damage and has to backpedal just given the damage suffered แอ earlier ปอะไรเหรอ on. เมื่อกี้ The Standard ครับแชทเพื่อใครอยากดูคะแนนไปด้วยเนาะ เว็บไซต์ The Standard นะครับ The Standard Paper Rex get it very clean anti-bonus. Yeah. Anti-eco. ถ้าสมมติกูเปิดจอเล็กๆไว้ด้วยได้ You ป่าวะ are, I mean, it's 2 days in a row. Yesterday was really long. I'll give you the เออ benefit of the doubt. เรื่องเลือกตั้งพรุ่งนี้แต่รู้ผลก่อนนะเรื่องนั้นใช่ Yeah, get it. พูดงี้ได้ไหมกูพูดได้เลย Yeah. Slam that Red Bull. Just a pretty clean reaction there. Nice stuff from Forsaken to not overstay his welcome. รายการอะไรครับวันนี้ On ราย that การ angle, คิกอ saw อฟ the ครับ player น้องชาย jumping up and immediately knew he could not likely get a มี good คน spray หย่อนบัตรป transfer ระชา there. ชน So ลงกล่องไปด้วยว่า peels off, and that's the wise decision. Curious about how the orb control goes. Something you're always kind of keen about as a Phoenix player. There you go. Upward peak, backpedal curveball does end up going out in autumn. Forced to retreat. Bring them down. โอ้ยแต่กูลืมวันปาร์ตี้ Got the spot on the Urutan here, so Orb take a tap, but Forsaken with covering fire is able to find the two players behind Urutan. ว่ามันต้องหลังวันปาร์ตี้ว่ะแชท Be good for the one, but แบบถ้าเปิดพร้อมวันปาร์ตี้อะแบบบนจอวันปาร์ตี้อะมันไม่น่าได้ว่ะกูลืม Patman tucking into the corner, Whoa, drags over, Patman! finds both. Headshot on the Divide into the spray down to clean up something. And he gets himself one away from a res. Could find it here. He keeps pressing. Scoop up of a Phantom there for Forsaken. Now him and the Spike. Envy with just a stinger. เชือกแล้วท้องเสียเป็นลางไหมไม่ See if they can ถือว่าความสดใสมันกำลังมาไงเอวค่อยปะล้างท้อง damage, อะ at least get to the Spike plant. It's like, oh, Last player Well, standing. that didn't go good. จีเซน A bit ill-advised is how I would summarize that. Envy now. 30 Said seconds just left. that เดี๋ยววันนี้เล่น stinger เกมหมี about ครับ to be เอ an เวนกลับบ้านเหรอ arranged ครับหรือ battle แข่งต่อ versus กลับบ้านครับ Urutan. Here's he peeks into connector, and Udo takes an immense เฮียใคร amount เหร of อ damage there. Find So you. he's กู now ดูเอามันนะคู่เนี้ย for กู the พูดจริง hills, clear of the haunt, but that could come through for Envy. Where are you? Absent haunt over the top, just trying to close the gap here, but it's going to be Patman with a 4K to get Global on board in the anti-bonus. Ooh, the eco res. Okay. Interesting. All เล่น right. เกมผีต่อจากเมื่อวานหรือ I เกมใหม่ mean, เกมใหม่ครับ You got one so early, you might as well cycle it. And nice early start for Paper Rex, but Patman here has an easy Oh, first one. the Patman, Caught the any head bad onto thing, the any good buy thing. in that spray. One enemy remaining. My hope is that was just a fact-finding mission for Forsaken. If he puts up that wall again, เมื่อคืนกูน้องเลยแต่เกม I'm เมื่อวานหนู not เลย gonna โปร do ดิวเซอร์ that, I swear. Don't have to climb it. เฮ้ย You're not a cat. Stock mid boy. Come boys. You walk next door, Yes, one slow left guys. Sorry. Patman. Ready to set up the wall here. Quick break of the segment. ไม่ได้อะไรเลยไอ้ป่ะ Over towards Yard, where Crystal is there to try to reinforce the position. Take hold. A little chunk of damage going to be suffered by Pat. เฮ้ยแจ๊คผมขอนิดนึงได้ไหมใครที่กำลังดูแบบคะแนนไปอยู่ด้วยอะแบบช่วยอัปเดตด้วยกันนิดนึงได้ไหม On the corner, the swing in, the paranoia connecting onto Patman. Now อันนี้ James. แบบเท่าไหร่ครับแบบแรกครับ Still charges onward, looking for a little bit more damage. Unable to find it as Crystal holds his own. Javi getting เฮ้ย involved. โกโบเฮ้ย Something เข้าดี down the 9 health. Enemy remaining. Flash not connecting. Jing. And โอ้ย Jing โก by โบ the spray. ดี Far too late to try to course correct and get onto Urutan as เป็น well. ชนะ So ไหม 2 to เป็น 2. แพ้ครับ Global Esports, they tie it up. Yeah, some pretty nifty ideas from Paper Rex off the back of the ทีม run คอม it เมื่อ back. กี้ช่วยอะไรไหมครับแบบ You โค้ด get a ได้ยินด้วยเหรอ paranoia to set โค้ดได้ up. ยินตลอดเวลาอยู่แล้วครับ You're สมัยลี่ gonna แต่เมื่อกี้เขาให้ Just คนดูได้ยิน keep ครับ challenging that นิด angle, หน่อย you beat your opponent's มีเรื่อ paranoia. งจะขอบ้างไงครับพี่นะ So I like this little play. Gets a lot of value, but 8-6 Crystal here Yeah, undoes I'm you. this round pretty quick. 2 kills he gets so impactful.
Something so weak there on the backside, and Jing just not enough เดี๋ยวมัน time. โดนลิงให้ดีเหรอ The jumping crystal โอ้ took a little too long to finish him before he could transfer. นะครับกูเรียกเทพเจ้าลิงมาเมื่อกี้ Refracts Mà đâu? away. อาทิตย์หนึ่งสกินลิงมา They know he's close. Looking for an นึกว่า opportunity ขอ with เป็น these แฟน sheriffs. A ขอเป็น bandit แฟนได้ for แค่นี้ค่ะ Jing. เอลอุ้ย Divide just through that Hey. wall. เธอ Now making sure that he's not hugging the top of that. ปีนี้มีคนไปนั่งเฝ้าคะแนนปั๊บน่าจะมีบ้างน่ามีตลอดไหม And you can see Paper Rex really favoring that A site with this comp. Makes a lot of sense. Obviously, the toxic screen all there already, but 5-5 a แล้ว lot of this stuff is close range, in your face type utility in play. Paper Rex is going to want to bring, and the A site lends itself a bit more to that. อยากเห็น DRX VG เหรอ อุ้ย อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะเว้ย Three players on this side of the map. อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะเว้ย Not too far off. Swing back in, but เฮ้ย Batman on the blind spray, just able to find a kill on the ดู Jing. คะแนนได้ไหนครับ The Standard ครับ Phoenix down. There goes your flashes. There goes your other one. And ก็เขานัดเสร็จกี่โมงแต่ว่าตี 1 ตี 2อะ gonna have to be the face forward, but Crystal so damn snappy with it. One Picked enemy. apart. Something will stop it from being a flawless, but it's เฮ้ย gonna be แพทแมน another ลั่น big จังวะ round from Patman, who nearly has แพท a แมนลั่น second จังวะ res แชท available. เอาดี As Global Esports take the lead. Patman once again showing up to the party when his ex is there. And he's doing great work. Just watching some of those tracers. And Pass get out, his see, three hey, to come on, go. put white Crystal W อะ sharp as heck right now. He is locked into heads. เขียวมาไงวะ กูอยากรู้เหมือนกันเตรียมซา So ซิลิสด้วยดิ the ครับ wall as well, giving Paper Rex some problems. I wouldn't, yeah, I was going to say, ว่ะกู wouldn't เปิด mind เปิด seeing เปิ a ด timeout เปิด here ไว้ด้วยนะ because I think actually you want to talk about how to control some of that early main space. Make sure those orbs are really under your control so you can get those Phoenix ults rolling. Make sure that Patman isn't able to get comfortable and buy a little extra time. So you might want to put some pressure, A-Make, clear a wall, peel off, do some other stuff on the map before you kind of overcommit to some of these hits, getting a little too readable. Yeah. Let's see what the adjustments look like here from Alex and Wendler in the booth. Talk to him แพท today. พัก Say, เกมก่อนหน้ามาลั่น how the เกม players นี้ feeling? แน่เลยเหรอ No idea, but I แทน think มา it's- I think ว่า good. มันก็เอาอยู่ว่ะนิดนึงอ่ะ I talked to him a bit. Come They on, seem in Leo. pretty high spirits. หนูเคยไปช่วยนับคะแนนมาปี 66 ด้วยกลับบ้าน It's a great 4 ทุ่มอุ้ยเก่งมากเลยพิงค์เอาดี Let's see. Going back into a buy. Election Nightfall's available on either side. It's actually mirrored ultimates. He's going to be able to better utilize these and making sure he's got his lineup right. Yeah, I think this is exactly what you want to see early out of Paper Rex. You want to make sure that that Sage wall, if it gets placed, is 52 clear. กับ53 ล้านคนป่ะปีนี้ Well, อุ้ย W ว่ะ พี่เต้ไม่มี It's a ว่ะ much พี่ good ไอ้เย้ย Autumn, though, with the Outlaw. Finds the shot on the divide for Unicon to play off of. Oh, my Patman now as Patman. well. Peeking in, able to find the one for second half. Has to go for the cancel. Hobby at the same time, just TPing over. ดูตอนว่างเดี๋ยวเปิดนะ ได้ Position, ครับ reinforcing this site. Paper Rex are now scattering. Sprint their way back across over to B. Yeah, so just a Hey, little no, bit of an nah. overcommit there from Paper Rex. สีเขียววิชั่นใหม่ Again, they wanted to make sure that that Sage util was handled, but that was well read by Global Esports, so that was going to be a necessary adjustment. They had an extra layer of defenses, an extra gun in place. So, Jing not going to scoop up the orb. They want to keep this quiet for now. Maybe want to try to go for some challenges at some angles. Forsaken is... Batman just around this corner. He's got a pixel angle, but as he tries to swing out a little bit wider, gets caught in B. ที่จะเอาสกินมาเก่ามาขายลูมิงาม่าตอนไหนน่าจะมาอีกอาทิตย์หนึงครับ Jing with the plant, has the run it back available, and it's very quickly going to be dispatched. Oh. Forsaken holding close, sends out that paranoia, but can't draw the weapon fast enough. 3-2 Autumn just playing off the near side, has him outdone. Player Push standing. in though, and NV snappy with that shot. Hey! To his crystal. สุดไหนวะน่ะ He accidentally pops the jump. Prowler on the chase, cleared out, sees ผมไม่ได้ยินนะ connecting. Jing, we're gonna get pulled out here เห็น into the open. The decay expiring. JJ He's able to find the kill. JJ Crystal taken down. JJ. It's messy, it's close, but it's Paper Rex's round. Yeah, some really sharp shooting on both sides of the board there. Forsaken just finds a great timing. It's a nice early start. Love the adjustments that both teams are making on this ไดโน timeout. เสาร์เงียบจัง Chess battle, really good.
Forsaken just a little bit better in a couple moments. Nice saturate here from Autumn. Counteract that paranoia. Woo! Envy. This one right here, though, huge from Jing. Thought he might be in a lot of trouble there for a second, but just barely gets the spray there in time. Patman with the judge. Operator for Autumn here. มันเพิ่งนับต้องรอหน่อยรอสักแบบทุ่ม2 ทุ่มอะไรเงี้ยเนาะ Wall falls in, he peeks in. Operator now confirmed. Wall up, here's the drop down. Forsaken pretty much pinned in this position. เฮ้ย Oh no. เฮ้ยมัวมันตั้งใจมาวะวอไม่รู้อ่ะ TP passed it around Patman, and Patman is right there waiting. He's a little too wise to the shenanigans. It's like, dude, I've played with you for basically a year. I saw this. I know the stupid stuff that you're gonna try. เว็บนำคะแนนเว็บอะไรนะจ๊ะ Player advantage. election 2569 ครับ At the ready. the standard Spotting one. And this needs to be a big backstab, and for now, he has slipped the net. If he can get his way up towards heaven, be 2 relatively easy kills for him, but เซฟนะ Autumn being this far เดิน forward ว่ะ might start making Global seconds left. Esports a bit more suspicious, but there's the spot on the 1, so now attention's going to be paid towards เฮ้ the ย front of this เฮ้ย site. Jing JJ getting into position, finds the 1, looks for the second, but Javi able to steady it, fast enough to shut down the Phoenix, but something does manage to dive forward and find the kill. Spike planted. 2v3 are fracked back out to main, the weapon drawn, but Patman takes down his former teammate. Now it is all on Devi. Approach from heaven, unread. 3 players still alive. Global Esports will regain the lead. It is a massive kill for Javi there. แพทเมนมันลั่นแปลกๆ Not วะ many players gonna hit that flick, and he does. He's been really sharp at times. That was a game saver. ก็น่าสนใจนะ Give yourself an extra avenue of approach. But winning on the backside against something as well. So some of these duels going the way of Global Esports so far. Again, both teams looking pretty sharp to my eyes. Patience here. You know, Paper X had snuck a couple players past, but Envy goes for a challenge. This right here. Show it from Javi's angle, please. ไม่ได้ป่าเล็กทุกโต๊ะอีกไหมครับ ผมไม่เห็นครับ ไม่มีวันไหนไม่เห็นนะ เอาจริง Nice! I'm gonna get off. I get off. In there. So off carried over. Yep. And เดี๋ยวนะเป็นเล็กเรื่องพีท that's another res just to go ahead and bolster the economy. Don't mind it. Not with the way the economy is. Absolutely not. Keep yourself on pace to basically get an extra couple guns. That's real nice. A lot of noise, man. ดิสเทนใครเดบิกอัพใช่ครับ Something. เทนกับใครเดบุกอัพครับ Dashing in, looking for เฮ้ย เอา the จวน finisher. ตา Had to ดี get อ่ะ that เฮ้ย little กูชอบ gap ว่ะ close, but eventually will be rewarded. What made you wear glasses my eyesight is not good It's going to be back That's why. cross cuts. Now pops the evolution here on the site. Swing in, Jing able to strike him down. Bit of healing going his way, but Autumn quick peek finds the shutdown. Forsaken on the floor, but Plant comes through. Virgin Path's going to be sent. Jing. เดี๋ยวนะ มันสโลสกิลอุ้ยเอาทะลุ has a collat now. It's just something. เฮ้ยกูไม่รู้ว่าอันติเวเลมันสโล Dialed แบ into บ the angle. He's got to go for the สรรพ push. สิ่ง It will ต่าง be ๆ ด้วย to นะ his เนี่ย demise. A 4K for Autumn. A 5th round for Global Esports. Yeah, they're FDI ก็เลยคือ really nice DRX stuff. คนจัดครับ Finding good timings, good util usage. The ult there very impactful from Autumn, and he's getting to another one rather quick. Gets 3 more kills after investing it. Cute little play here. Even though that flash gets absorbed by the evolution, Yunotan still can't win that battle. โอ้โห Oh. ปรับเลน่ามาเวเลเหรอ คือจัดอะไม่ชอบเล่นเวเลในแรงเพราะอะไรรู้ I ป่ะ guess. Through the arm and into the chest. เพื่อนมันจะไม่ตาม Just เว้ย barely clipped an elbow there. Wow. Mm-hmm. เฮ้ยแทมเอาอันดับ 1โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่อาซานมันเทียบกับ66ตกใจเฮียโอ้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 ยอันนี้กูงงจริงว่ะอันนี้กูงงจริง
น้องที่ใส่บนมีทีมอะไรบ้างครับ มีหนองชิมกับอาคิวครับ อันดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งเอาวะยังไม่มันยังไม่ทางการยังไม่ทางการแต่กูอยากรู้อะเธอโผล่มาจากไหนเพลงยังโอมขึ้นเลยนะครับ อันนี้ใช่รอดูก่อน A bit more efficiently. Getting some util to figure out exactly where it's at. Patman back to that A main hold. It's kind of more of a default look here. ไม่เอาจริงมากูไม่เคยเห็นป้ายหรือกูไม่สังเกตวะหรือกูไม่ออกจากบ้านเป็นไปได้อยู่ไปNice shot from Devi, run back from Jing. แมตช์ที่เท่าไหร่ล่ะครับ อันนี้คู่2แมตช์แรกครับน้องชาย Snap back over in towards A main. พี่เต้ผมล่ะไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินเลยนะ False information there. A couple GE players had evacuated the site to avoid it. Now they've refilled that space. Playing on the same side, but right of the wall. Forsaken spotting one. Jing trying to go on the swing out. Patman able to shut him down. What a save, bro. Yunaton will find something as well. Like crammed into the corner, but fighting back with fury. I'll be taken down. It felt like Devi. Trap destroyed. Not a big one whatsoever. Swinging in the mid is able to find one. The pit now going to be. Do you use aim lab to train your aim, bro? No, I don't. Spike not even yet planted. Gun barrel spotted. Devi. Maybe checking the mini map there for a brief little second, but he's able to find the kill all the same. Yunaton now just slinking his way through the pit. Devi. Oh my God. I think he might have not realized this. As he comes to turn back. Devi has been completely outdone. He thinks that Yudo's going to pursue forward into the site to try to get the defuse, but he just swings right back in. The pit had been dropped, and this is a catastrophe. Oh my. What a sneaky play from Yudotan. A massive misread. Off the back of the timeout as well. What is that timing, bro? Invested. But the op now recovered, and the round wins continuing for Global Esports. Well, it looked like it might be an ace there for Devi. And he should have been. It should have been. He second guesses himself. He backs off to the stairs to get a reload, and that's when Yudotan just happens to make his way through คน the อุดร pit. มันโหดว่ะแชทโอ้โหไทมิ่งแบบไทมิ่ง Enough space there to get through, and poor Envy's like, what? How did he get in there? Let's go, dog. What are you doing? Come on, man. เอาแล้วนั่นไง1 ปัก I mean, 1 ปัก that one I understand. เฮ้ย Oh, there's a big reveal. Here comes the Odin. And keeping this one under their sleeve the entire time, and Crystal now he's just tearing them apart. Something tagged to 37. ทำไมเอาคุมตรงนั้นล่ะครับเพิ่งโดนตัดไปเองนะ This is มันเลิกมาแบบกันซีทีไงเพราะเดวายเป็นคนเข้าไปคนแรกเนาะคือมันหนักซีทีเลยครับ get into that Odin ก็นะ can often be a real challenge. Oh, surviving with 7, but players now 3 all คือตอนเนี้ยไอยูโดอ่ะเป็นฉันรู้ใช่ป่ะยูโดตอนนี้เป็นวีโต้โน1ของไอ้นี่เลยนะ VCT เลยนะไม่ใช่แค่บ้านเราอ่ะแต่ทั้งทุกโซนอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย attempt at the entry straight into his C's. Javi able to find one, but something fighting back still is มัน remain able to find a very solid เขาไม่เล่น kill. อยู่คนเดียว Might fall across, connects onto Crystal, still has that Odin in hand. If Envy tries to cross his way back out the main, well, now he knows that the Odin's there. Good prowler. เอฟเอสแข่งหรือยังครับเรียบร้อยครับ Again, dueling Nightfalls, but as he tries to go in, run down Crystal, Autumn's there with the operator. Dashes forward, grabs แพ้ the ไปแล้วน้อง Phantom. ชาย 7 โอ้โหดิ HP. มึงเล่นจัด All อ่ะ that they have คิดถึ had. งฟ้ากับโจวีว่ะ As กูคิด Global ถึง Esports continuing on their merry way. yeah, and they're so patient with their util too, กูคิดถึงฮารอนว่ะ especially Autumn there, since he has the op. คิดถึงทุก He's คืน gonna อ่ะ have that saturate a lot for เงิ these นกูอ่ะ retakes. คิดถึงทุกคืนอ่ะ It's really annoying. And things are going sideways pretty quick all of a sudden for Paper Rex. 3-3 at one point. Now it's 7-6. กี่หลักบอกได้ไหมไม่น่าได้ครับ Snappy who are เนบreally doing a nice job here, covering each other well, setting up with that Odin. Beautiful, absolutely beautiful. มีคนไม่มูฟยังมูฟไม่ได้ครับ มีพักหนึ่งกทม17สีเขียวใช่ไหมการบอยกูงงอยู่เหมือนกัน
โอ้ฮาวิ VCT FS กินมาเมื่อไหร่ครับ หน้าหลังมาสเตอร์ครับ Autumn has the op. Gets the kill. Just double dash up and over the top of the hut. And he is out to safety, and the door is slammed shut here in PRX's face once again. Now look at a match. Now he's in mid. Swing out. Yeah, Kill found. Jing down. Odin inserted. โอ้โหคนเลี้ยงอะไรเยอะปืนอ่ะ Through the wall. Forsaken's gone. This round is over. Very much so. Devi would love to try to save this Phantom, but I imagine that Global Esports doesn't want to give him the opportunity. Nope. They're going to rally the troops and make a go at him. Well, first step. Falls จาน into the รู้สึก hurdle. ยังไงกับที่เทนเลิกกับแฟนที่คบมา6 ปีก่อนประกาศผลเลือกตั้ง รู้สึกว่า half. สิ่งใหม่ๆกำลังมาเธอคิดว่าไง Back to just get one more round win. Yeah. Just a nice little reposition there. Autumn takes that เอา tight เขานึกว่าเธอ angle พิมพ์ผิดอะ from his right ไม่นึก hand ว่าเล่น side. มุมอะ Hadn't seen him in that position before with that op. And เอาแล้วไอ้เฮียบ้าอีกแล้วป่าเล็กกู Yeah, that บอก was ไม่ไหวแล้วนะ the dry swing into the site. Or เขา the อิน push วิ่ง to มาแทน mid, พิ I กเป็น guess. ทำไมหรอ Either way. that is a deep กูงงน้อง satchel. มันไปเองหรือสังกัดปล่อย คือเอาตามหลักๆนะ Watching up คือ and over the top. Nothing spotted there. Autumn อินวี่อ่ะ planting himself โค้ดอเล็ก forward. เขาอยากได้มานานแล้วครับ Change up here. แล้วที่ผ่านมาเอาอันนี้กูไม่ได้อวย แต่ที่ผ่านมาอินวี่มันโหดแบบโหด มันแบกซีเคทแบบหลังหักอะแต่แบกอะ แล้วคือเขาอยากได้มานานแล้วเว้ย แต่มันโดนสัญญาทีมซีเคทไว้อยู่ พอสัญญามันหมดเท่านั้นแหละ โค้ดอเล็กก็เลยทำการดึงอินวี่มาครับ คือในความคิดเห็นผมอะผมเดานะ That Wow. TP, Autumn gonna go up and over the top, and oh, the teleport timing. Forsaken narrowly escaping with the ult. Something just ends up planting his feet right there in front of you. Quickly repositions, cross-cutting out the safety. Evolution now popped. His Javi is so damn fast with that shot. มันอิ่มตัวแล้วอ่ะ Right there, but they are completely ท่าน outnumbered. รอเกมครับ Fly is down, 7 HP. Autumn now making his presence known, and he just has them served up on a platter. Devi's a world away. It looks like they want the kill before they even get the defuse. ใน They'll แร just งแบบ hold it นี้เลย now. This is done and บางคนสวัสดี dusted. ครับ 9-3. 9-3 What an ว่ะ incredible half from Global Esports. นั่นแหละ Yeah, they are so well drilled right now, and there's so many different problems that this. ไม่คือเข้าใจปะคือกูว่าอเล็กอะในความคิดนะกับกันอะคือตอนเข้าใจปะตอนไมฟีกโดนเอาออกคนอื่นมาแทน เอาไมฟีกออกทำไมเอาไมฟีกออกทำไมไมฟีกไม่งหมดแล้วอยากได้สมุกธรรมชาติจำได้ไหม โอ้โหยูโรโซสมาร์ทโหโคตรดิฟว่ะแบบจังหวะนี้อารมณ์แม่งดิฟจัดไอ้เหี้ยอารมณ์แม่งดิฟจัดไอ้เหี้ยตอนเนี้ยตอนนั้นเอาไมฟีกออกคือแบบโอ้ทำไมโคตรธรรมชาติแล้วสุดท้ายเป็นไงได้ช่วยได้ไปรายการนานาชาติใช่ไหมคือกูรู้สึกว่าเขาก็รู้ว่าตรงไหนมันอิ่มตัวแล้วตอนไหนมันไม่อิ่มตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะกูว่าอย่างนั้นนะเฮ้ยยังไงอ้าวเฮ้ยเปลี่ยนไปพักเขียวหายไปแต่พักแดงมาเอ้าพลังประชารัฐเชียงใหม่คนเชียร์ส้มไปเช้าใช่ไหมผลโหวตกำลังมาผลโหวตมันกำลังมาแล้วแชทคือตรงนี้ที่ยังไม่ได้นับคือยังไงวะคือยังมีคนต่อแถวอยู่เหรอหรือว่าไงอ่ะจัดโดเนท100ตอนแข่งแบบคู่เป็นเล็กฟูลเซนครับการเรียนไว้ครับบางหน่วยมันเพิ่งปีถีบใช่ไหมโอ้
มาที่เราจะส่งรวมกันแล้วนะพีเดียวด้วยCool little stuff there at the beginning of the round. Like the protocol here from something to immediately saturate when the whale is coming through. There's a hop to follow up behind it for Global Esports, and it almost gets the kill onto something, but just barely able to get out of there, and that means the rest of Paper Rex comes through. Start knocking players down. Inby, sick little double there. ลิงก์นะคอมเมนต์แคปเปอร์แชทผมนิดนึงนะจะพิมพ์อะไรกันเฮ้ยหรือว่าลงแล้วขึ้นใหม่แบบหลังจบแข่งแล้วก็ย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยคือจะพิมพ์อะไรกันอ่ะคือระวังตัวด้วยผมเป็นห่วงทุกคนนะบางทีมันอะไรอย่างเงี้ยกูก็อาจจะโดนไปด้วยนะระวังนิดนึงนะโอเคไหมฝากกันนิดนึงโอเคไหมSpace gained and Batman getting past the poison orb there. ทำไมเราไม่คือไม่ได้พูดคำพูดบางอันมันแบบบิ่นประมาทขึ้นมาโดนอะไรเข้าใจไหมคือไม่ได้มันต้องระวังคืออยู่ในยุคสมัยนี้ก็รู้กันอะว่ามันโดนอะไรกันได้อะ Now suddenly Forsaken, his attention has to be split. This is the follow-up there, but Jing to the rescue will be able to bail him out. Rolls out the classic, can recover the Guardian. So he might be carried forward. Clean anti-eco once again for Paper Rex. Still a long way to go. I'm gonna run this map back. คือผมนั่นแหละคือเรามันประเทศไม่ประชาธิปไตยแต่แค่แบบคือเราก็รู้ว่าบ้านเรามันยังไงอ่ะบางทีอ่ะก็แค่เป็นห่วงทุกคนครับเทียบมากสุดก็คุกด้วยกัน 2,000 คนเนี่ยเนาะIt seems like by the time that they had realized that he goes to check, he's just a lot further forward than they could have anticipated. Exactly. Hey, Omen smoke him. They double swing A lane, guys. They're in mid. Wait, chill. Give me fake deck shoot on B then, and we get ready on A. I'll just smoke for you guys. Okay. Yeah, go towards A. Can one of you like NT? I'll grab up. Keeping things nice and calm despite the early pressure. ข้าวมันไก่หรือหมูปิ้งเหรอพรุ่งนี้เราจะเอามาผ่านที่สอนอเหรอขอหมูปิ้งแล้วเดี๋ยวเอาเงินจากทานรอนมาประกันตัวให้นะ One of the playing the judge, especially in these rounds here, the bonus. This is a very hefty investment for Paper Rex. It's one that it's pretty early identified. เฮ้ยจิสันเบอร์ Delayed on that. Can't find the kill, so Patman lives to fight another day. And it seems like he's at least made Global Esports have to consider another avenue of approach, so Paper Rex can lean in towards this mid. มันมีคนโดนหนักกว่าเธอไงนั่นแหละมันก็ต้องระวังมันต้องระมัดระวังตัวไง Stopping a little bit faster than might have anticipated. Divide finding one, repeat the sheriff to find another. Can't quite get that third though. Crystal able to put him down. Something nearby. Here's the footsteps of one. All set up as a TP into the corner. Obvious repositioning. วันนี้มียุโรปไหมไม่มีครับอุ้ยดับเบิลแฟลช Find the kill. Javi eliminated. Crystal's position now. No, they're both stacked up in the judge. Tears them apart. ทารอนได้มาแข่งไหมครับ Something on his feet there is Paper Rex. Convert the bonus. Yeah, this is a really well thought out round for Paper Rex. Having that op in place, even though you're not getting the connection, it's still forcing Global Esports to play into your setups. And a nice wall to make this cross to get that kill onto Envy. But then, right behind him is Divide. We know what he can do. He's got a sheriff in his hands. Nice flash from Jing again. God, his flashes are so good on Phoenix. And then, yeah, they're stuck in the corner. Jing got the info and is like, something, your turn, you're up. Yeah, it's almost like this guy should, you know, the people who want to play. พูดเรื่องการเมืองมันไม่ค่อยคุกหรอกแต่มันต้องสิไม่คือแบบนั่นแหละพูดเรื่องการเมืองแต่ว่าพูดเรื่องการเมืองในแบบเชิงสีเลยอย่างเงี้ยโอเคเลยแต่พูดในเชิงแบบเราพูดชื่อคนขึ้นมาอะไรขึ้นมาต้องระวังนะว่านี่กูว่า This one for Global is something. And nearly caught
from that little pincer maneuver, but Forsaken's going to be the one taking โอ้ย down. เป็นไปเลยขึ้นติดแล้วนะ Reaction, but eventually he's able to find Patman, but Crystal gets rid of something. เป็นการครับพาราแข่งคิวไหนครับสัตว์เต้ To find the one divide out. มึงบูลลี่กูอย่างนั้นเหรอ Hoping to reinforce and keep them protected on him. Gonna try to get some damage through here, but curveball straight into the face. Goes for the pre-fire, but not ของ going to ไทย be พี able บี to เอส find เดี๋ยว the เปิด kill. ไทยพีบีเอส So ดูเดี๋ยวแป๊บนะ looked a little bit wobbly there for a moment, but Paper Rex now just 2 rounds away from tying it up. This is starting to look real clean. Pushing the pull. The sharpness of the shooting in particular. Starting to really come forward. Okay, Forsaken dies there. สองนัดแรกมาเหลือ3นัดที่เหลือมาจากไหนโอ้โห All's well, it ends well. Now you got the Odin of เป็น your ไปเล็ก own. เอฟเอสนัดแรก Know กัน how ที่ส impressive นาม that บิน is ดู on ทรง this map. โอ้โห Beautiful น้อง flash โอ้ again. โหไอ้บูโรส Believe me, we all know. Whoa, hold on. Pre-fire looking Oh for this my God. crunch, and Yudotan, well, he's just shrugging that one off. The ult is there, and Jing is, yep, immediately going to be shut down as if he's only able to find one. Operator be able to come up with a kill, and as the dust settles, it's a 3v3, but it's นักแข่งใช้ไอดีใครเล่นครับมันเป็นไอดีแข่งเลยครับ What just happened? Oh, just Forsaken. Average APAC round. Yeah, basically. It's just bananas. It's just kind of weird because you don't really get much info here as Paper Rex. You have no idea if they're going A or B right now. Nope. And if the timings are bad. They're starting to shift back, but looks like the Vi ไอดีแข่งมีทุกสกินมีทุกอย่างเลยครับทุกคนมัน shifting แบบครบ around, อะ trying to keep eyes มัน on ไอดี this เขาเรียก side อะไร of ไอ the ดีที่เป็น map. เจ้าอ่ะThey have eyes on this corner. And อ๋อ oh boy, they just เฮ้ย cleared it. เหมือนรู้แต่ไวอ่ะบอก Ping coming down งาน behind แลน Global ประสบการณ์มัน Esports. มีคนเฮ The ปุ๊บ sense รู้ of เล this, ย but now you've got a double crossfire set up to intercept, and this is เชี่ the spike ย in hand. Hoggle on the smoke. Oh The my walkout Jason. Autumn 30 seconds struck left. down. One Tommy now enemy remaining. Oh, dead ho, ho, to ho. Jason's hands as well. What a nice little micro adjustment from Forsaken. ก็สตรีมไอดีตัวเองครับ Expected that repeak and reposition just ever so slightly. ใช่มันคือไอดีเสกเฉพาะแข่งนะ เอามาเล่นแบบสตรีมอะไรไม่ได้นะ Yeah, I mean, there's no way to try to recover this one. 10 Patman seconds can left. make it hurt a little bit more, but economy for Paper Rex is quite strong. เซิร์ฟแข่งกับเซิร์ฟแรงมันคนละเซิร์ฟครับแชท Now we can just good eco res. Eco We res? will. Your will not kill my เอาเงินนะ Your will not kill my allies. ถ้าแข่งได้ยินเสียงคนดูไหม Paper มันได้ Rex นิดนึง will win the round. That wasไลค์กิฟต์สกินให้ดีตัวเองได้ไม่ได้ Still on absolute tear. This just is a little weird to me. I mean, Ui, you're đúng able to không? use this Đúng rồi. box against this ทีแรก setup. ก็ Just something โดน that ย้ายไป2-0 มา Paper Rex could never really get into a position. Had to get a little bit of help behind him too, but นี่จ้ากลับมาถึงหอแล้วคุณโรสวัสดีครับ วันนี้เก่งมากเป็นเลือกตั้งมาเก่งมาก น้องตาสวัสดีครับสวัสดีครับผม and Crystal Guardian แล้ว Bulldogs IDQ เหรอ IDQ มันคือ one away from a couple big ults for Paper Rex, but a lot in play จะเรียกว่าไง already. ดีวะ มันเป็น ID ที่แลกให้แต่มันไม่ใช่ ID แข่งอะงงปะ Got quite a OT combo หนึ่ to ง set เท่า up เหรอ to really อุ๊ย clear แต่ a มันทำให้ sight เช็ด one way or another with the Nightfall and the convergent paths. Evolution there for Yudo to maybe try to eat some of that util again, especially from the Phoenix. Love to get some advantages in those fights. ทำไมเขาไม่นักแข่งอยู่ในห้องแบบ RV เหรอเพราะแบบนี้มันสีสันกว่าว่ะยืนบัฟอะไรมันสนุกกว่า Haunt to tee up something to push a little bit forward with the refract. กูเซนเป็นไงแพ้ครับ อ๋อพี่ยูมีเองเฮ้ยพี่ยูมีสวัสดีครับสบายดีไหมครับผมเป็นชื่อมา I'm thinking about Frost not calling a timeout, considering how close things have gotten here. Well, that's the thing with Frost. He calls timeouts when you least expect it. Bring them down. And that's how he keeps his opponents guessing. Oh, he's just like Termy. Face your Oh my god, these guys should be best friends. เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูนะเคนโซนะ Double dash forward. Envy Oh, caught in a he's trap. got Vi that. only able to find one on the entry. More Crystal dispatches, puts them back in with the player advantage. Forsaken, however, ทำจริงใจ swings ถึง around the corner, is ทำจริง able ใจ to ถึง find Autumn back into a 3v3, and something completely unknown from his position here was hindered by the saturate. หัวใจมึงถึงมาก And โอ้โห now brings out a shot. เฮ้ย Jing สวย from จัด up above is ยังไง able to find โดนไหม one. The jump around the corner, Oh, maybe mas a bit misplaced on their trust, but Jing, ooh, a bit of a fadeaway on that one. เชี่ยกระโดดลงมายิงช็อตตี้ comes out on top. A wry smile.
มีเปเปอร์เล็กแล้วมีเปเปอร์ใหญ่ไหมคะอันนี้เดี๋ยวต้องไปสั่งในแมคโดนัลด์นะครับเบอร์เกอร์เปเปอร์ Lawlessness ไก่ have นะ so ผม far. Yep, the operator is right next to you. ร้านเลยนี่ I was worried for a second. It's a great little execute from Global Esports. Again, Nightfalls and Convergent Paths. You basically just hit anybody that could possibly be on site. And poor Envy's the one who gets hit by the Convergent Paths. 93 เคิร์ด top, but then ไทม์เอาท์ไหม global nifty play. Oh my god. That's crazy work. 6 in a row. โดนไทม์เอาท์ 6 in a row okay Still yet not going to be seeing a timeout call. The militia buy is, I'm going to start calling it. We'll see if it catches on, but everything that GE can relatively scrape ทำไม together. FN ฟอร์มเป็นอย่างนี้ครับแล้วเคทีตอนไหนครับเคที2 เดือนครับ There's anybody who I believe แล้วก็ could outduel ทำไมฟอร์มเป็นอย่างนี้ก็เพิ่งลุกตัวกันอะพี่ทีมเพิ่งไปเป็นโค้ชรอบแรกอะ Well, that's bad. Now Pat's ผม dead. ว่าเรา This'll now คนเรา cause ทำอะไรรอบ Six ว้า hard. ในช็อต Yes, there you go. เราคนเรา Fast ทำอะไร shot. รอบแรกในชีวิตมันก็ And ไม่ได้ Tavi now. จะเก่งเลยเนาะ One of the 5. เฮ้ย Playing สุดยอด in ว่ะ Envy. เยี่ยม And เมื่อกี้นะ flawless สุด for จัดเลยเนี่ย Paper Rex as they gain the lead 10-9. ไทม์เอาท์ไหม This has to be the moment. ไม่ไทม์เอาท์ Getting ready to go into another buy ไม่ไท round. ม์เอาท์ And yes, the timer will stop. ไทม์เอาท์ Oh, just a spam through the smokes there for Forsaken. Look at this little เราไปไหน micro boom. ไทม์เอาท์ใช่ไหมเนี่ยอินมี่มาจากทีมไหนครับซีเคทครับ Envy looking good with that. Odin so Timeout. well drilled here. A Yeah. little bit. มึงนะขอดูอันนี้แบบเฮ้ยมันนี่ไงวะโอเคเอ้ยก็ลองกดรีเฟรชเผื่ออีกรอบแบบอันดับ 1อยู่นะครับอันดับ 1อยู่เอาแล้วไปไหนอะแชทอันนี้มันเอ้าใครไปไหนอะเอ้าแชทมันไปไหนอะทำไมเป็นอย่างเงี้ยเอ้าเว็บล่มเหรอลงประชามติช่องJJaz 420ท่านเห็นชอบกับการบิดของJJazหรือไม่เห็นชอบไหมเฮ้ยผมบิดตอนไหนครับอันนี้ไม่จริงนะครับอันนี้ไม่จริงนะครับอันนี้ไม่จริงนะครับเฮ้ยเฮียเว็บเท่ยังวะเอาดีอันนี้เขาทำท่าอะไรอันติเวเลเหรอนี่โอ้โหโอ้โหเย้ Don't miss me too. Got a Well, great we're read. going. Dash at the ready. Forsaken. Setting up that paranoia. That's right to the corner. And a multi-man face means that he's got to backpedal very quickly. So sight going to be taken. Global Esports quickly in with the plant. Paper Rex now. Onus on them to try to get this retake Nightfall. underway. Ooh, keep You have a it going, nightfall, Levan. as you say. Let it rip. Ooh. TP Forsaken gives his life. Trade of the Omens. It's now the swing in and Patman able to find 2. เฮ้ย There's a Unaton scaling forward. There's up 1, but now it is just something อุ left ลตร้าแมน standing. ปล่อยลำแสงป่ะอุลตร้าแมนปล่อยลำแสง Operator in his hand. The refract expiring, has the money, but doesn't want to give him the shots. So Global Esports, bit of a pacier hit here for them. ไทม์เอาท์มาอ่ะไอ้พาว Change พรนะ things เนี่ย up. They managed to Power catch Pawn Paper na Rex off guard on the weaker side of the map, and that now Sip. ties us at 10-10. That's the biggest piece of that puzzle. I would have liked to have seen with Paper Rex being ระวัง so ไว้ quick to get over to A ไม่ได้ลบพอเรือน anyway. นะ Like แต่ระวังไว้โอม if you're going to ไม่ได้ลบพอ prepare เรือนนะ for a longer retake, like if you're going to take a second to ระวัง talk ไว้ about it, how you want to execute it, I don't want to see them bunched up right on the other side of that wall. That's on the other side of sight here, right where you're seeing. I'd rather see them That sit been them outside defend and or what? then think about it. พาลอนไปไหน But ค if รับ you're going to พี่ get that close and they're that fast, like I would have loved to have just seen them rip that nightfall right away ตึง and ไป go. บ้าเฮีย because ตึง you ดิ give ตอนแรกนำอยู่ 9-3 นะ GE too long to เฮี set ย up their มีออน defenses เมดไอ there. สัตว์ลูกกู Oh, you're gonna out. ไอ้ไหนดูฟังดิ I will call insta scan, huh? Go. They they scan. They smoke middle. Hold out, please, wait. Hold on, wait. Step back. That's fine. Wait, change mid, change. มันจะมี Good ซื้อเสียง kill ไหม from Forsaken. ไม่น่ามีครับ Yudo dead. Jing, a run ไม่ it ถึงว่า back แถวบ้านใช่ไหม available.
ว่าไม่มี As all the rest of global esports just scaling. เพราะว่า trying to วันนี้ผมไปโหวตอะ circumnavigate this pit in front ครึ่ง of แถวว่า B เสส้มหมดเลยเสื้อแบบใส่มาเลยเสื้อ Look around towards yard. A flash now cycled forward. Envy just jiggling on the peak, staring in towards this connector. Now looks like maybe global, at least wanting to explore towards this A side. See whether they find it. Not reinforced, but Forsaken once again striking. Jing now getting involved. Puts the spike down on the floor, and the other two players going to be เขา identified here. ห้ามใส่เสื้อมีเลขห้ามใส่เสื้อมีโลโก้ Pushing แต่ forward. สีใส่ได้ I mean, he has the ultimate available, so can get the recovery on the spike, but still in a pretty rough position as Jing unable to deny that one away. Toxins going up. Plant now coming in. Spike Rex going to have to scale out of their own pit. Something checks around. Last Nothing player yet standing. spotted. Hobby now left to his own devices and can only find the one kill. เฮ้ย Forsaken with a ผู้ใหญ่ 4K รู้นะตอนเขาแบบ Get that trade back มาซื้อกันอะไรอย่างเงี้ย into the lead once again. มันแบบ Yeah, Man, like hij the big draait, hoor, picture helemaal. planning here from Paper Rex once again on this defender's side. You have the pit, you can overstack the site. That was a problem last time. You don't mind giving up a little bit of space. You have that run it back there if you need it over at A, if things get a little shaky, if Forsaken dies in that initial attempt at kind of a push towards that direction. It's got a lot of options for Paper Rex. A lot of layers to this defense that are really, really nasty to get through. Especially when Forsaken shooting like that. He was on it that round, and he's been on it most of this map. มึงไปแจ้งมัน Something มันมาจับ that มึ people งแท really น wanted to see because it was widely absent in that last series versus T1. ผมกล้องวงจรปิดเขามาซื้อโอ้โห Well, currently there at the top of the leaderboard. Continue that here. Swing around the corner, the flash going out, saturate, lobbed in. ถ่ายเดี๋ยวก็โดน Forsaken เปิดเดี๋ยวก็โดนปิด actually able to find too much there on the blind spray. I'm shocked he didn't get any damage on that spray. Yeah, just a bit on the Patman, but goes ahead, pops himself back up the full, but now fire into the corner, on him the dive forward. Forsaken to collect it once again. Flash at the ready, but there's a smoke bloomed, and Bobby will be able to go ahead and trade one back with the Bandit of all things through the poison orb. 20 seconds until the heal. Patman for now. เอาเนี้ยกูท้อเลย Risk, and they อ่านแล้ว widely ท้อ have เล to ยว่ะ just slow things down and wait Yeah. for that CD. Oh, wall Hey. boost. เฮ้ย Forsaken trying to break this one. Patman can just try to scale forward, and he does. Forsaken ends up getting dropped. The heal should be available, and it is. Starts getting top back up, scaling his way up through Hall. Devi, however, silent. 30 ถ่ายปุ๊บ seconds โดน left. โดน Slotting forward towards Yok Aเลยเหรอ on this lurk, but Patman swings right into the op shot. And now Javi, too many options remaining other than to try to sprint his way across into the B site. Well, ทำไมเขาถึงให้ไล Clutch would be ออดทำไมถึงให้ IDQ เล่นครับ เหมือน quite the IDQ show here โดนแบนครับ we're the new player to Pacific. Saw some Spike big planted. moments from him very early on here in kickoff. Great opportunity, but man, oh man, is it going to be tough. Scott has Paper Rex play for the นอก trade. จากว่าฮาวีแม่งบ้าคลั่งอะ Position known. TP's into the corner, but the Idea, hunt is huh? there, so they know Comment the exactly fake, where yeah. he's at. And yeah, 4K for something. Catches him with the shorty, and Paper Rex กูมาดูเขานับคะแนน Now up to เอ้ย map สวัสดี point. มันไม่เรียกว่าคลั่งเว้ย from a 3-9. กูที่เทปมาส่งนะจะกลับบ้านมา Squarely แล้ว at the กับ half. พรุ่งนี้เย็นโอ้ยพอลุงหน้า Only ก่อน given เปิดให้มีลาย up เซ็นหน่อย one round from this โอ้ย defending พอแบบ side. เบิ้ลสองอะรอบแรกอันนี้รอบสองอะผมคือขอให้มีลายเซ็นที่ขอให้ได้ They're so กดขอให้ได้ถ่าย well-rehearsed on this side of the อยากดู map. เหมือนกัน The push and the pull. บึ้ม It's the inverse เจ้า Zane. ไหวไหมแบบสาม It really is. It really is. วีโซดนะ แต่ถ้ายูโดกับแพทไม่นั่งก็น่าโดน 2026 ว่ะ and Paper Rex is way better at defense and Zeta's way better at attack. Shocking. But final timeout call now. ตัดกรุงเทพเขตสองครับ Sent for Global Esports. I mean, look, they Timeout. played and managed to get themselves into an overtime yesterday. ต้องรีเฟรชปะฮะ
โอเคเหรอเคจัดนี่ครับเชลอืจะว่านับกี่โมงเสร็จเหรอจะว่าตี 1ตี 2ครับ Just from the shadows, though, from Paper X. Hey, if you can win this round, you should be in a really nice spot with the ult cycles. Ooh, just missed. Patman's going to keep trying to scale off this. He wants to get on the line. เฮ้ยsomething It ends up just being hubris. รักจริงว่ะ That's painful. I'll find you. Res no เร็ว more. ๆอะไรนะโทษ Haunt cleared over the ไหน top. ดูสมุดประการหน่อยโทษเมื่อกี้กูดูของเปิด Does โทษนะ still have that Odin in hand. Ready to unleash hell in him. Nice. He's already done it. Might have just sealed the deal on this round. Dash in, quick refract out, TP up over the top. Javi. แต่จะไม่นอนจนกว่าจะได้เอ้ยแต่ก็ไม่นอนปกติรอบที่แล้วก็ไม่นอนรอคะแนน Has it completely in hand. แต่ก็รอเหมือนกันครับรอบที่แล้ว Autumn left in a 1v3. จริงๆไม่ชัด Double approach from main. The connector here is gonna narrowly avoid the flick. Something dashing out the safety, and that's when they swing in from main. 13 to 10. แต่ไม่ Daylight ต้องรักเกมใช่ไหม recovery from Paper ไม่เป็นไร Rex. เดี๋ยวกูว่ารอจบแบบอันนี้แล้วนั่งดูดีๆอ่ะไหนๆอ่ะเฮ้ย ส้มหวานมากจัสวันนี้ โอ้ยเฮียเชดเฮ้ยขอบคุณครับเฮียเชดเฮ้ย W Chase in the chat bro อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับเชด W ครับขอบคุณครับ W man สมุดปราการอยู่ตรงไหนวะนี่โอ้โหเดี๋ยวยังไม่ถึง 1% เลยก็ใช่นะมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะพึ่งเดี๋ยวนะรีเฟรชแชทคือมัน 0.4% อะนับอยู่ไม่แต่คือแบบหรือว่าเราคิดกลับกันเราคิดกลับกันว่าอย่างนี้โอเคป่ะเขานับใช่ไหมเขานับอย่างนี้เนาะเขานับหยิบขึ้นมาเนาะแล้วก็นับส้มเป็นคนดีเป็นคนที่พร้อมแบบตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงเราตื่นเช้าเราไปโบสถ์ตั้งแต่เช้าคิดว่าไงมันเลยอยู่ท้ายๆมันเลยอยู่แบบล่างๆคิดว่าไงเป็นไปได้ไหมเอาเคลียร์ลบออกโอเคเป็นไปได้ไหมคือแบบไอ้เหี้ยเราตื่นเต้นกับแบบเราพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงไงเฮียทุกคนแบบลุกขึ้นมาแต่เช้าเลยอะไรเงี้ยไม่กูตื่นสายไม่คือเราแบบเอาไลเออร์ไงแบบแต่แบบสัดส่วนใหญ่แล้วกันเขาเขย่ากล่องเหรอhas gifted 1 ซับ แชทเรามาคิดกันตั้งแต่กระบี่ลงไปเนี่ยเราลองมาเดากันไหมว่าจะมีส้มสักกี่อันเดาไหมตั้งแต่กระบี่ลงไป2 3ให้มากสุด1เหรอวะที่มันขนาดนั้นจริงเหรอวะ
อืมเฮ้ยกล้าทำเอาดีอ๋อลองเทียบ6-6เหรอเฮ้ยขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับบังฟาร์มาซาร่ายินดีต้อนรับสู่โรตีแกงครับผมอีก1 เดือนขอบคุณครับกูอยากขี่ไดโนเสาร์เดี๋ยวนะโอ้โหอันนี้คือ6-6ใช่ปะอันนี้คือ6-6เหี้ยเอ้ย ออโต้ชีต เฮ้ยขอบคุณสำหรับออโต้ชีสโดนใน100 บาทครับขอบคุณครับพักละพันสุราษฎร์เออดูลพบุรีเหรอลพบุรีสระบุรีนี่ลพบุรีส้ม1ตอนนี้คือเอาจริงๆมันยังไม่ถึง1%ด้วยนะมันก็ยังแบบคือรอบเนี้ยคนแชทแต่ว่ารอบนี้คนโหวตเยอะกว่าปีที่แล้วแบบไม่ใช่ปีที่แบบรอบที่แล้วอ่ะมึงว่ามันอันนี้ไม่ได้เหรอวะกูมันได้แล้วเว้ยใช่ไหม เยอะกว่า10 ล้านเสียงเลยนะเว้ยมีลิงก์หายนี่ครับ this one บุรีรัมย์กูไม่เอาเลยเพื่อนกูพยายามแล้วเหรอเฮ้ยใจเย็นใจเย็นกูว่าแคปเปอร์อันเล็กก็ได้มันมีอันเล็กอะไอไม่ใช่อันเล็กหมายถึงว่าแบบเรียกว่าอะไรวะข้อความที่มันเล็กกว่าเนี้ยอันที่มันออโต้ขึ้นเองอะประกันนั้นได้ไหมตอนนี้มีคนไลฟ์สดกำลังประท้วงละว่ากดบัตรเสียเฮ้ยแชทเห็นปะตอนเช้าเลยอะที่มันมี69 ใบอะเฮ้ยมีใครได้ดูปะจังหวัดไหนกทมครับ ถ้าไม่เยอะกว่ามากๆโดนสวดักทางไม่ได้เป็นเหมือนเดิมเออเอางี้ก่อนนะภูเก็ตส้มให้หมดกรุงเทพส้มให้หมดเชียงใหม่ส้มให้หมดยายแถวบ้านได้กันเต็มบางคนบอกไม่มีโอ้โหส้มหมดเลยเอาไหมสัก400 บวกเหรออุ้ย Dinner for Jazz โอ้ and ส้มโกโก้ ส้มโกยโอ้ยทันทีขอบคุณครับขอบคุณ500ครับขอบคุณครับผม Damn W ทันที in the chat bro เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ W man WS bro บุรีรัมย์จะน้ำเงินหมดเลยเหรอวะ
นข่าวไม่แอบหยอดบัตรแอบฉีกมั่วบ้างขอละอ่ะอย่างน้อยนะกรุงเทพตราดระยองสมุทรปราการสมุทรสาครชลบุรีภูเก็ตเชียงใหม่มันต้องให้ได้250ไม่งั้นจัดตั้งไม่ได้ครั้งนี้ซื้อเสียงกันหนักมากแต่ภาคอีสานคือจริงๆอ๋อนี่ที่ขึ้นสีคือนับเสร็จแล้วใช่ไหมครับยังครับที่ขึ้นสีคือยังไม่ได้บอกว่านับเสร็จแล้วนะทุกคนใช่ไหมมันคือล่าสุดของเขตนั้นว่าเขตนั้นใครนำอยู่ใช่ไหมซึ่งเพิ่งนับไป 0.47%เฮ้ยกูว่าบริมันทำไมกูรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงได้เว้ย3,000โอ้ภูเก็ตส้ม1เขียวนั้นกูยังงงเลยว่ะขอละภาคใต้มันต้องมีเหรอปะวะภาคใต้มันต้องมีแบบคนแบบไอ้นี่หน่อยปะวะคนแก่บ้านกูยังหิวเงินแต่เพื่อนในโรงเรียนกูทุกคนเรียกส้มหมดนะแต่เพื่อนกูยังลงโน้ตได้อยู่เลยโอ้ยแข่งแล้วโอเคมาเอาแมป2ก่อนแล้วกันอ่ะ Tagged up, as is Forsaken. Themselves into a position for a forward hold. Crystal swinging out. Unable to find anything there himself until the kill onto Jing. Very quickly, this ends up going the way of Global Esports. So plant money there, but not the round win. It's the first pistol for GE in the series. Yeah, they just kind of have a little bit of a firing angle into that fight. They've got some sheriffs to boot. They put them to good use, so... Hey, you don't let me on finally, Global Esports gets that pistol round win. Could be looking at something a little bit different here. Having that chamber on a pistol round. Often a difference maker. One enemy remaining. But the sheriff's behind it as well. Looking nice with the ghosts. Solid stuff from Global Esports. Able to get that extra angle tucked in behind the wall. Not that it mattered too much, but nice little ideas being thought through. ไม่อ่านแต่เขาจะแก้แต่ไม่อ่านเลยว่าเขาแก้เป็นไง Autumn. Couple sheriffs. Spectre in the hands of กูจะพูดอะไรนะอ๋อคือเราดูตอนนี้ไปอ่ะจะพูดว่าไงวะมันยังสรุปอะไรไม่ได้เนาะมันยังไม่ถึง 1% เลยอ่ะเราดูแข่งไปก่อนโอเคไหมแล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งดูเปิดดูยาวๆไหมคิดว่าไงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลงสตรีมแล้วขึ้นใหม่โอเคป่ะแล้วเราก็เปิดดูยาวๆโอเคไหมOtherwise, it could just be a flawless เผื่อมันมีอะไรยังไงจะได้แบบว่าปิดย้อนหลังได้ทันไว้ก่อนหนึ่งเนี่ย Solid shot. Nice one from Divide, but how many more can he muster? ปีเดียวจันรอบที่แล้วจันนอนตอนไหนประมาณตี 2อ่ะ Pushing down elbow. พอปฏิแบบเปิดกูอยากแบบไอ้นี่วะ Armor values, but ไป there ใน you go. Okay. ตูบเหรอ The shot for Crystal has the regen ในนี้แหละ armor, and then กูเอา Patman จริง will กูอยาก swing รู้ for the ความ kill. คิดทุก So คนอ่ะ there's the 2-0. All right. Let's see what this has in store for us. ถ้าปกอัน I gotta ปก say, มันต้องเป็นยังไงวะ Oh, he's ready. We heard the footsteps. Yeah. love seeing Autumn back on chamber. Heck yeah. ฝากทำได้ไหม Something I had actually asked Frost about is the roster was coming together all the way back at GCC. And I was like, oh, I can't wait to see Autumn play chamber. And he's like, well, Why do they like to go to the outlaw? I don't ตอนนี้เลือกตั้งไหมครับเลือกครับ I had to pause my thoughts so I could hear that one. He's like, well, he could. ถาม Do ช่ we อง have ทาง to เล do ยเหร this? อ We have to change that. ก็ And then เอาจริงๆบ้านดำย้ายมาดูบ้านแดง I'm glad that he บ้านมุงได้ figured it นะ out. He's got it worked in. I just love chamber in general right now in this meta, especially on this map. I think you could actually... Oh, goes to the top. It's Hill, Crystal somehow getting เดี๋ยว that เพิ่ kill. งมาครับสวัสดีครับ Just โอ้ย fully unanticipated by Paper Rex. Ends up being a 1-for-1 in the end, but ผ่านหน้าเองใส่ Paper สู Rex ตรเหรอ they have a secondary duelist and something still alive.
that judge even revealed in the last round? ขอแค่อย่างเดียวนะแชทตอนเราดูกันอะไรเงี้ยพิมพ์อะไรระมัดระวังกันนิดนึงนะโอเคไหมขอจริงๆนะพิมพ์อะไรระมัดระวังกันนะ Avoid it for now. Should be getting a pretty good idea here. They want to go mid. Oh my goodness, the shorty. Prime position. Might just hook them here. Nebula does fade, so he's got to back off. Now he's got พูดแค่แบบสีพอเลยพออย่าไปพูดชื่อคนอะไรอย่างนี้นะ same time. โอเคไหม Jump up into nest, something able to find. One of the no-scope from Autumn does not connect. Counter swing from Forsaken finds the kill, and now it's all down to Javi. There's the drone out over the top, tucks away towards back pyramid, but it's being surrounded and dealt with. So just the one early kill onto Jing found. Otherwise, a very solid anti-bonus for Paper Rex. ระวังไม่รู้ว่าแค่ระวังไว้แล้วกัน Yeah, really nice work there. Good patience being shown by Paper Rex around their own smokes. Able to deal with that pretty quick. Thank you, Envy. Nice play by something. That one right there. Really, really nice. And then they just trap him. They again playing patient there. No one's just running him down. Showing a little bit of caution. Envy saying, "Hey, let me drone first, and then we can finish the job." โอ้โหคนนี้ครับคนนี้อะไรแอทแทกตามหายเป็นโรคป้องกันคนนี้ Spray from the Odin, slow orb as well to delay. Something, just sending out early fake info. พูดชื่อกันไว้ไม่เป็นไรบูเวล Ultimately, อะไรแบบมันอ้อมๆไปก่อนอ่ะ They're gonna try to show something here. I think this far forward. ว้าว Ball going up, but it doesn't fully What? block off anything. Gap into the back. อเล็กทุบโต๊ะหลายรอบแล้ววันนี้ Makes it a much more difficult swing, but something's still gonna ผมรักพี่ go เต้นะครับ for อย่าง it. ที่อากาศ Is able to จริงครับ back จะ away พิมพ์อะไร like ก็ a พิมพ์ tap. ลงท้ายด้วยจัดปากพิมพ์ก็อันไม่เอานะครับ The strong side ขอร้อง stack นะครับไม่เอา over นะ on A. Thrown the spot out. Actually doesn't end up getting cleared. Jing now going for the entry. Rendezvous set up at backside. Jing on the prowl. Not seeing much of anything quite just yet, but the relative เข้าใจ position แต่ of กู the ตัด ship, ชุด especially กระ now ทรวง with เวท Ping มนต์รอ out. แล้วเหรอเฮ้ย Able to find that กู flick. อยากเป็นแฮร์รี่พอต Moves เต it อ around ร์ the corner, but just end up overwhelming. Udaton able to find the kill. Jing able to take it down. Forsaken finding two, but Autumn redraws with the operator. 20 HP. Divide tries to win the fight, but Envy comes out on top. Has the heal for himself as well, leaving Envy alone in this 1v2. Spike in hand. 10 seconds left. Taps faking the plant, but ends up getting flushed into the open. Global Esports able to find this as it'll just be grab the operator, the res there onto Autumn. Yeah, there are two players there that thought they had Autumn killed ผม in ชอบ that กันนะครับ corner. ดูมานานแล้วติดตามผลงานตลอดด้วยขอบคุณครับ ออกเพลงมาเรื่อยๆนะครับ Patience on the other side of the map by Crystal to try to deal with the lurk. Oh my god. เจเพลย์ But เจใช่ครับ Jing เล่น transferred เล่นแบบ over นี้ to ครับ Udotan. I think he thought he had Autumn. Oh. What? 10 โอ้ย seconds. I can drop the up this round and use my Filthy no scope. Wanna wall up? Wanna wall? Let's wall. Nasty shot. And now hands the operator over to Udaton, and they've got two in the mix with this tour de force. Drone does get cleared. Recon up and over. Exchanged on both sides. As the global Wait, players W อ่ะมี scattering away. Cosmic Divide going to be called in. The peak โอ้โห and no with the มอง wall. ขึ้นมาดี Saving something's life, I believe. กูขอเชียร์จีนะ แต่ความก็ได้ แต่กูอยากรักฟอร์ดเอาเลยครับ ใครเชียร์โคโบก็เอา ใครเชียร์เปเปเล็กก็เอา ได้หมดอ่ะ 5v5 with Flood getting ready to come กู through. ดูเอามันแล้วอ่ะจริงตอนเนี้ย Fury available, but it's Envy เพราะ playing กูอยากดู for the คะแนนแล้ว backside, and immediately กู he พูด gets ตรงๆ wiped นะ out. Kills exchange 2 for 2 as Jing trying to hold his own. He'll be able to find the one. Something gets a piece as well. It's all down to Patman, and he's going to be caught ตาฝึก reloading. พูดอังกฤษตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับป .3 อะครับ Trading it back and forth Hey. over these last couple Up, up, up. rounds. Things within touching distance. Yeah, nice barrier set up behind the barrier for Paper Rex. Some good trades, some good firing lines. Able to have those crossfires in เซ place ฟ and จัด they're หน่อย not นะเว้ย broken เซฟไม่ quickly ได้ enough ก็ and ปล่อยจัด efficiently ติดคุ enough กไป by ฮะ Global Esports. ก็ถ้าสมมติติดขึ้นมาก็อย่าลืมนะ เอาขนมมาฝากกันด้วยนะเฮีย Some quick ones. Oh, Forsaken. Peeks out into 3 there, but Oh, still oh, all's see. well that ends well. Getting a nice little back and forth here.
ที่ Something a little different than we saw on Corrode. Not for sure. เออ Wow. Wasn't the player revealed. He's got aim punch too. Yeah, challenges for that. ประเทศที่โดนมา Headshot, a อย่าง hell นี้ of a กลาย one เป็นประเทศ there ที่ร from วยที่สุด Autumn. ทั้งที่ทรัพยากรก็ไม่เยอะ Tag สิง to คโปร์มัน 60. บิวดิฟจริงไว้เรื่อง A great way แต่ to ตอนนี้มันก็เอาจริงปะ start off a thrifty attempt. คือ Javi, where are you? I need heals. พูดยังไงดีวะเรื่อง He's looking for kills. As การเงินเรื่องมันนี่มันดิฟจริงในสิงคโปร์อะ backpedal coming through. Snakebite going to be lobbed in as well. By able to just dance over the top of that one as Malik. Yep, Javi had been spotted. Hey, and Luso. lining up for him. Tries to find the flick on the Udaton. Doesn't manage to make that happen, but Jing taken low, now taken down. Bucky able to find the kill. Pass lane set up, goes rushing in to buy. Gets the no-scope. Just piles right into it. Shot wide onto Autumn, but further damage has been taken by the chamber. Just two players dancing around the back of Orange here. And timing shots from something are able to find Crystal. Autumn looking for a little bit more, but eventually will get taken down. Two players surviving. Paper Rex, they tie it up 3-3. แต่ไวเวอร์จังวะ Yeah, some interesting ideas there from Global Esports. Some nice shots from Autumn. Just not enough behind it. โอ้ Get ได้ that ช็อต eco to go. โอ้ไลน์อัพแมนคุณว่ามันไลน์อัพอยู่แล้วนะ So มันเดิน doable มาให้ right เลย up วะเนี่ย until this point. Yeah, ทำไมเดี๋ยวนี้ that's คุณ the รู้สึกว่าคนมัน backbreaker โน right ส there. โคปออกกัน Futotan บ่อย can จั stay งวะ alive with that neon. Very, very ทำไม different. เขาควรจะถึงเริ่มมาตั้งที่ฐานที่ไทยหรอคือ Devai is very good with the operator, as we have seen many ปู่ times throughout the years. ปู่จัดเป็น Him เรียกว่า or อะไรอะเป็น something. It is นักธุรกิจอะครับ a dangerous ปู่เขา weapon แต่ in ก่อน any of their แบ hands. บ That is without แต่ก่อน a ปู่อยู่อเม doubt. ริกา อยู่อินเดียเสร็จแล้วก็ไปอเมริกาเสร็จแล้วก็แบบไปนู่นไปนี่แล้วสุดท้ายก็มาไทยแล้วก็ชอบประเทศไทยครับ Similar scoreline ก็เลย as the last time that they had played. อยู่ไทยพ่อก็เลยเกิดไทย ผมก็เกิดไทย Obviously, very different composition. Set to try to catch Paper Rex off guard. ไอ้โอ้โหอันดีนะที่ไม่ไปอยู่อ่ะไอ้ที่อันนั้นอ่ะ inspire walk out ถ้าปู่ชาวอเมริกาจะน่าชีวิตดีกว่านี้เหรอเอาจริงไม่เว้ยเอากูพูดตรงๆนะ You gotta shake ถ้า his เทียบ hand. ตอนนี้นะกูรู้สึกว่าบ้านเรายัง Oh, he's got another Autumn sign. Let's พี่ go. จัดอ่ะ He's been off to a เกิดอเมริกา great start so far on the map. Yeah, I mean, Autumn's been stellar today. The Yo, last 2 days, oh he's my been God, is that a- really wait, good what? with Global Esports. is bro still Love alive to see it. damn I watch him. what's up เปา how you doing bro Pull up right away. They open doors. Nice trade, nice. miss you man ดาวคนอินเดียเหรอใช่เป็นคนอินเดีย Same เป็นที่ไทย reaction as the coach. Yeah, Vladkor just shaking his head. how about Alright. you good bro Sure. miss One you for man one trade. Divide Flashed. down. That's the pit out of the เกิด equation. ไทยแต่เรียนอิงมาไหมจัด Has เรียน one อิ of ง his ป own. .3 ครับ He's แต่เรียนโรงเรียนไทยนะ playing in towards this door ตั้งแต่อ side. นุบาลถึงมัธยมมาโรงเรียนไทย Intention of investing in here though, but he's going to Patman. try to push this wall and catch them off guard. Tailwind forward. Jing pushing and they're not paying attention to him at all. Ooh, Patman you better lines up put him. 3. A. สำเนียงอิน Completely เดียให้ดูหน่อย utterly ได้เลย destroys ได้ him เล as ย Envy. Now left to try to do it alone, but he cannot. Great call here. Great patience from Patman. เชลซีโดนกูไหมนะไอสัตว์เกียร์โดนเชลซีไอเกียร์ไม่พอไอเกียร์แมนยูนำ placement กู of อี that กหน้า wall. หีโค Paper ตร Rex เที่ย just เลย doesn't read, and they're pinging all over the place. แต่แต้มเดียวเดี๋ยวก่อน Oh, yeah, just the เดี๋ยว timing. เดี๋ยว Great ก่อน flash, the right idea. This is just little sneakery. But it worked. พ่อจัดไลฟ์บาโลไหม Beautifully เกิด for ไทยเหมือนกัน Pat. พ่อไม่ไลฟ์นะครับ Yeah. อุ้ยเอาละเกียร์ละ That one's frustrating. Look good, Shoot and them, the Umay. timing with the wall as soon as the How dimensional far drift that is come? popped. Out of my way. There's a force buy for Divide. ทางครอบครัวไอ้ตัด Maybe a little อี bit more ถ้า punch ทางอินเดีย alongside ใน these ประเทศเขา blades. ไอ้กูไม่ใช่นะเนี่ยฮะ 7-1 though for Jinx. Been a much rougher go of it on this jet compared to the first outing versus Global. Lucky sight. So look to lead the way, takes the shot on the way in. There's Autumn, able to find แม่งเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่ะเฮีย through elbow, trying to go on a flank. Yutan now just around the corner with that judge, immediately just snipes him out of the sky, slides in, เฮ้ยไม่ and ชนกันต้องดูได้ absolutely เบรอ annihilates them. Looking like a flawless is something. ชนกันกูทำไม่ได้นะ Not even sure realistically what he's โย่ going to be ติด able ตาม to ไป do ดิครับ here. พี่ภู Beats ดิ the ครับ die, but ไอ้เปาไอ้เดือนหน้ามึงไปปะ no weapon. I mean, I guess he could try to Limit recover by- whatever. I think Forsaken had a sheriff. Never รัก mind. กันนะครับ He's แล้ว just หมอ going to grab an orb.
take that for himself. ไป Try ไหน to get some มึ ult ง charge ได้อ่าน and กลุ่ then มบ้างปะ maybe เนี่ย get a kill. มึงอ่านกลุ่มไอ้นี่ดิไอจีดิ Yeah, if you could find a kill here, that'd be nice consolation prize. What if he just goes all the way around พี่จ้าเคยโน้ตทีเดียวไม่เคยกูว่าไปไหนงับเดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังงับ and then wins? and then เอฟเฟน wins? แข่งไปยังครับแข่งไปแล้วครับเซน That would be The greatest clutch ever witnessed. yes. พูดได้ไหมพูดอะไรครับพี่นะเอาเลย Maybe ระวัง back ไม่รู้นะ roll into him, but it does turn around. And there you go. Flawless พ่อ confirmed. จัดเป็น Global สตรีม Esports เมอร์ now global e-sport ไหมครับ carrying on up by 2 rounds. ไอ้เอ้ยขอเนี้ยเปิดตัวพ่อเป็นสตรีมเมอร์ global e-sport นะครับ Because that pit's still available. The กูลบไอ overdrive, จี the ไปแล้วโหลด Hunter แป๊บ Sphere, อ้าว there's a เหี้ยกูก็ lot ว่าไม่อ่าน of เหี้ยอะไรเลย Forsakens in the open going for บุก the หรือการหรอ Asper จะว่า forward. แบบนี้มันแบบบุกนะ Not the ideal spot. Never get the awareness that Yudotan's behind the pyramid. Brett. Tama yung Boti? Yeah. This guy like Yes, bro. Now The swing and emotions across the stage. แทนสวัสดีครับน่าสวัสดีครับเขาไปด้วยได้เดี๋ยวเขาบอกนะ he ulti. Yeah, be ulti. Hey, where's it? Viper ult. Careful, Picking. The swing. หิว Good counter shot from Jing as Bobby ends up overstepping. แมปบุกไหมการเขาได้แล้วคิดดูมันแมปบุก Advantage นะ now. เพราะแมปนี้นี่มันรีเทค Paper ก็ Rex ยาก is โคไซส์ก็ยากของมันเยอะอะ Spotting in V, but can't find each other. Shots whizzing past. Pit still set up here in play. At A มีอะไร main แนะ for นำไหม Patman. ถ้าไปอยู่ไทยกับแฟนเหรอ No, just gonna leave the Yor to linger around the area. Yudotan tagged up a bit, jumps back across, works his way into shops. ไม่นะตอนเขาเล่นมันเป็นแมปของเขาโอ้โหเล่นได้หมดขาคนเก่งเฮ้ยไทมิ่ง Oh, goes for the fake TP. He turns around. And that gives Yudo the opportunity to get the flick. แบบนี้ไงพี่มี่ได้เฉิดฉายเหรอเฮียแต่โยรู้มันแบบนี้โหด Big ไว้ตอนนั้นนะ misstep, a big catch for Yudo. And now a 3v3. Patman left the pit จะ to มีสัญ go ชาติอินเดียไหมมี check on แต่มี that สองอัน TP. They have a drone to lead the way in. It looks like Envy going to be going for it, so Patman just tucking away. Hasn't been spotted yet. Droneพี่ not จ๊าตุ้ย quite สวัส going ดี to ค make รับ it all the way behind Pyramid. Patman might just find a crazy Mr. timing. Pippi Pao, Both of them Global were looking Esports away. streamer Jake trying to swing forward, but now crazy. Yudotan arrives, comes to the rescue, and it's just Envy boxed in behind bricks. อินมีโชว์หน่อยดีน้อง Swings out, Patman wins it. Global Esports, they ฝน get up ต to กกลับ 6. บ้านไม่ได้เหรอโอ้แต่ฟ้ามึงมืด This is so expertly Bang, played bang, by bang. Patman. He's able to get ahead of the recon dart onto the other side of the pyramid. Nice trades early for Paper Rex. It's really what you needed to give yourself that man ตกลง advantage. เชียร์ใคร to have กูดูเอามันคู่เนี้ย something กูบอกแล้ว caught off guard. Oh man, yeah. เข้าใจกูตอนที่อยู่กับผลเลือก This ตั้ง right ละ here พูดจริงๆตอนเนี้ย knows how to work พี่จ๊า against เคย that เป็นไหม Sova เสียง util วิน so โดว์ดังโดยไม่ nicely. มีสาเหตุเหรอของพี่จ๊ามันดังตลอดเวลา So well thought out by Patman. อยากได้ And, คีย์บอร์ด I was ใหม่ wondering, เวนอม is it พี่นะ Paper Rex's turn for the timeout, and indeed it is. So เฮ้ยแชทขออนุญาตครับ curious to deal with it, to be able to take that space comfortably. So probably talking about maybe how you can work Whoa. some of that smoke util. You know, you've got the double controllers. You should be able เทน to จะใครได้บล็อกครับพี่แอม a what little the bit more fuck เลย zone control of the map. but they say it's been a while Maybe put a little bit more attention towards B. Something like that. I'm curious to see how Paper Rex is gonna come out of this. They have a Hunter's Fury. กูเกตดำยังวะเกตมาละ He's got his ult. So does Yudotan. You start seeing a step up, though. I mean, เว็บนี้อัพช้าเหรอมันมีเร็วกว่านี้เหรอ rough goes of it here. 3-8, 3-9. ได้ไปโซนไหนกรุงเทพครับ Leading in kills when they played against ไทย Global PBS Esports previously on 69 this The map. Matter โอเคเดี๋ยวไปเปิดดู Will reposition into a fast hit. Standing ahead. Reassessing, sends out the recon. Shock darts at the ready. Double stack behind pillar. Could be good value, but for now the pit going to be bloomed in. Something not quite getting caught by the sprays there. Maybe. Enough to make ประชามติ sure ยังไม่ that ได้ box ลุ้น is เลย going to be cleared, but Spike planted. still going to have their work cut out for them trying to get forward. เมื่อกี้ And 1% the ยัง pit's ผมไม่ dropped. ได้ดูว่ะ Haven't just found a buy. Forsaken, rushing him down, and somehow doesn't get a kill. ช็อตกันเมื่อกี้มันไม่ได้ยังไง Puts วะ him low, but can't confirm him. ฮะ And now it is just Jing. Cloudburst thrown down, tap of the defuse. Jing looking for a timing, but now they know exactly where he's at, and he cannot find Yeah. Autumn.
What Feels like Paper Rex is จะรีวิวส giving กินมาไหม in ไม่ to ได้ the รีวิว stress ครับ and strain in these rounds. หลังๆจะเริ่มรีวิวสกินน้อยลงหน่อยละรู้สึก Unsteady ว่าแม่ง hands. หลอกแดกตัง Global Esports though, steady as she goes. Yeah, just the judge just didn't go. If it does นั่ here ง for ตลอดเวลา Forsaken, คือยังไงไปหลอกพี่ตั้งของพี่ตั้ง could มัน be แบ a บตึ very ง different ตึ round. งอ่ะ Divide just goes ที่บอร์ด peeking อ่ะ out of his pit. He gets cut down. It's just เอ being อแล้วเล่น watched like เกม a ผีจะสนุกไหม hawk กู by คิดดู Patman. One enemy. I don't know how Forsaken doesn't get at least one with that judge, but I do not understand. I do not understand. I do not understand. โอ้my Alex I don't Alex either. บาร์โก Yeah. crazy bro yeah, no, that's what Alex I บอก don't understand. กูไม่ more เข้า than ใจ anything. กูไม่เข้าใจทำไปทำไม Just delete the gun from me. Yeah, Get rid of it. that It's like one I'm fine with. It's an RNG weapon. I'm totally fine with มึงว่าลุงเลือกใครอ่ะ keep the Bucky. That's fine. Yeah, I'm fine ส with กินใหม่ดีมากนะคือตอนนี้คือคลีนเนาะไม่รู้ว่าแต่คิดแล้วว่าแบบจะไม่เติมวาโลแล้วถ้ามันไม่แบบ Hero as well to try to draw attention, but okay. ว้าวจริงๆอ่ะ Still แบบ trying to play ว้า out of อย่า this, ง but นี้เลย this แบบ time Forsaken ก็ is ไม่เอา able to อ่ะ find the kills. เออ Crystal, now the พอ one to แล้ว try ว่ะ to เฮีย hold แม่ down ง this site. เยอะไปแล้ว As Autumn swings around from behind, has that operator caught a glimpse of the jet, but will be able to catch a shot on the เฮ้ย divide. เฮ้ยไทมิ่งมันอ่ะ Spike, however, เขามี brought แผนแล้วแผน forward, อะไร ready จ๊ะ for the plant. Forsaken still holding close and will be able to get the intercept kill onto Autumn. Crystal now the do it all, swings Hey. in, finds Jing. 3-1 นะ Still very 3-1 good นะ damage. โยหรอ Paper Rex, they are broke. No real money to speak of here, but we'll be able to get ไม่ the ได้เล่นมา round นาน victory. แมตช์นี้มัน Potentially ปรับ can ใหม่ make เหรอ this ครับ a ใช่ครับแมตช์ 7-5 นี้ปรับใหม่ half. ครับ พี่ Finally เต้เป็นนายก Half. able to find a counterplay, read the push out here really nicely. Great util. Envy teeing up his อันนี้กู duelist ไม่ได้ there. เฮียนะ They've got layers to this ถ้า mid สมมุติ hold. แม่ง Just too many targets out there. ผลไม่แย่หรืออะไรนะกูยอมให้พี่เต้ยังเป็นนายกกูยังยอมอ่ะกูพูดจริงนะ I was wondering, is he going to use a star or a smoke here? กูพูด But จริง had to wait ถ้ามัน to จะ make เป็นอย่าง sure เงี้ย that กูยอมอ่ะ angle that Autumn killed Divide from was dealt with. Challenge Patman Crystal ปั๊มลูกมาเป็นหัวคะแนนธรรมชาติเพื่อประชาธิป towards ไตย the front โอ้ of โห A. I mean, everybody ไอ needs เอล so ทำ hard ดี in ๆ this เฮ้ย area. Paper X is gonna have to fight for this. It ain't gonna be easy. ไม่ Drone reposition from คืออะไร Patman. วะ Gonna get spotted out by that dart. They still suspect somebody in the corner, but Util hasn't really landed at his feet, so still very healthy despite the shock darts. นำแล้วเหรอ I mean, look at this boosted wall. That is, เฮ้ย oh my Whoa. god. This is boy! insane Cat- elevation from Autumn, and yet They Hey! might just. he still ติ๊ก didn't ต้อง see เหรอ Oh, walk forward โอ้ though. my Patman A little bit scrappy, but eventually Patman able to find it. Divide going to be taken down. You are divided. Scale forward. Hobby able to find Jing right before the Cosmic Divide comes through. Something now tucked into this tiny little cubby. เฮ้ย เฮ้ย He something might just find a ไท god มิ่ง timing. ก็อดโอ้นี่นายไปหรือเปล่า They're อุ้ย checking in around this site, but no, he'll just go for the peak. Got to It confirm. crashes over. No. กูไม่อยากดูวาโลและบา Onto เทอ the ร์ B เหมือน side ซาลิบา from เทอร์ the mark. Will get cleared. กูรอไอ้นี่ว่ะ Gives รอไอ้นี่ Global ก่อน the bad news. Autumn. I was gonna say. Yep. Gets the turn. Gets 2-5 Forsaken. ยังไงครับ smoke 2-5มีอันติโซบ้าอินวีได้ยิน Be heard. So ซัมติงได้เห็นวันแทบไป information about this position of Patman. ชุบกลับมา Press coming through something. Wanted to try to clear that out, but he's just Oh, completely no, and no, utterly no. surrounded. And Patman has been able to deliver the kill because Envy just couldn't quite track him down. มีอันตินะเว้ย If he had any numbers, this Hunter Sphere, he could it saved them the round, but ก็นะเข้าใจได้ all alone, there's just no ปกติ hope นับ for เสร็จประมาณ that กี่โมง one. ครับตีสองครับตีหนึ่งตีสอง 8 to ใช้เวลาประมาณ 4. 6 Global ชั่วโมงในการนับ Esports ครับ once again a strong รอบที่ opening แล้วนะ half. แต่รอบนี้อาจจะนานกว่า Yeah, เพราะว่า and I คะแนน think this ไอ้ time- โหวตคนโหวตเยอะกว่าครับ Maybe this attacker side has a little bit more legs, but you don't have that extra layer of smokes. Just the You Viper are divided. could make it pretty tough. But I felt like smokes from Forsaken at times weren't necessarily as impactful as you'd like. คะแนนขอลิงก์ PBS ได้ป่ะเมื่อกี้ใครส่งลิงก์ PBS มาอันไหนวะขอหน่อยดิอันนี้เหรอไทย PBS เหรอใช่ป่ะเฮ้ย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 
เท่าไหร่มันในนี้มันบอกเปอร์เซ็นต์ป่ะตรงนี้เปอร์เซ็นต์อยู่ตรงไหนวะแชทอ๋อนี่ใช่ป่ะโอ้ชิบ 52,453,000นับไปแล้ว450,000 460,000บัตรดีบัตรเสียบัตรเสียคือกูเห็นบัตรเสียแล้วกูแบบ It's just be a repeat of the start of กูฉุน last นะ year. อะไรนำเหรอครับฟ้าน้ำเงินครับ They improve. Quad push out of nest. About to be a quad phase. Into elbow. The swing's coming in, and Yunaton quickly dispatches one, but will be traded. Jing able to find that with his sheriff. Something hearing the rendezvous out. As now Patman his way forward here in mid, but Envy critically able to find Autumn before the headhunter can really ring true. But Patman finds a great timing, but so too does Forsaken until he looks back over into the site. แต่แชมป์มันยังน้อยอยู่ครับจาก53 ล้านเสียงอ่ะนับไปแค่ 400,000 เว้ยใจเย็นพวกว่าไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยเราต้องมีความหวังว่า Global, they tie it up 2-2 in pistols. They get one step closer to sending us to a map 3. Yeah, that one really important for Global Esports. Just based on how Corrode went, you feel like เป็นไม่กี่หมีอยากตามสกอร์นี่ว่ะ account for the second layer. Patman again, so smart against his former team. ใช่ไหมส้มเลือกตอนเช้าเขาคิดเหมือนกัน To hit him in the back, hit him where they least expect it. I mean, they need this, but you also feel like วันนี้อันนี้หน่อยวะวันนี้ว่าต้องลุ้นหน่อยวะ went between these squads the last time. That's true. They got absolutely bodied. That is very true. Once again with a Marshall, but no one yet playing in towards his side of the map. ท่านจะตามดูข้ามวันรอบที่แล้วข้ามวันแล้วก็ดู Couple different guns actually bought into this. I mean, you've got the Shorty for something, the Marshall for Divide, the Bandit for Jing. So Paper Rex looking to give themselves a little bit of an extra edge to try to find the Thrifty, increase those odds ever so slightly. And, you know, you're kind of just expecting, if you know, thinking back to Corrode, what you saw here from Paper Rex was a death ball push out from one side of the map. So GE looking for that stack again before they commit. They have a backup plan here. Going to be able to cover this drone in time. Yeah, I don't think so either. Hey. The corner. Shorty able to find one. Quick little fade away. Not finding anything, and something just going to try to play himself in with that flash. Forsaken bounding forward. Manages to make it a 2-for-2, but now Envy getting involved. Catches Yunoton, and suddenly start being concerned. Knife out. Patman just now swoop in. I thought that Envy for sure had heard the footsteps there. 10 seconds left. Not that he turns away. A chance, but a narrow one. A lot of it feels like it might just come down to Divide with this Marshall being able to find some shots. One going wide. Manages to break line of sight. Gets around the corner. As well as some damage onto Divide. One enemy remaining. Jing now finished off. These would have to be crisp. ไม่รู้ว่ะแต่บนอาแชทถ้าเราแบบไปดูบน Finds the headshot. He's got him one. The bite's out though. Oh. Patman ถ้าเราดู will bring it to a conclusion. However, a very good thrifty attempt for Paper Rex. โลกโซเชียลอ่ะ Made this ใช่ไหม one hurt ใน for ออนไลน์ Global อะไรเงี้ย Esports, but they still can't stop them from getting up to 10-round wins. ส้มก็เยอะสุดป่าวะ Cute little play here. Flash out, and Autumn's trying to scramble. แต่สุดท้าย Throws a มันก็ couple 100 credits of headhunter bullets at it too. อันนี้ไม่ได้เนาะ Nice work by Patman in the long run, but man, oh man, it was labored. Some really
good ideas from Paper Rex. เรานำแค่ในเน็ตไม่ได้พี่เต้เอากว่าพี่เต้กูยอมจริงกว่าในทิกตอกอ่ะ A little bit of disappointment from Crystal there. เฮียทุกคลิปแบบเป็นหมื่นเป็นแสนไลค์อ่ะ He'll be all right. แต่เกิดอะไรขึ้นในเอฟเอทำไมยับขนาดนี้Yudotan has the Phantom. ไม่ไหวจริงครับแผนไม่ไหวแล้วเนี่ยไอเกมAI สงครามมันเยอะก็ใช่นะแบบปั๊มอะไรพวกนี้ใช่ไหมอิงเกมแต่ว่า No even attempt to try to fire a shot, but okay. Big one, but it's even faster. Hell of a hit from Patman. Now a weapon recovered. He is just so good. ถ่ายเยอะจริงกูยอม Devi holding close on the corner. No flank coming through, so we'll just be straight up into main. สู้เหลี่ยมไม่ได้ The tailwind available. As wall raised, back up onto the half wall for Jing. Slow orb going to be sent. Fast lane coming through. And No way, Pat. What the fuck? Barely any damage is found. Smoke falls. Okay, yeah, map 3 check. Jing's right there out in the open, and Yutan quickly dispatches him. All the weapons handed over. Spike planted. And a lot of the damage patched up by Javi. This is looking absolutely and utterly ดูคะแนนเว็บอะไรครับไทย PBS ครับ 2v4. How you meant to pilot this spot? Oh no way, Jason. Needed that. This corner double stacked. Envy still somehow is able to find one. Forsaken. Wait. Gets two, but there's Patman. Ever the finisher in these rounds. A 3K form, 22-7-1. Jeez. He wants that revenge. He wants that map 3. And Alex wants to call a timeout. I mean, this right here, second shot through the box. Just some delayed reactions and some odd timings right as Jing is kind of going to maneuver himself a little bit closer to the pillar. That's when the hit starts coming through, so he's not on top of there to get that first angle down in. Oh my god, you guys have no idea how to play anymore. Oh my god. And it just อเล็กบอกพวกมึงแบบ whip shots as well เล่นไม่ from เป็นกัน Paper แล้ววาโล Rex อ่ะ on that entry and better shooting from Global Esports, and that's round done. เฮ้ยกลับมาแล้วปะ Oh no 127 ที่นั่ง 1% แล้วคะแนนอ่ะจะ 1% ละอันนี้ช้าไปเนี่ยกดดูภาพรวมเหรออ๋อนี่แล้วฮาเวเลไหมล่ะ เย้ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ เป็นโปรโอ้โอ้ เอาดีเดี๋ยวนะ ไทยพีพีทำเจ๋งนะเนี่ย เฮ้ย เอาดีเอ้ย UX UI มึงดีว่ะนี่กูให้อันนี้กูโอ้โหดีว่ะ อ๋อเอ้ยดีว่ะมีบอกด้วยว่าใครตามใครนำหมอเนี่ยแชทใจเย็นแชทมันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมึงดูอ่ะ 1% แชท 1% เฮ้ยเหลืออีก 99% มึงนี่ดิ Now going to be res all the way back over towards elbow. Wall set up and divide, just trying to squirt along this wall, but it's about the timing. Tavi finds him, and it's now all on Forsaken.
Even if he can พัก find ที่ Autumn, ต้องการตอนนี้คือพักผ่อนแมน it would have been that potential Hunter's Fury from long range to deal with. This map is looking over. ไว้ทั้งคืนวันนี้ Global Esports ไม่ไปนอนไม่ไปเรียน 8 chances to close it out. It's just so hard, it seems like, for Paper ไม่ได้ X แก้ไข have ไม่ได้ตอนนี้มันเอ็มดิมครับเอาตรงๆนะ follow-up มันเอ็มดิ spatial มเลยว่ะ awareness. The initial awareness, ยิง good อะไร in ยังไม่ this โดนตอนเนี้ย round. Able to work that open space, but then something not anticipating that Yudotan would be there. Then they start walking in to that space that had already been claimed by their opponents. Let's go, boys! นี่เชียร์ชัดเกินเหรอ How is that a bad one? What the fuck Something can survive a little bit longer. Maybe it's a different round, Snap. but here we go. Turn up ชัดครับ tempo, คิด top ดู of the ผม overdrive. ส้ม Yeah, they ส้ม just ตั้งแต่ wanna ตอน bring ไหนเนี่ย one to อะ a swift end. ผมเชียร์ส้มตั้งแต่ตอนไหนอะคิดดูโอ้รูปกี่ปี Already ที่แล้วอะ some ไอ้ early เหี้ย damage out of Forsaken. Unicon sprinting, spotting, but Forsaken peeling back. Divide able to find one as well, but just swing forward. It ends up getting taken down. Forsaken doing well to find a second kill. The Hunter's Fury is out. Jump through the smoke. Crystal Spike down. eliminated now by something. Going for the some swing, แม่ง but ลูกกูตอนม sits it .4 มั้ง down. Heal available. A 1v2 would be a ม monstrous .3 ม clutch .4 อะ to bring this map to its end. And No oh, smoke they left. give him an opportunity to isolate, but Jing will be able to get it. ดูใส่แล้วเหมือนตัวตลก 7 more rounds to go. If Paper Rex want to push this into OT. Yeah, it's something at the very least. If you ต้อง can บิน string มัน a หั few กเย more อะไม่ together น้อย here, ครับ get some บิ of น that หักน้อย confidence back, get some of that mechanical skill, that sharpness we saw in Corrode. ดัสเปาไฮสปีด Paper Rex, 40 ปี but ที่แล้วไม่ใช่ทุกคน กูเพิ่ง 23 ยังไม่ gotta do this, 23 ครับ I love it. 22 วัน As 23 Global เนี่ย Esports โดนเกิดแล้วเนี่ย end it quick if Boys. you know, with that overdrive and all that other stuff, but didn't work, so what? ดันบอกเลือก46แต่ใส่คิงไซ58 Just the tour de force. It's 3 players stacked on ก็ the ใหม่ other ตุ side ลา of ตาน this เหร here. อ เฮ้ย As Jing up and over the top, the big Oh! reveal. Oh, going for Tiles Crunch Oh! here in a main. โอเค Had this one up their sleeve for a little while, it would appear. And it ends up looking gorgeous. Swing out, Patman still finding Forsaken. But they shoot 1 million type of Now- that's crazy 4v2. Tour de force though in the hands of Autumn. Whoa. Saps Nice down, one, man. finds the first. This becomes a lot more doable. Ridiculous. Spike still dropped over by Shops. I have He this scooped up. Crystal just joining in, playing alongside Autumn. เฮ้ยแต่ผมอยากรู้ระบบ Forward เรื่อง with การนับ Jing. คะแนน Good คือ amount of information relaying this to something who needs to now เรา try เป็ to นใบ hold อุ๊ย the เหี้ย door. เขายกที่ละใบขึ้นมา แล้วมันมาถึงไทยพีบีได้ไงวะ Tour หรือ de แบบ force for เว็ the บ check in แบ the บ corner. สแตนดาร์ดอะไรเงี้ย Not quite, but Crystal swings in. Both of them so very low. 52 health between the two. มีคนอยู่ไง The push out One enemy in B. remaining. Spike Arriving a down bit B. faster than they might have anticipated. Recon ส่ง for คน the ไปทุก ping. ที่เนาะ Rendezvous นักข่าวไป behind นั่ง the แบบ half wall. Spike in อ่า hand, but Jing scales forward. A 3K for him on the jet. Starting to look alive. Still yet, though, 6 more rounds ก็เรียวไทม์ needed เนาะ for นักข่าวแบบ Paper X. ส้มหนึ่งน้ำเงินหนึ่ง Yeah, some อะไรอย่างงี้ใช่ไหม good moments here and there. กด Again, เพิ่มไป these เรื่ little อย set plays have worked well on this map for Paper Rex. They're able to get their traps to go, but usually it's been แต่กับการ GE แปล the กเนาะ ones who have been นักข่าวต้องเป็นคนท finding little moments. ำแต่ไม่ใช่ This is click and a half. Nicely done by Autumn. Yeah, round. Getting a little too dangerous. Not too sure where the other players are. Went for the plant, paid the price. Weak buy. Autumn อะ has ไร a แบบนี้คน rifle. มีแบบไม่ใช่แบบนักข่าวต้องมานั่ง Still res ทำ there แต่ for ก็ Javi. Patman is a pit. Deal So. with. Look at him. Gonna They're try like, this again. yeah. Oh, there's the reveals, but it's going to be a Bucky from Udaton to take them down and find something as well. Rez invested in the guy on the targeted block. right into the face. And the aggression is counteracted. Slight misplays and overconfidence in the round from Paper Rex as them pay the ultimate price. ปามา3แชท This is Forsaken and Divide to try to stop this map from coming to its end. Crystal sat up on top of the wall, sends down the warning ping. Swing in, quick little rendezvous out. Forsaken unable to find the catch. Spamming with the counter spam. Wins it out to the end. Now just Divide. With it over the drop. They cannot find the transfer. 13-6.
A fantastic showing here from Global Esports นิด setting นึงแต่ themselves ก็ in ดีใจ this สำหรับ round. ฟอนต์นะ The tenacity. ฝนตกแสดงว่าวันนี้ฝ่าหลังฝนจะสวยงามใช่ไหมใช่ครับฟ้าหลังฝนสวยงามครับในเรื่องจริงโอ้ฟอนต์ยิ้มเลยฟอนต์ยิ้มเลยฟอนต์ยิ้มเลยฟอนต์ดีใจฟอนต์โอ้โหเฮ้ยฝนตกว่ะกูเพิ่งรู้ฝนตกเอาเหี้ยนะครับฝนตกฟ้าหลังฝนป้าเอาเข้าไปไหนแชทมาเฮ้ยอันนี้ดีกว่าเนาะชี้ไปโหวต62เดดบอร์ดไทยแลนด์เดี๋ยวดูนี่นะส่วนบ้านจากห้องน้ำผมรั่วเหี้ย139เฮ้ยอันนี้เรียลไทม์กว่าเหรออันไหนเรียลไทม์กว่าทั้งนั้นน่ะเฮียงงว่ะไม่ใช่นี่ละต้องรอดึกๆก็เข้าใจแต่แบบเดี๋ยวดูรายเขตหน่อยดิโอ้โหกูถามจริง still winnable ครับโอ้เฮียแต่เยอะจริงว่ะอันนี้เยอะจริงว่ะอันนี้เยอะจริงว่ะถ้าดูตอนนี้นะแต่โอเคมันพึ่ง1%เกินประมาณ1%นะอะไม่ใช่อันนี้ประมาณ1นิดๆอะเห็นชอบไม่เห็นชอบเฮ้ยเห็นชอบเยอะโอเคโอเคโอเคโอ้มึงดูตรงนี้ดิมึงดูตั้งแต่ตรงนี้ดิจะได้เลือกไหมครับเลือกครับภูมิใจไทยใต้ตั้งรัฐบาลเหรอ FS ผิดหวังทีก็ต้องผิดหวังอีกไหมไม่เอาขอร้องล่ะพี่จัดจังหวัดไหนครับกรุงเทพครับกรุงเทพเขต2ครับเว็บเติมเกมนะครับผมแก๊สท็อปเอาครับเติมมันปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมใช้โค้ด JJaz เข้านะครับมีส่วนลดนะนี่ครับแก๊สท็อปเอาครับพิมพ์ไปได้เลยนะครับ GasTopUp ครับWhat's up Haze เติมเกมสเขต121บัญชีรายชื่อ19 140มีนับคะแนนไหมมีแบบว่าเติมแล้วมันได้นี่ด้วยนะได้เหรียญนะเก็บไว้ได้อะ
ปืนเลน่านี่เป็นจัดเทียร์ของดีมากครับ ไปเล่นมากดไป30 ตัวแน่นอนครับน้องชายมีหวังไหมมีหวังมีหวังตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์800,000หรอ800,000 คะแนน1%นิดๆ1%นิดๆเฮ้ย popcorn with the prime dude miss you bro ไม่ได้เจอเลยอะไรวะ thank you for 30 months man how you doing bro 0505 just subscribe yes care ไอ้เหี้ยเป็นไปได้ไงวะวันนี้เปาก็มาไอกรก็มา impossible man เชี่ยจบคะแนนเที่ยงคืนไหมแต่ว่าประมาณตี 2ครับช่วงนี้พี่จ๊ากินผลไม้อะไรเหรอช่วงนี้กินแอปเปิลกับส้มด่าพี่หลับตื่นแล้วเหรอตี 2ตี 3อะใช่ไหมแล้วจะลงไลฟ์กี่โมงคิดดูว่าดูยาวแหละอยากดูยาวอะ1,500โอ้ตี 4เอาเจ้าตี 4ไม่น่าถึงไหมโอกูอยู่ใต้กูอายจัดอเมริกาไหมวันนี้ไม่มีอเมริกาครับมีเหรอวันนี้ไม่มีมั้งอเมริกาข่าวอะไรอย่างอื่นเดี๋ยวเปิดทีเดียวนะแบบพวกข่าวหรือลิงก์อื่นนะเดี๋ยวเปิดทีเดียวในแบบลงหลังลงอ่ะโอเคปะผมกำแพงเพชรเห็นแล้วเศร้าเฮ้ยถามจริงถ้าเชื่อกูบ้าเขียวมึงมีใครคิดป่ะเขียวกับน้ำเงินจับมือมีใครคิดไหมมึงเลือกพี่เต้ใช่ไหมไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงวะกูอยากแบบไปอวกาศอะไปไดโนเสาร์วะไอ้กอนมึงก็ใช่ไหมมึงก็เหมือนกันใช่ไหมเพื่อนมึงก็อยากขี่ไดโนเสาร์ใช่ไหมเขารักกันดับพี่ ไอ้เหี้ยไดโนเสาร์ฮิวแมนเหรอวะไอ้เหี้ยสัตว์ Metamorphosis Man จะลองกดสายล่างเปลี่ยนจากล่าสุดเป็นกกตแล้วกดดูภาพรวมล่าสุดเป็นกกตผลยังไม่เป็นทางการสำนักงานคณะกรรมการแต่กกตนับไป500,000แล้วกดภาพรวมโอ้ฮะใช่เหรอวะใช่เหรอวะอันนี้คือจากกกตนะครับอันนี้จากกกตถ้าเราไปล่าสุดโอเคอันนี้คือล่าสุดที่เขานับกันใช่ไหมอันนี้คือแบบกกตอันไหนลองดูเว็บเร็วกันนี้บ้างมันมีเว็บเร็วหนึ่งอันนี้มันทำได้บ้างเว็บนี้อะเฮ้ยโอเคอันนี้เร็วกว่าอันนี้เอ้ยมันเป็นไปได้ไงวะถ้านี่มัน170เว็บหน้าล่มอ่ะกูว่าเว็บล่มเว้ยมันไม่ตรงกันอ่ะหรือเปล่าหรือกูหล่อนวะกกต
ล่าสุดนี่กกตปะI don't know man โอ้โหเดี๋ยวนะนี่มันเขียวขนาดนี้มันยังแบบยังไม่ทางการใช่ไหมมันรู้ว่ายังไม่ทางการแต่แบบต้องรอหน่อยวะต้องรอหน่อยอ่ะจัดดูเว็บไหนจัดดู3เว็บเลยอ่ะสแตนดาร์ด PBS ไทย PBS แล้วก็โหวต62อันนี้ไม่น่าใช่นะเป็นอันนี้ไม่น่าใช่นะโอเป๊ปเฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับทุกคนอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับไอ้เหี้ยใครก็รู้จันอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยกูว่านี่ไม่ใช่นะครับไอ้เหี้ยเอามาแชทแมปสุดท้ายมาเดี๋ยวแมปสุดท้ายแล้วรีสตรีมโอเคปะโอเคไหมแมปสุดท้ายแล้วรีสตรีมนะโอเคไหมทุกคน Buy out in the open. Wall falling. One enemy remaining. It's Spike Patman in the down open. mid. His Envy collects himself a third kill. Crystal now with the Sheriff. I mean, good lord. Saw what he was able to do. เขาจะประกาศว่าใครได้เป็นตอนไหนครับคือมันต้องรอนับให้ครบก่อนก็น่าประมาณตี 2นะครับในคาซิโอ So I won't quite call this pistol round Paper X แล้วก็ just yet, but odds are stacked Official พรุ่ง against นี้ him, แหละ but he's able to find the first shot. Taking damage though makes this considerably more difficult, and it's going to be Envy มาโอ้ย for อินวี the เก็บ4เลยเหรอวะ 4K. โทษว่ะเฮ้ย Paper Rex back into the pistol lead. Okay, Viper it's a good start. You're able to overwhelm Global Esports mostly with numbers in this round, and like the patience being displayed after the spike is dropped. ท่านเป็นย้ายแล้วเหรอใช่เป็นมา global ครับ Oh, got right past that clone, recognized it right away. ย้าย That ประ is เทศ sick. ถ้ามันสนใจย้ายประเทศ 4K for Envy. วันนี้ดูอเมริกาไหม Players วันนี้ไม่ starting มี to อ get เม on ริ their กาครับ feet here. So one thing I wanted แต่ to ใส่ talk ผัก about is ส้ how ม much I โอ้ย liked Patman's ดีว่ะ Viper on this map the last time we saw them square off on it. The way he was lurking around and finding value as well. Lots of early damage. Fishing for those shots, some tags ไม่ได้ on ปรับ the สกอร์เลย Patman ลูกนี้ puts him to about half. Launched over the top, something finding Autumn going for the TP at screens. นี่ขนาดเปอร์เซ็นต์เดียวยังหัวร้อนถ้า 100% จะขนาดไหน Shut down 100% เราก็ยิงดีเราชนะไง Yutan, all right. ต้องคิดอย่างนั้นดีวะใช่ป่ะ Weapon will be scooped up, and it's a quick little evac from Patman. Thought they had it, maybe they แค don't. ปเปอร์อยู่ไหมแคป Either เปอ way, ร์ Crystal going to be One spotted. enemy remaining. Holding down M1 are these players despite the blind. They'll push onto the corner, and it will just be Jing to go ahead and take MVP เป็นไงครับ แพ้ครับ one พลอย casualty and something. แคปเปอร์ทำไอ้สกอร์ให้หน่อยได้ไหมครับไอ้ที่สกอร์ประมาณในปันเด็กอะ Yeah, okay, steady as she goes. Day to day. Going to be getting Envy fast track towards a Nightfall. So usually with Paper Rex, you find that it's Jing who's the one who's accumulating those showstoppers quickly, especially on this map. Oh, I think. Oh, never mind. He's I the thought one it who China TP'd. 300 เอาดิ I thought they both had TP'd in. Yeah. เดี๋ยวพี่แจ๊ดเบียร์สวั I สดี thought ค there รั was บ just อะไร an ด้วยครับ awkward timing where something had the upper hand, but no, he's just a little bit faster on the draw and has a better weapon, as it turns out. Yeah, boy, yeah, boy. Love it. มันมีโอกาสที่ Oh, just speak. I'm making. I go down. Speak Ramkas. Okay, I will up right away. Okay. ไม่รู้ว่าเดี๋ยวกัน From bot, they take Let me check front now. the grab orb, guys. Ate Ram. Stay Ram, guys. Stay Ram. Guys, raise grab orb on A. Go with Ram. Go with Ram. Seasonคืออย่าง finding anything อุ้ย clean shot from in. มันต้อง250ใช่ไหมแชท Spot out. A little bit of damage onto Yutan, but kill not there. Paranoia now just going to be lobbed through as Forsaken continues to scale, finding Autumn. Yutan fighting back for one, but nothing more. Envy with a second kill. Now sends out the Prowler. 5 Get the spot onto Crystal. And this is looking like a bonus conversion. Paper Rex. Alive and well ถ้า thus พักแล้ว far. รีบไปดู Here เพ on จ split. คืออะไรอ่ะ Spike drop, ขอเป็นลิงก์เลยได้ไหม Quick peek over into sewer, checking for Push the one flank. song, Puts it back through the spawn as something now
will be able to find เฮ้ย him go ไอ้เหี้ย away. จะมีดเหรอไอ้สัตว์ Certainly not Crystal, okay, or something. This was taken. เอ He's gonna go for a I knife. was he was เรียกว่าเรา can't do เอ็ it ม to จะมีลีก Crystal, ไหมครับ there's พี่ no ว่ามี way. ครับไม่ได้เป็นลีกหรอกแต่มีแข่งแน่นอนครับน้องชาย your ปา buddy, ลูโมบาย it's อ่ะ your friend. Like that's the perfect opportunity. Look at this. Ooh. Wallbang. Divide just running in there with the stinger. I love it. แต้ม3แล้วครับแต้ม Wait 3ครับ for พรุ่งนี้ his moment, the crunch อันนี้ play ครับ here โอเค for เดี๋ยวเปิดดูนะ PaperX. Love the coordination, love the team play. Let's go, boys! He's not. They're, Energy returning. yeah, they're feeling good. He with his undefined KDA. He's almost got that nightfall. Oh my God. Paint shells, flashes, everything being lobbed in. It is a meat grinder and Forsaken TPing forward. Ooh, Still man, the wow. final one, but that's going to be a weapon recovered. Handing Patman a Vandal a very พี่จูดูหนึ่งนับผมไม่อยู่ครับอยู่พี่จูดาวว่าน่าถึงที่2ครับวันเนี้ย walkabouts down to the main, and I'm not sure if he's going to be expecting this, but never mind. มาดู Just ปก goes แป๊บนึง the นะ drop down off that little step. It ends up costing him dearly, and Envy is very snappy to get the readjustment. Yeah, it's so nice. Now you'd love to feed some kills into your duelist. Get those ultimates going. Close with โอ้ the judge. ไม่ here เอา for ไม่เอา something. ไม่เอาเหี้ยอุ้ยปลุกน่ากลัวจัดอ่ะ On the swing. Shot flying, they hear it. They have to backpedal a bit. Time to jump. Patman moving over. Vandal in hand as TP forward, backside of pillar. เหี้ย He crashed into backside. And Javi, he's able to find something. Judge no longer a concern. They get this into a 3v3, and if 30 Patman can seconds find left. some impact with that Vandal, this is looking pretty good for Global to pull off a Thrifty. Spike เอฟเอสเป็น planted. ยังไงปังนอนมึงตื่นแพ้ครับกลับบ้านแล้ว Consideration on that แข่ง stick. ที่หลัง2 เดือนครับ Doesn't actually send it out. Worried about a potential flank. Nightfall going across, only connects onto one. โอ้ย Javi finds another shot. Changes out onto the Raptors. Cleans it up. The drop down. Javi with a third. This Sheriff is singing. It is now just Envy. Thrifty. โอ้ย He will fall. เฮ้ย What a round from How dare- Javi. What a thrifty from Global Esports to get themselves on the board in round ไม่ควรโดน 4. นะเมื่อกี้ Yeah, this crunch play outside of Garage just doesn't go PaperX's way. They throw a ton of utility at this. 2 different flashes. They try to go for the TP. They're only able to get one. You've got the man advantage here. Just not even looking. I don't know. He's watching the other way and nobody's watching the cross. And the Vandal handed over. Doesn't even I'm back. do anything. Didn't even matter. It's all just Javi with the Sheriff. And sometimes, I mean, Forsaken's got to remind himself that you can go in reverse. You don't have to press forward. You don't have to hit the accelerator. I think การ now คุย is เรื่องการเมืองแบบนี้ระวังตัวด้วยนะครับไม่ได้เป็นห่วงแต่เป็นคนปล่อยกระสุนขอบคุณนะครับ This site might be at least approachable. Forsaken clears the โอ clone เมน just วัง in จี case. อ่านว่าอะไรฮาวี่ครับฮาวี่ 8K This is all just trying to gather some attention. Solid gun. Find value, and he gets all three! Whoa! What? That is unbelievable. Grabs the orb, now has a pit. Shouldn't need it for this round. Won't be able to use it this round. Something gets the kill there, but that's about it. Something's going to have to work some magic. They want a real opportunity in this one. Bring them down. Fowler to check towards ramp. The bound across the flick, not connecting. Reads it well, plays it patiently. He's able to beat Javi forward, but as he re-swings out of elbow, the kill is there. Patman จะดูบัญชีอะไรชื่อมาป้าเดี๋ยวเปิดดูนะแป๊บนึง Forsaken in a 1v3. Slow approach over from screen. Still has a paranoia. Check on the corner. เฮ้ย เฮ้ย Oh, เฮ้ย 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 spotted one. Trying to separate it, but ปาดซ้ายขวาไม่รู้จะเอาอะไรแล้วเมื่อกี้ too งง patient here. Bit too indecisive. Global Esports back-to-back round wins. Puts them one away from tying it up. That's just craziness. Look at that, the gun right there. Peeked out, and that gave him that extra moment to be ready to crouch for the spray. It's those little ทำได้ไง things. วะ Look at that แวนเดล retug, สเปร maybe ย์ดาว from อย่างนั้น Envy. น่ะทำได้ไงวะ Shifts back to the left. Stop. Right as the wide swing comes out from Divine. And the
Crystal should basically never be getting them in that situation. ให้พี่เบสมาเวอร์จังทำไมวะ See something frustrating as well. Tiger boy. Bring them down. I got him. Sorry. Oh, Forsaken. He's trying to go for it again. Patman's on the case. นานๆทีเห็นจริงจะลุกนะ I เว้ย pulled this off on a global stage. Denies him that access. Meanwhile, อันนี้อันดับ1 2 3ได้คะแนนไม่ได้ครับ pressure from the ramps. He looking good yeah they are looking good About to clear mid. มันเป็นจ้าฝนตกไหมตกครับ Jing makes his way แต่เริ่มหยุด over. แล้ว Now it's good. Push out though, and Patman fighting off a bit more than he can chew this time. TP from something is on him with this outlaw. Only 2 targets realistically can find the one-shot kill on. It's pop flashed away out of this smoke. Good for a 1-to-1 exchange with something out at Raptors. Able to find one. Wants to peek out for a little bit more, and he shall be rewarded. Divide elbow. เหี้ย Steady เล็กก็ยอม the lone casualty in the round. Paper ทีม Rex นี้คือถ้าตื่นแม่งก็ตื่นเลยนะ establishing this lead by 2. Yeah, getting that early info on the big push out. ไม่ต้องกดดูกกตละดูแบบล่าสุดเหมือนเดิมดีกว่าจริงอันนี้จริงนะ Able to keep kind of sliding in that direction. Keep a little bit of ดูแบบ check ก on ก the ตแล้ว mid มัน with นี่ Jing ว่ะ and Envy. And you're able to just set up the crossfires on the site. Hit some nice shots with the Guardians. โอ้โหเหี้ยโอ้คนเหลือหน่อยเนี่ย Who's it gonna be? Global Esports. Okay. แต่ว่าเป็น Sure แบบ now. คู่หาก็ได้มั้ง Could have รูป seen อะไร it from เงี้ย either side. Yes. GE definitely makes a bit more sense, especially after that round ends up playing out quite cleanly. ขอแนะนำแบบกูอยากรู้ว่าภาพรวมโอ้ล้านกับ200,000โอ้โหคืออันนี้คือไม่เปลี่ยนเลยเนาะฮะไม่ว่าจะเป็นกกตหรือว่าเป็นล่าสุดอะเดี๋ยวนะทำไมล่าสุดเยอะฮะทำไมกกตเยอะกว่าล่าสุดด้วยวะกกตนับไปแค่840,000ล่าสุดนับไป1.2 ล้านWeird. Trade it, but the trade up is there as Yutan also คะแนน falls. ไม่ขึ้นมีลงก็ใช่เนาะ Great call from ไม่ Paper รู้ Rex. ว่ะเย้ย Just Crystal and Javi to try to make a go of this in a 2v4. It's not out of the realm of possibility. Nope. Portal closed. But as Paper Rex continue to play together, just leaving Forsaken on an island back across today, it does make it a lot more difficult. Especially given the Crystal about to be the one to push into Garage. Prowler will get the spot out. And that does actually force a reroute out of him. As Javi up and over the top and be able to tuck back into Garage fast enough. Forsaken already moving in this direction. Smoke the stairs, the TP across into that one, and there's the spot and kill. Spike Spike now dropped. Javi trying to collect it, but Envy is out 2% hunting เมื่อกี้ ahead. คะแนน 2% ใช่ที่เราเปิดดูอะ This time you're พี่เบสจะได้มากสุดเหรอจ๊ะไม่หรอกมันก็เอาจริงๆมันไม่ได้มันเชื่อไม่ได้ทุกเว็บหรอกมันก็ประมาณเอาอ่ะเพราะเอาจริงมันก็ไม่ออฟฟิเชียล1 2คือclean stuff there. Micro adjustments in the movement. Not offering up too much. มันอาจจะดีเลย์ The way they took that angle to global อะไรอย่างเงี้ย esports. 3มันคือแบบเพิ่ง 2% อ่ะ That's pretty มัน much กูบอกหน้า round เสร็จประมาณ over. 2:30ใช่ไหม No one used the กูว่าอย่างนั้นอ่ะ showstopper, so we go again ครับ in เปิด the นะเดี๋ยวคนอื่น theoretical รู้ category of ultimate usage. Combo potentially there for Global. They have the Nightfall. Tried to อุ้ย อยู่ disguise จน the นับคะแนน showstopper เสร็จ bit. หน่อยนะครับ Something แต่โอ้โห in the mid, and Javi this time fully anticipating this pressure. W เฮียเชนรับ with ease. W the chef bro Pick now off Hey! the mid to try to make this unassailable. ขอบคุณครับขอบคุณครับอยู่จนจบครับอยู่จนจบอยู่แล้วโอ้โห Gonna be needed across โอ้วันนี้เฮียลั่นให้นะเนี่ย Just fishing through is able to find one. God damn Uh-oh. Showstopper out, sends it, catching Yutan from behind.
Nightfall's now invested with just the 2 players left standing. Cover going out. แบบนี้จัดบอกยันเช้าก็ยังไหว Stuck it round. ได้ครับเฮ้ยแต่วันนี้ว่าแต่นี่จริงนะเอาเราอยู่จนไอ้นี่นะ Oh, he's just gonna แต่ว่า go. ประมาณตี 2อ่ะใช่ไหมตี 2 ตี 2 ครึ่งอ่ะ We'll get a little bit, but Jing will swing the corner, find the shoulder. Paper Rex up 6-2, and if it continues like this, you're Frost. You ล่วงหน้าครับน้อง consider ซน that second time out, and I think he's just called it. Yeah, แต่ he แต่ needs ฝน to ตก turn ก็น่า this จะ map เลทเป็นไปได้ around. ไหมกูว่าเป็นไปได้ Oh, เฮ้ย yeah. โหเครียดเลยโดนลูกควันไม่เครียดเลยเฮีย Not much. I mean, you can't blame yourself. No, that's huge there. You could take out your opponent's raise before they can do anything. Time out. That raise เดี๋ยว versus raise 2K หน้า battle. อย่างนิ่งไม่นิ่งเรา The จุ๊บมวดเธอ all-time เลยอะเอ greats ว on the agent is Jing, maybe อัน the นนครับ best พี่แอม ever สวัสดี do ครับ it. สบายดีไหมครับผม He's showing you why. A little bit of patience there. And a little พี่ bit จาเล่น extra เกม time ผี buffer. นะครับ It's แบบ all เมื่อวาน because เหรอ Forsaken วันนี้ไม่ finds นะครับ that วันนี้ first เดี๋ยวเรา kill จะมา through ดู the เลือก smoke. ตั้ง It กัน just นะครับน้องชาย completely วันนี้เรา disrupts จะมาดู Jing's คะแนน rhythm นะครับ and flow มา in that ตาม round. คะ And แน then น you don't have those Viper ดูเรียล smokes ไทม์ to นะครับ keep scaling forward in the way you'd like to, in that comfortability that you'd like to. จะไม่นับหลายเขตใช่ไหมฝนก็ตกอะไรเงี้ยแล้วยองฝนมาจากไหน Paper ไม่ Rex รู้แต่ knows they have that advantage there, and they can ตั้งนานไม่ตก just เพิ่งมาตก throw everything at you. And you're trying to make that ส้ execute. มนำ So 31ดูไทม์เอาท์ they have sometimes to bro unlucky, but ไม่งั้นโดนอ่ะ gotta try to find ways 12 อ่ะ to ทรง mitigate อ่ะ that going forward. ว่ามันมั่นใจกันไหม I think now for Paper Rex, I wouldn't mind seeing a little bit more defaulty type stuff, especially against this eco. But this is Paper Rex, so you know. ผลเป้าไม่ได้เป็นลางหรือเปล่ามันไม่ได้เป็นลางครับ There's a เป็นสิ่งที่ lot ดี of ults to try to make a go of this one, but yeah, ทุกอย่างมันจะสะอาด gonna crunch แล้ว on ก็จะเป็น these ฟ้าที่สด players ใสครับ over here at A main. The flash over the top, Jing flying through, does get caught by it, but Crystal's just been spammed down. Forsaken is just, oh, he's just bested him again right through How the many smoke. percent left for election 98 The poor guy. เกิดอะไรขึ้นกับเลือกตั้งกับเขาตอนนี้นับคะแนนอยู่ครับนับคะแนนอยู่ Not gonna be sending that one out. อุ้ย Something finding Javi. Jing 1 finding ถึง 2% Udo นะตอนเนี้ยเนาะ as ถ้าเราจะใช่เราต้องเชื่อมั่นดิวะใช่ไหม Autumn will be able to stop it from being a จะจุดเชื่อ flawless. จะจุดเชื่อ Grab the gun though, still just has that Marshall. So we'll lead the way, Divide, to go ahead and finish the job, 7-2. Neither timeout working out here for Global Esports, but now we go back into the bye, see if this is where they can start to turn พรุ่งนี้มี the สอบ fortunes วิชา around. ยากโคตรขอพรหน่อยครับโอ้ยสู้ๆครับทีเทพซ่าเป็นกำลังใจครับผมไหวชิว This is Crystal specific radar. He does. It's just that Forsaken game sense that starts to kick in sometimes, where he just gets into this น้ำเงิน flow นำเอ้ย state. แต่ใจ He's เย็น reading ผม the ว่า game. แบบคือตอนนี้เอาจริงเลยยังพูดอะไรไม่ได้เนาะ Left เพราะเรา scratching your head as a มันเพิ่ง opponent. They're doing it 2% น่ะ again. They're gonna try it 1-2% again. น่ะ Yudotan at the same time going the opposite way. Wait, W scan, no? Jing Oh coming up my with god! three. Showstopper won't even be fired off as they are หรอมัน crumbling. เขาว่าไม่รู้ว่า Paper ไม่ Rex คิดอย่างนั้นอ่ะเอาจริงเนี่ยถ้ามาคิ Are ดตั้งแต่ตอนนี้ taking เลยว่า a มันแพ้แล้วมัน sledgehammer to Global Ini bye, Esports at the ปวด moment. หูไปว่ะ Just think back to Breeze when they tried the crunch play 2 times in a row. The second time it didn't work. This เชี่ย time กระโดด they're สวน like, กัน wait, ไอ้ we เหี้ย screwed up กู our จะหลุด neutral. The haunt ตัวแรก is ไม่รู้ deeper มาได้ this ไง time. ต่อ The 2 ต่อ flash 3สวยนะ doesn't สแกน catch ดีด้วย Jing in the air. And poor Yudotan is left defenseless FS on กลับ his บ้านยัง own. กลับบ้าน Guys, ครับ what's going on back there? Oh my. And then the swing out. Unbelievable. Who's next? Well, push the corner, something. Just gonna make his exit. Minor damage suffered. Still, eventual drift available for something. กลับมาซ้อมสปินพันรอบ But ends up เพราะกลับมา overstepping out แบน to ก่อน the เถอะตอน open. เนี้ยไม่ได้เลี้ยงไดโนเสาร์ให้ผมเต็มชื่อครับพี่พัก Not available. อิว that what is bro เฮ้ย กูดูดอไม่ลั่นเลย Here. It's Divide. They're not spamming him though, but oh, Envy will just push forward, finds him. Second kill for him in the round, and Nightfall one charge away. Oh my god. Okay. เกือบทะลุ Less แล้วนะ damage than I would have anticipated, but good little lurk from Crystal. Gets in around the back, some revenge on a Forsaken. เดี๋ยวนะ 3v3 มัน with time, really ฮะ getting away from Paper ไว Rex. เปอร์เดินออกจากอันตีของตัวเองเพื่อไปยิงเฮเว่น Envy
Still standing, makes his way across into elbow, gets caught by Crystal. เข้ามาในไซส์แล้วเฮ้ย Jing goes flying into the back, only find the one. Global Esports, at long last, break this win streak from Paper Rex. The most they can hope for, gonna be a 4 to 8 half. Yeah, it's just a fast เฮ้ย call. ไม่รู้ว่าโอกาส onto เป็น A. มาสเตอร์เกิน Just เลย going โยนผม okay. ไม่ They ran that โอ้โห play ไม่ twice ได้ in ไม่ a โย row. น Surely มัน they don't do it พยายาม again. กันหมดด่า They do not. They find a pretty wide open sight. There was a moment here where I thought, ooh, this might be doable. This is a great little lurk timing. Comes out of the pit. Take Forsaken down. He was not anticipating that at all. Udo, can you go judge? I'll flash you. โอ้ยแผนมึงเล่นช็อตกันเดี๋ยวกูแฟดให้ Bounces Hey, win, across the maybe ramp, high. no one here. About to further check around heaven, but no one home for the moment. ถ้าพี่เดได้เป็นนายกกูคงได้ไปดาวอื่นละ Contend with. It's all of mid conceded. Sagan dropping away. Hearing some noise over towards Raj. And now looks for the reposition. Showstopper from Jing goes forward. Spots nothing. And a quick reposition. Here's the TP, and we'll just be a little bit of a botch job there for the Showstopper. Envy taken down. Patman able to find the one. Swings out for Sagan. Steadies it for one, but now is in a bad spot. Repositions to the pillars, trying to play ring around the rose. พี่จ้ามีวันดีครับสวัสดีครับผม Strike him down. พักพี่เต้ได้หนึ่งที่นั่งแล้วหรอเอาดีแชทใช่หรอ Spike planted. Operator still in hand. That dimensional drift still available. Portal closed. A lot of this feels like it's going to be on the shoulders of Devi. Poison's off. Here. มั่วเอาที่นี้หลอกสัตว์ One enemy remaining. He has fallen. Flick not connecting. ยังนับอีกนะผมว่าแทบที่2ครับมอด A little bit of poke and prod. Something finding the one, looking for the rest. Can't make it happen. 84เอาจริงนั้นนอนแบนเอาไว้84อ่ะ Fairly rough path. They managed to rescue it as much as possible. So 8 to 4. ไม่อยากให้ใครกลับบ้านเลยครับ Paper Rex ทั้ง still สอง well คู่ out in นี้ the ปีนี้ lead. เด่นมากใช่ไหม See if Global หลังพี่เสียดายน้องอันนี้จริง tie things up with the pistol once again. This is just kind of an odd round setup for me for the side of Paper Rex in terms of having your showstopper. I think I get what they're doing in terms of, okay, แล้วเอฟเฟกต์เหรอ they've gone A a หลาย bunch แล้ว of ดิ times. I bet they're going to go B is the call here. อันนี้ So มี they แต่เสีย want ใจ to have แล้ว that นะ showstopper at B garage to try to set it up, but I think you're better off leaving Jing up in B heaven, having him there just in. What?โอ้นครปฐมโอ้มาบัญชีรายชื่อเหรออันนี้ครับบัญชีรายชื่อก็บัญชีรายชื่อส้มนะโอ้โหเดี๋ยวตัวนี้ก็มีอยู่นะตัวนี้ก็มีอยู่เนี่ยตัวนี้ก็มีอยู่เนี่ย Holy Jing was out รั over ก on the แท้ other มัน side of แท้ the ยาก map กว่า area, แช but ท not seeing anything in mid, so no scrap there. Paper Rex doesn't want none of that. They saw what happened when they tried it. Solitary clear on the haunt, though. Not really going to be telling him about numbers, but all now TP's over to screens. Still enough. Smoke, Paranoia, sent. TP forward. Flash at the ready. Some spam up into that smoke, and Heaven Patman has taken damage, and now Will's suffering death. สุดไหนวะเนี่ย It is just an explosion, and it's all Paper Rex all day until Crystal peels back one kill. Spike planted. A 1v4. Stop Paper Rex. Being 4-2 in pistols, 9-4 on this map. Just don't give them the 1v1s. Somehow still standing.
สปลิตใครเลือกหรอครับสปลิตแมปสุดท้ายจะไม่มีใครเลือกครับน้องชายไม่เป็นแมปเหลือครับ He's got 2 people within 1 tap range. He just doesn't have the time. Yeah. This is otherwise very doable for Crystal. And you also don't really want to be funneling this guy's Viper's Pit. Envy going to be looking to catch him on the exit. Crystal is reading it relatively well, but Envy will still have the 3K. ขอโทษแทนคนใต้เลยครับ Dominant still on split. This looked like a good idea from Global Esports. They flash in, but it's Jing's ahead of it. Enough players don't get caught by it. Oh man, it's just a little off. Just a little bit of the util doesn't catch enough of Paper Rex. Love the idea, love the crunch, love the timing. Just misses the mark. That's a มันต้องทำได้ดิวะอุ้ยเอาอะไรนะ บางทีที่ฟลูเซนต์กับ DRX เจอกันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็ได้ไฟส้มกับไฟฟ้าสุดท้ายใครชนะ Autumn with this Marshall. They've got full armor on the opposite side. They hit some headshots. Spots out on the 1. The first shot. A whip. And now a reposition into a spam. Down is Jing. Reads it like a book. Just took too long. ไม่เพื่อนไม่เอาเว้ย Players already got passed. เฮ้ยเกนโต้เอาไปรูปคูหาได้ไหมมีรูปคูหาไหม Forward here at Alley with that stinger. เอาไปรูปเหมือนกันดีกว่า On the swing. Struck down. Sees in towards heaven. Kind of disguises Jing on this push. Here. As Nade going to be lobbed in. That has them all displaced. Something's still going to be eliminated. Jing out for blood. Blind flying and Jing dying, but Envy. ชัดเราผิดไหมที่แพ้เสียงในหัวกาเต้เราแค่อยากได้ evolution ครับนะครับผม 3 rounds away คริสตัลมันวันแมนทีมไม่หรอ Esports from kickoff ไม่นะจริงๆ global มันยิงกันนะมันกันยิงนะ You can do it. Guardian there for Envy. Had to feel good. นำขาดจัด It was a Marshall, 55ต้องแก้ที่หลัก Guardian, 55 and หนั a กใจ Spectre. So you get 2 rifles into this. อย่าดีกว่าจัดเสี่ยงคนเห็นต่างก็มีเอ้ยอันนี้จัดไม่มามันไม่ผิดเนาะถ้าเห็นต่างอ่ะเอ้ยใช่ไหมเขาเรียกว่าไงคนเรามันมีความคิดเห็นของแต่ละคนมันแค่ต้องคุยกันแบบเป็นผู้เป็นคนเว้ยใช่ไหม Face your fear. When he can. As the nightfall goes out. Pain shells lobbed in. Javi still playing close. Peeks in. Finds one. Forsaken. Now going to be traded out as Crystal's able to find that. And once again, it's just an absolute bloodbath. 3 players dead on both sides. Something in Devi. Trying to keep the win streak going. Get another bonus conversion on this map here. You know one's alley. Clear the haunt, one's back pillar, but something has the headshot. The spot out now onto Yudo. Devi dead to the pink shells, but something's there for the finisher. ไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรใช่ครับ Paper Rex แค่มันต้องคุยกันดี looking to absolutely steamroll their way into the next round. มันต้องมีแหละรูปแบบรูปเก่าๆอะไรมั้ง Lets them know about that ใช่ไหม box angle. They know there's one close on the other side. รูปคนอื่นอ่ะผมมีคนอื่นลองดูไหม Just in case. เฮ้ยเมื่อกี้ใครจะไวเหรอเวส It's okay. They fighting for middle. They smoke us. We cannot watch, guys. Careful, plaster. ห้ามถ่ายเหรอแล้วแบบดารานักการเมืองคนอื่นเนี่ยที่กูเห็นเขาก็ถ่ายกันอยู่นะก็รูป Rex reading the pressure being หรือเปล่าไม่รู้วะ applied on this side of the map quite well. Back away. Avoid getting caught. ตัดใจไม่อยู่กับวาโลแล้วเดี๋ยวไม่อยู่แล้ว Time, just an orb take for Autumn. 3 charges from a dimensional drift. A very necessary thrifty attempt here for Global Esports. คลิปที่แอบเปิดใบเลือกตั้งยังฮะ There's once again they're going to re-clear this. Here comes the numbers. As Jing is able to find 2, the straight through. Forsaken taken down as ไม่ well ว่า as แมนทีมหมาย Envy. ถึงว่าอยู่ทีมเดียวตลอดอาชีพSpike as well at their feet, and this is a massive win for Global Esports. Still need to convert the round. เมาส์กับแบนพินกูซื้อไหนก่อนดีซื้อเมาส์ครับ Has that vandal, the lone hero rifle in hand for Global Esports. Devi double checking.
ตัดสั้น Back เท่าไหร่ over อ่ะ towards that หมาย spawn. ถึงอะไรเนี่ยหมายสายตา The ใช่ไหม angle just before spotting him หมาย out. ถึงสายตาใช่ไหม Last player Regardless, a great shot from 30 Patman. seconds left. Leaves now just Divide อุ้ยโอ้โหไทมิ่ง to his own devices. Turn back. They don't know where he's at. They had no idea. That's why Crystal turned back over towards stairs. Bite into the corner. Spike now going to be recovered, but Divine needs to read the presence here on the site. Jiggle peeking out. He's reading it well, but the Thrifty will be confirmed. A necessary lifeline grabbed by Global. They stop Paper Rex from getting the match point. What a call there to ดัน double มันเล่น down ด่าน on อื่น that ไม่ได้เลยเหรอ aggressive หรือนักแข่งเล่น garage เฉพาะแบบ push. ถนัดเรื่องแบบถนัดนะครับ It แค่ catches นั้นเลย him off guard. I mean, Jings is just trying his damnedest to hold down M1. There's just too many numbers there. Ooh, that's a sharp shot from Patman. นอนเป็นสุรัตน์ตอนละตะกะครับจะคุณ Another เล็กเดิน one ทางปลอด for ภัยครับ sure. At least there was awareness there from ไว Divide. คริสตัล I'll แบก give ป him กติหรอ that. เอ้ยมันตัวล่างนะคริสตัล Recognized ว่ะ that that could be a position that a player had tucked คี into. ย์บอร์ดสติลซีรีส์ Still though. TKL ดีไหมครับพี่จุนไม่เคยใช้เลยครับสติลซีรีส์เคยใช้แต่หูฟังมันดีนะ Sitting พี่ with บอกไม่ that เคยใช้อ่ะ operator. Jing is the showstopper. And Hey. V's gone. Yothon able to find something. And it feels like the wheels are starting to come off a little bit here for Paper Rex. Flash out. Judge eventually going to be able to find the kill, but Patman just continues to refill that space. Cleans up a second. Maybe can find the third. Reads the TP reposition. Forsaken will ซับ be โปร able to จู find ส the kill. เฮ้ยขอบคุณสำหรับซับซ้ำเลยครับเฟิร์สขอบคุณครับสำหรับเมมเบอร์นะครับ It's a ผม 1v3. โนวิโต้ไม่เว้ยไม่เล่นวิโต้ไม่ลั่นเลยแย่คุณอุดรอ่ะจบเลยว่ะ The off around the corner. Strafes across that. Just thinking about what approach he can get. Straight in through main perhaps, but it's being watched by two. There's the backstab. เฮ้ย He will find it. ห้าเราไม่ได้ไกลแล้วกูบอกไว้ก่อน Looking to try to run their way back into this as they break down the economy of Paper Rex. Yeah, just dry peeking that angle there. ได้คิดเห็นนึกมึนหรอไม่ได้คิดแล้ว Into the wheelhouse, Oh, even with that lap. high low. Got that extra layer there for Global Esports. You could shut that ลูก down นี้น่า mighty ได้อยู่มั้ง quick. Patman's gonna have that nightfall. I mean, okay, Forsaken wins that one, but Well played, guys. Well played. nothing else that he can get done. The question is, how long does this go? อินวี So เอ้ย Alex อินวี wants มัน to มา get แล้ว involved. ฟอร์มมันอ่ะแต่ว่าไงครับโปรเซอ A ร์ little bit more diligent this time. Threw out a prowler a little early to check the close angle. They're just considering. ตอนในโบฮาเขาเริ่มแมปกันยังไงก็ They're just straight in. A little bit of spam คน out ที่ from อยู่ Patman, ซีนหนึ่ง not finding ใช่ไหม a connection there. จะได้แบน2แมปแล้วเรื่องแมปแรกก็ผัดกันเรียกแมป A แมป B แมป A แมป B แล้วก็แมปสุดท้ายแมปเหลือ Clear that away. Is now the prowler coming in. Divide finds the headshot just before the flash. What? The bite! What? ฮะ They're just sitting on the ฮะ bite! เฮ้ยตายพิษ2 Autumn now can scale up, and what was looking like a surefire Thrifty of their own has just tumbled to pieces. A nice final shot from Indy. But, two kills that Crystal probably should have never gotten. I think they were in the poison cloud too there. Yep. Oh boy. เห็นเลิกกาแฟแล้วเราไปจัดใช่ครับ Oh Bit too my. much fun, perhaps. Just a 4 little. ลาว Just a little. Blinded. Ching is Nightfall. he just runs straight into it. โอ้ไม่เห็น Flash เลย for ว่า the มี back พิษ pedal. ดาวายก็มีเห And มือนกันว่ามี yeah, พิษ it's just Just right bad there in the timing. smokes. Yeah. I don't really blame him too much for that, actually. That was kind of just a good setup from Global Esports that they're able to execute really well. ใช่ไม่เหมือนโบสาม Alex ครับ disagrees. He probably does. เอาละอเล็กยังไงอเล็ก I think he might blame them wholeheartedly, but ท่าอะไรครับอันนี้ท่าเฟกหรือเปล่าแบบบึ๊บบึ๊บบึ๊บ Day 35 I'm waiting for RGX Over crazy this second to last Day hurdle. 30 bro you hit it bro feel a lot less pressure once that match point, I should say, is confirmed. Obviously, just the first timeout call for Frost. Probably sigh of relief. Grateful that his team has done well enough to get to the point where he can finally communicate with them again. What the spec for tournament For sure. on stage Still What do you mean that. ครับนุ่มนิบ First 3 rounds in a row. Paper X was able to rattle FS เป็นยังไงบ้างครับ off. ไม่ได้ It's ดู just เลย like so จบไปแล้ว much that FS you แพ้ค have รับไอมอน to overcome แพ้ against Global Esports, but they're 2-0 giving it a ครับ hell of a go. จัดกินข้าวเนี่ยจัดกินก๋วยเตี๋ยวกับมาส Ultimate's ตรีม always sitting on a lot for Global Esports, everything but the Nightfall.
which was used in the previous ได้ round. 4 คิวแล้วอีกฝั่งไม่โดนไก่คิวจอยตาย Showstopper never เนี่ย even ไก่ got คิว to จอย be ไม่หาจริงเลยตอน thought ยิงโดน about. They're going for the push. Here it is. Showstopper's out, sent. You're Side. dead. However, Hobby tucks ส away แกน into เจอ the corner. ซ้ายบ Able น to เหมือน get กัน the trade ยังไง back. 1 for 1, the race is เล่น gone ดี on นะ both เนี่ย sides. Repositions, but at the same time, something taking deep space on the site. Able to confirm that it is cleared out, but it's out to make their way there. They just barely managed to jump around the corner. สั่งข้าวใน She's แอป now โค้ด sent. เจแจ๊ดลดอะไรไหมอันนี้ไม่น่าลดนะครับ Got the pit at the รอ ready. วันไหนเราได้คอลแลบกับ Setting it on the นะครับ spike. ใครไป It's รู้ a นะครับ lock off this approach through main. ใครทำงานนะครับ ไม่ว่าจะแอปไหนหรือเว็บไหนหรือ Every other Delivery ไหน entryway นะครับผม will be อะไร well ก็ช่าง suited. นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ This over the line. เผื่อมีแคมเปญกำลังมา National drift gonna be sent. The chase forward. Looking, hunting around, and something in Envy. Both gonna be struck down at screens. เดี๋ยวก่อนนะ Just Divide and Forsaken now. Autumn on the exit. That op in hand. The slow creep and Divide cannot find that kill. เฮ้ย They get swarmed, overwhelmed, เดี๋ยว and นะ devoured. ว่าโดนนะ A กูบอก 4K ให้ for ก่อน Hobby, the defuse for Global Esports. Another round win, 4 consecutively now, as they look to run this back. Yeah, just Paper Rex getting a little trigger happy with some of the ลีกอินถ้าแบบ post-play ต่อไป util here. The จะเสมอ Nightfall ได้มีแวว into ได้ a ลงมา prowler แข่ง to try to อีก set up something on that angle. ไอ้ดีจีได้ไปนะ It's too early, so he's stuck in that corner, and then they prowler check it, and he's just screwed, and Javi's just running him over. City, bro. Huh? I saw someone city legit. You did on the left. I've cut through. Now เป็น Paper ไปได้ไหม Rex back ผ on ม an ก็ไม่ชัวร์ eco. ว่ะผมไม่อยากคิดอย่างนั้นนะบาสแต่ว่า All ก็ of a ไม่รู้เหมือนกัน sudden, ครับ you use that showstopper and couldn't get it. You're not being too เห็นเลิกกาแฟแล้วหล่อใช่ discreet ครับลาโซ about what you're doing here in mid. There were quite a few footsteps that were made. It's just, you know, Javi. จะจำแม็กว่าเขาไหมครับ Is he going to read that they commit to it or not? Let's keep it quiet for now. Prowler getting the spot. Yudotan peek towards ramps, and now the swing in, and that's going to be Forsaken dead. Ooh. He's able to find a second before getting taken down. Weapon to be snatched up. To go into the hands of Envy now, but Crystal quickly here on this flank angle as Jing lands into the corner and wins out the fight versus Hobby. Divide finds Patman. ไอ้เหี้ยพอ As the trade คมเลย comes นะ through, and Crystal once again on the approach. เห็นหนึ่ง Part of the rotation, Snakebite going to be lobbed in, CT trying ไม่รู้ว่ามี to interrupt the เฮ้ย plant, but ยัง it ไง ends up playing just a bit short ในสกอร์ไทยอัน1-1เท่ากันครับ as this is red. But the shot goes wide. Wait. Divide, unable to find the one. Flash is flying, Jing. Zoned away, needs to win the fight versus Autumn, but it's going to be paint shells into the corner, and this time the shot does connect. Close but no cigar. Diffuser Autumn, get a second charge. Don't think we're going to be seeing another dimensional drift, but who the hell knows? Global Esports are now 2 rounds away from tying it up. เชื่อว่าไงวะแชท It's by thin โดนไหมเนี่ย margins, but they โดนไหมเนี่ย continue to fight on. Yudotan finding 2 here is huge. ไม่ He's not ready for this angle, but it doesn't matter because his crosshair still in a good enough spot anyway. Jing with a nice entry. Divide on the cross to help him out, but Jing just not much he could do because Autumn was so ready for that wrap. Time and time again, Paper Rex is เจ pushing สัน screens and it's being 12เฮ้ยเจสันนี่มันเดือนกุมภาแล้วเพื่อนมันไม่มีโค้ดแล้วนะ ส่วนลดอ่ะ in towards spawn. They smoke middle, Viper middle, Race middle. I can have another. Don't shoot, don't shoot, don't shoot, don't shoot. I dodge, I dodge. That's your, I pass your reel. That's it. Lago na guys, lago na guys. Lago na. Oh, Navi put some damage there on a something, but they quite confirmed the kill for Forsaken at the same time. TPing forward into A. Autumn set up its screens. Is it Autumn from FPX? Yes sir Now to clear it out. Autumn from FPX ครับ Anticipating a push, has that shorty in hand. Snakebite going to be lobbed in. Patman looking for the shot. We'll just send out the C's, but the players from Paper Rex able to get in front of it. Showstopper now at the ready. Has to retroll it out. Sends it over, but won't be able to find it there. But it doesn't matter. What? Global Esports explode onto the scene, and they absolutely dismantle Paper Rex. 6 rounds now in a row. Global Esports 1 away from tying this up as they force the final timeout. I mean, this is unthinkable after the bonus conversion from Paper Rex. They haven't won a single round, but it's just been มัน the อันตี same ว่าว thing ด้วยนะ over เว้ย and แต่นี่มัน over เล่น and ดีหว่า over. ตรงเนี้ย
A hit into A hit into A hit, but they're not taking heaven control before they're doing it. And sure, it might have worked on a pistol. Yeah. I don't blame him. Whoa. It just feels like you're kind of going through and thinking that if we keep doing this, eventually we'll do it right. But I just don't like the way they're setting up these post plants a lot. I mean, just getting so aggressive in towards the back and. เอาแล้ว frost cooking แล้ว frost cooking แล้ว He's ready for it literally every single time. There hasn't been a single time where they haven't been prepared for it. So you've got to show them something else and you haven't. แพ้แล้วได้เป็นแชมเปี้ยนไหมแชมเปี้ยนต้องคัดอีกทีครับ tenacity of these players. ทำไมแพนด้าไม่มานั่งแล้วแพนด้าเป็น performance coach ครับ PAPER REX did that back on that corrode. Getting into the second half, still giving up critical advantages early, letting PAPER REX get up to 11, and then getting on this streak where they're now within touching distance, could potentially have this map, this series as their own. เดี๋ยวเพลงมันบิวจังวะ เพลงมันบิวจังวะ Beaten Coach Alex. He's มึงร้องกู never เลยแต่ been บอกแพน able ด้า to ไม่ beat ใช่ something. He โค้ช talks แพน about it โค้ all ช the ที่ damn ชื่อแพนด้า time. And he's on the cusp of being able to pull that off as PAPER REX. A very weak buy. ที่เป็นน้ำมันน้ำเพราะไม่มีใครรับมาตอนนั้น However, ใช่ the lone rifle in hand, quickly puts it to work, is able to find อันนี้ two แก้ in มาเหรอ mid. Yotan gonna be scouted as เฮ้ย Forsaken. คุณล่าสุดนั้นล่ะ The คุณนะ siren on the shores to draw their attention to crash their ships against the rocks. Petman trying to steady it. Backs away, peeks in, finds something, and on him! You cannot escape! And just when you think they're out, just when you think Global has pulled it off, PAPER REX pull a thrifty out of their ass. It's just the most PAPER REX thing ever. Just make everyone sweat, make everyone crazy, most importantly your coach, นั่นแหละ and then finally figure out something a little bit different, and who else but Divide, old reliable. If Alex wasn't, if he wasn't pissed off at every twist and turn, I would swear that this team is just sandbagging for fun sometimes. It feels that way, but now Pacey hit again. Jing doesn't even really get that much damage here, so this is still far from over. อยากรู้ว่าชนะแบบ50คืออะไรครับ ชนะแบบซื้อปืนน้อยครับ ซื้อปืนแบบปืนเล็กปืนน้อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ซื้อเต็ม It's one player clear though, so no lean yet. But you are getting that garage info right now as GE, so you could start. 50 like our wallet? Yes sir, bro. Gotta take this heaven control as PAPER REX. ไอ้คิดเต้าเป็นคนที่ชอบปล่อยอันตีลงเนาะ Playing this quietly, but look at Yudo. Dialed in, worried about this heaven angles, looking for potentially the backstab. Crystal able to find something. This round continuing rather to get away from PAPER REX as Hobby finds Forsaken, and now it is just Envy and Dubai. เพิ่มคู่ดีครับพี่ตาเติมเกมนั้นหน่อยดีครับนี่ครับ Wall will fall, so two shot Envy, the shorty delivers a flawless. There is still yet fight in global esports. I like the response though from Global here. Okay. Have to give up that heaven control, but you're taking a bunch of positions on the outside of it. If Jing gets that kill, it might be something a little bit different, but the smokes make it so he never really gets a read on where Yudotan goes. 30 seconds left. Kind of awkward timing. Patman tucked in by the flowers the whole time. Everybody else just playing contain and doing it so literally flawlessly. A pit, the only ult available at the moment. Jing one away from a showstopper. Last pack and forth, but Autumn just ignores the raise, goes straight in to find Envy. Now no Nightfall to be concerned about. โอ้ล่าสุดออกแล้วเหรอจัดเดี๋ยวไปดูนะ Setting up some shots to scale forward. Defy is scraping across, and Crystal is tearing them limb from limb. Overtime, baby. Unless Jing has found just the one. He is all alone in the economy. I mean, there's just nothing. There's nothing for him to do here. JJ if you go crazy นะมีอัน They ตี all นะ stacked up. Perhaps เป็นกูหนีอะจังหวะเนี้ย he would be able to get some value here. ไม่คิดว่าก็3 คน Crystal will deliver the 4K to take us into overtime. 12 to 12. What a run back.
Crystal's been unreal. ตอนนี้กูปวดฉี่จัดเลยวะ Back to that 3K that basically knocked a round out of the park for him. Autumn here just disrespecting the util. Knows who he wants. Says, okay, Jing's blast back in the past, no problem. ตอนนี้มันกำลังแพ้ Crystal's just ถ้ามันแพ้อีกรอบมันจะได้เล่นแบบ5 แบบ 3 ครั้งติดอ่ะ Tyloo throws insane lead and Paper Rex insane throw. It's not even real to watch Val compared to CS2. Forcing the entertainment is not the move. About the situation. Bro, what are you on? What the fuck? Cost them again. You good? You need help, like your name. Like your name, bro. Cross in towards tube. Last cannon attack. Autumn with the operator. Trying to throw him a different look. Check around into mid, but no one's home from Paper Rex. They've completely ignored this position. There's no scaling here. Global Esports taking things quietly and patiently as they can. Prowler checking around A main, but nothing to be spotted. It's just deep บอก positions. ลูกทีมว่าถ้าแพ้ให้กินอาหารอินเดียมื้อใหญ่ทุกคนเนาะ อันนี้คือนี่เหรอ They're going on this push. Swing อุ้ out. ยไอ้นี่ค Shut ม down Crystal. ทำไมใช่แต่แฟนทอมกันยิงดีเหรอแฟนทอมต้องบอกว่าในแข่งมันยิงไวกว่า It's kind of a head shaker. See what Envy can do. เฮ้ยมัน Head shaker, a desk slammer. Yep. Envy okay. able to get the trade back. Yudotan just gonna fade away. But you pulled the rotations. Prowler not gonna get the spot check. Envy continuing. เห็นปะเมื่อกี้เห็นแคมปะ Goes back away. Hit. Ping coming Ping. down. 30 seconds left. Watching for it. 2 ตัว Trying to reinforce, but เฮ้ย Envy will just take the fight and wins it. But look at the rotations. All of Paper Rex clustered around this A site. So for Global Esports, ได้แพ้นะ to be set up on that plant. See if they can hold the line. Plant 10 behind the seconds box left. here. Bottom Raptors. Planted. เขาตั้มเล่นไหนวะ Player มีออฟอะ approach now from Paper Rex. Quickly Heading making on. their way back towards this site. Autumn. Situated back pillar. ปิงดีเลนลั่นไว Steering กว่าเหรอ towards ใช่ครับ Garage with that operator. คือตามหลักแฟนทอมเป็นปืนที่ยิงเร็วอยู่แล้วเนาะแต่พอมันปิงยิงน้อยอ่ะมันยิงลั่นไวกว่า Towards Patman, I believe he made some noise. Avi needing to deliver, but Jing able to collect the kill. The backstab now coming through. It's all on the Patman. The 1v3 in B low. He cleans it up. The 1v2 sends out the C's เดี๋ยว with นะ the มัน 5. แมวมันแบบ Will be able to strike him down. The first round of overtime goes the way of Paper Rex. Match point now in their hands once more. What a round from จบไม่ Envy. จบ Able to catch ตาม Crystal. จริงป่ะเมื่อกี้นะ Trying to re-clear some space. ไอ้นี่วะ global So วะ patient and then เอา doubles ไปเล่น down. ในไซต์ทำไมวะ The second โค one ตรแปลก so huge here to take Yudotan out of the equation. Just really make this a much more straightforward round. Ooh, I have a showstopper. Oh no, I don't. That just goes to show. I mean, Crystal and โอเค something both แคทมา incredibly talented and cracked aimers in their own regard, but very just much antithetical in their approach to the game. โอ้คุณ Polar opposites. เฮ้ย Both เฮ้ย Patient and one, เฮ้ย but two. Eager? Yeah, there you go. We'll go with that one. I like that. I mean, it's the way of things. Big push. Oh. Crystal again, looking to be that Idiot. tip of the spear, that Idiot. first Yeah. draw, but it will be Jing. ออฟยังไง Had him shut ซ้าย down. ก็มีขวาก็มา Operator, ยั sights งไง turned up towards heaven. Now back to ปอม garage. Pops the clone. โดนไหม He's เอา up on ไป an กันเอง island, เอา finds the shot. The spike going to be dropped, but now Spike still down, B. under pressure, surrounded. The fight's coming through. Jing, a peek to Ali, finds Bro, one, go in for and the that's it! Jing gets 3. What? Something gets the cleanup, and once again, Paper Rex will brush aside Global Esports, this time eliminating them from เฮ้ย เอา kickoff. จริงมาแชท global ดูดีนะเว้ยใช่ไหม Halts them in their tracks. เฮ้ยมึงว่าไงวะ global ดูดีไหม It's NT man frost the same bro Paper Rex กูว่าสเตจวัน sometimes. แม่งน่ากลัวจัดอะ global กูว่านะ Every กู time พูด you จริง think they might be out of it, they come กูว่า roaring ส back, เตจ they วัน come global fighting น่ากลัวนะ back. เว้ย And You they know, make you แชทว่าไง lose your mind. Yes, that's the way. That is exactly, you know, what they showed that graphic that Paper Rex tweeted out before the match, and สเตจหนึ่งกูว่าตึงจริง อันนี้คือมันรวมตัวกันเดือนเดียวมันเล่นได้ดีขนาดนี้กูว่า
มันดูดีกว่าของเราใช่มันดูดีกว่าของเราอยู่นะเว้ย Bro. G State วันน่ากลัวอยู่ has got to be on everyone's radar now. No, it really is, and I made the joke yesterday. ต่อไปเป็นเล็กเจอใครวะ DRX ใช่ปะ They absolutely are, and if they aren't, I don't know what I'll do. It'll be drastic. I'll eat an article of clothing, something to that effect, because this team looks like they are guaranteed appearances in playoffs. They're so damn good. This could have gone either way. The tenacity, the way that they play with their hearts, the way they never is to absolutely be. อ๋อ Paper X though, they scrape by. W bro, W friends bro. The Frost Termi showdown. We get the RX Derby, two teams that have clashed so many times. W man, W teammate bro. They have about a week to prepare for it. เจอ DRX ชิงตัวสายล่างยังไม่ชิงครับยังไม่ชิงครับเฮ้ยต้องผ่าน DRX ก่อนแล้วก็แข่งอีก1 รอบครับถึงจะชิงครับจะไปดูอนิเมะจะไปตลาดดูอนิเมะสนุกนะครับน้องชาย GE เคิร์ด WLW ว่ะ It's gonna be a whirlwind. Oh my god. เดี๋ยวฟังสัมภาษณ์เสร็จผมรีสตรีมแล้วทุกคนโอเคไหมแข่งอีก2จัดหลังแข่งอีก2หลังเจอ DRX โอ้เยอะอยู่นั่นน่ะดีดับเจสวัสดีครับรีหรือบิดรีโอเคไหมฟังสัมภาษณ์เสร็จผมรีสตรีมนะ Well, it looks like we're gonna have another RX Derby next week. Now, congratulations, guys, and Envy, please come talk to me. Here you go. Here, please. ไปซูมไม่ได้ไปซูมเอาติดตามผลโหวตอ่ะทำไมต้องรีเหรอครับแยกไว้ครับแยกไว้เผื่อเราแบบเผื่ออะไรขึ้นมาจะได้แบบปิดหรือลบได้ไง 생존과 탈락이 걸린 하루였는데 정말 중요한 순간에 팀 승리에 커다란 기여를 해줬습니다. 뭔가 FS แข่งไปครับแข่งไปแล้วจบแล้วครับ 많았을 것 같은데 승리한 소감부터 กันไว้ Congratulations. วันนี้ติดตามผลโหวตดีกว่าพี่นะ You stepped up huge at a critical moment like this. I mean, the past couple of weeks for you maybe would have been tough. วันนี้ผลโหวตมันสำคัญดูกันหน่อยติดตามกันหน่อย To want to win right off the bat and do well, but a little bit of hurdles to get over. So how do you feel about this week's performance and about this win? รู้สึกไงบ้างกับ obviously I'm very วินในอาทิตย์นี้ in the tournament. I mean, the last 2 matches against T1 and RQ, we felt like we weren't playing like ourselves. But now I think we're getting into the groove again and like becoming more confident in each other and also ourselves. Well, we kind of showed it today, and hopefully we get better day by day. ก็ที่ผ่านมานะครับรู้สึกว่าเราไม่เล่นเป็นตัวเองเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มเข้าขากันแล้วนะครับเริ่มแบบว่ามากันละก็หวังว่าจะเล่นกันได้แบบนี้เรื่อยๆนะครับผมถ้าแข่งทำไมชอบใช้จอไม่ละเอียดครับมันความชินครับอุ้ยนะว่าขอบคุณครับ 맞습니다. 인비 선수 같은 경우에는 팀에 적응도 해야 하고 정말 많이 달라진 조합들을 지켜야 하는 과제가 있었습니다. 현재 팀의 경기력이나 팀 합에 대해서는 어느 정도라고 생각을 하고 이렇게 세상에서 가장 빠르다고 볼 수 있는 페이퍼렉스의 일부로 척후를 하는 게 무슨 느낌인지 궁금하네요. Now, of course you have to get used to the new team, and now it seems like you guys are juggling, multiple new comps. So what can you tell us about the level of teamwork and the executes, coordination, and also what's it like to be the initiator for maybe the most chaotic team in the world? I mean, the past few weeks we've been like really trying our best to like practice like basic communication and like teamwork, because the past 2 weeks we've been lacking in that, and I think today we showed like we can be better at that. And like being an initiator for this team is like, as you said, it's very chaotic. So like I usually like I tend to fill the hard gaps, fill the gaps the team has, and sometimes like during the last map I would just like take control and like call everyone. So I play 2 roles basically in the team. So if I decide to like need to step up, then I will. Yeah. 가장 먼저 นะครับในอาทิตย์ที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเราขาดเรื่องการทีมเวิร์กการสื่อสารเยอะพอสมควรนะครับเราเลยซ้อมตรงนี้เป็นเยอะมากๆนะครับแล้วรู้สึกว่าวันนี้เราก็ได้โชว์ว่าการซ้อมที่เราทำมาเรื่องการทีมเวิร์กหรือสื่อสารเนี่ยมันก็ได้มาดูดีขึ้นในวันนี้นี่เองนะผมส่วนการเล่นอินิเชเตอร์ให้กับทีมที่แบบบ้านระหำแบบนี้นะครับมันก็
ต้องเรียกว่ายากอยู่ประมาณนึงนะครับ แต่ก็ผมก็พยายามเต็มที่นะเพื่อที่จะเข้ากับเพื่อนๆในทีมได้ ผมก็ตอนนี้เล่นเป็นแบบ2โลก็คือทั้งอินิชิเตอร์แล้วก็แบบช่วยคอลด้วยนะครับผมแบบว่าตรงไหนแบบตอนไหนอยากทำอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราเป็นตัวจ่ายของบางทีต้องเทคคอนโทรลนะครับมาควบคุมหน่อยว่าเราจะควบคุมอะไรยังไงนะครับผมก็บางราวก็เล่นแบบ2โลเลยนะครับ 자기가 내가 리더를 해야겠다 하면서 IJ를 맡아야겠다 하면서 돈 모두에게 플레이에서 랍레이크를 어떻게 해라고 하라는 왜요? 콜을 구체적으로 제시를 많이 해서 경기를 끌고 또 가는 IGL 모습을 자 보여주고 스모우면 있기 스모우면 때문에 이니야. 이런 두 가지 역할군을 잘 보여주고 있는 것 같다고 얘기를 했습니다. 자 그러면 다음 경기 DRX를 상대하게 되는데요. 인비 선수가 페이퍼렉스로서 상대하는 첫 번째 DRX가 아닐까 싶습니다. 한번 각오 들어보도록 할게요. Next up will be DRX. Now, Hyunbin was saying, oh, we've had too many RX derbies. I would like to face GE. Well, it's their first time facing Paper X with you on the roster, right? So, what are your expectations? I mean, my expectations would be like it's gonna be a very fun match. I mean, I really like playing against DRX. They're a very fun team, especially Hyunmin, like very sharp shooter, you know. So yeah, I'm very excited. 재밌는 경기가 ก็ 될 것 เดี๋ยวไอ้ 같고요. บอกนะครับว่าเราเจอเปเปอร์เล็กมาบ่อยแล้วอยากเจอ global e-sport คุณอยากจะบอกอะไรพวกเขาคะที่แบบได้เจอเปเปอร์เล็กแทนแล้วก็เป็นเปเปอร์เล็กที่มีคุณในรอบนี้ก็ตื่นเต้นนะครับผมชอบการเล่นของสไตล์ดีนะครับรู้สึกว่ามันตื่นเต้นน่าสนุกดีนะครับก็หวังว่ามันเป็นกู๊ดเกมครับผมโอเคลอตเต้กำลังจะชิมชีครับจัดว่าไงน้ำเงินมันไม่ควรโดดมาแบบนี้ขอไอจีคนถามนะครับเจนลีครับเจนลีโอเคครับแชท VCT PACIFIC บ้านเรานะครับจบไปแล้วนะครับแข่งอีกทีคือวันพฤหัสหน้าเนาะก็ไม่ใช่พฤหัสนี้จะถึงอ่ะคือวันที่12นะครับผมส่วนเดี๋ยวผมลงและขึ้นสตรีมใหม่นะโอเคไหมเดี๋ยวผมลงสตรีมแล้วขึ้นใหม่นะครับก็รอเตรียมตัวรีเฟรชกันได้เพราะว่ากันไว้เนาะแบบแย่งหน่อยว่าดูแข่งกับเรื่องเลือกตั้งเผื่อแบบมันเผลอพูดอะไรไปอะไรยังไงไปก็จะได้แบบพี่เชฟมันปิดจนลักไม่รู้ว่าก็กันแค่กันไว้ก่อนนะนะไม่ไปไหนเดี๋ยวมาโอเคไหมขอโอเค2 นาทีโอเคเดี๋ยวเรากูรีแล้วค่อยไปห้องน้ำก็ได้โอเคทำไมนักเรียนมันโดดตลอดเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันโอเคไหมนะครับเดี๋ยวรีสตรีมนะครับเดี๋ยวรีสตรีมนะแล้วก็เดี๋ยวรีสตรีมเสร็จแล้วค่อยไปห้องน้ำกันเดี๋ยวมาเจอกันในประมาณ2 นาทีนะครับเจอกันใน2 นาทีก็ใครที่ไม่ได้ดูแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาในชิมนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบีททุกฟอลโล่ทุกโดเนชั่นขอบคุณที่มานั่งดูแข่งด้วยกันมานั่งเอนจอยด้วยกันนะครับผมก็ใครดูต่อก็เดี๋ยวเจอกันนะครับใน2 นาทีนะใครที่ไม่ได้ดูก็นอนหลับฝันดีพักผ่อนในเต็มที่นะครับผมแล้วไว้เจอกันพรุ่งนี้เนาะโอเคนะเดี๋ยวรีสตรีมเดี๋ยวมานะทุกคนนะจุ๊บว่ะ